Mātou te whatalofa maufolofa atu pa ia male malo si o tatou atunu o nei tai au fou. O le tautua nei al si ufonga lau mua o toi amatalia foi lan tautua ia wa oe sa moa le atunu pele nei aso la sofa nei o Januari lua afe lua fa. Whatalofa fa alo alo atu mai I la lovaya ia pia I sa moa nei ia I le tautua si ufonga lau mua. O le a tatou amatalia foi le tatou tautua masani I le whainga lotu. Tapena ina lea ele sunga whawhenga inga ia ani tere asau, mai le ekali sia na sareta I wainu I o mata, o si mai le whafonga. Le nganga whalo alo tele, o te whatalofa atuai le suafa manu malo, o Yesu Keriso tātou wali I whaola. I lau malei fua mai Samoa. I le nei tai au fou, o le aso tofi le nei. O le aso lo na wha o le tātou usavalinga. O le nei tau sanga fou. Malo lava le folau manuia. Malo fo I le ono sai. Al taimi fo I nei o le tātou tāpua inga. Le mwhai lava na tātou o loa. Au lava na tātou tāpā. Ave mea I matau tu sā. O le vi inga lea o le tātou atua. O maia se o tātou tāpua I atu I le atua. I le suafa mamadu o le tamā. O le alo male nganga pa ia. E malie lo mafau fau I a te ia. O te fia lava u ia Iova. E wha umatia o e angasala ai le lalolangi. Ma e a mio de anga e le to iai I la tou. Lo wanga ngai e wha manu atu ia Iova. Ia o tau vivi atu ia Ioa. Se o tātou te talo. Anganga pa iae. Mātou te wala udia wha pitoa. O awai fatasi mai awala I lau whaunga mana. Te whauai le mātou tāpua inga ua whaia nei. Te whauai le mea whai ngā ruenga. Ai mai se foi le whalongo longo a lau whanau. Te ia mātou la ngona ina lau pai mai. E awala I aua fionga le ari ie. Ma lau mafuta mai le atua e awala I lau nganga. Ia fo I atu lau vi inga ona o Yesu whaola. Wa mātou wole ma wala au atuai nei. Amene, ma amene. Se o tātou vivi atu I le atua I lona vi inga.
tātou tusi whaitau whiriwhiria, o le nei tae awe maua mai ai se whiau whamalosi, mo i tātou. Mau mai le ngalia luka, lona mtau pe sifuru ma le tolu, alona whaitau e ono e whangata mai le iwa. E ngalia luka le mtau pe sifuru ma le tolu, lona whaitau e ono e whangata mai le iwa. Whafonga mai e a fionga le tātou wali. Ua whetala i atu ia i le whataoto nei, sa i le tasi tangata le mati, ua toto i lana tōwine, ua alu atu ia e sa ili ai ni fua, ae le i maua. Ona whai atu leo ia i le ngadue vine, whauta, ua usau ia tausanga, ua tolu e sa ili ni fua, i le nei mati. Ae au tele i maua lava, ina atu ia i lalo, sa foi le mea e whaalea o ngā hai le whanua, ua tali mai o ia i a te ia, ua whapea mai. Lea li ie, tupe ia i le nei tausanga foi. Se o eli whatali o li o iai, ma vane iai o taota. A whai foi e fua mai, e le lei, e a whai e le ai, e muli ane o na outu ai lea i lalo. A maria mai lea tua, mo le whaita wina o nā fionga pa ia, mo i tātou le nei tae au. Ai o se autu e takala ai le tātou mataupu, a tau te mawhau whale ngā i le nei aso. A o se sa mari fo i po se oso, a tau te pena i pēlo tātou ola whātua tua, ma le tātou sa valinga mo le nei tau sanga fau. Tau puina le whapea tau sanga o Avanoa, o le tau sanga o Avanoa, year of opportunity. O le whamoe so se whai whātoanga, e mafua ai o na toto se la au, ia pe toto foi ni tau mafa. O lona whamoe atoa ina ia maua mai ai se fua. A le nā fua e whapea o na whangaina, e a o i le teimi wa te tau ai o na sele. Mai le ai foi se la au e toto atu loa, o na fua mai lea tae au. It is impossible for the nature of things. E iai le taimi e whatani ai le ngalua e whanua, e sele mai ai. O le tolu tausanga, o se taimi umi e toi titi lava a toa, le afe o aso sa whatani ai, le matai, ina ia maua mai se fua i la au sa whapea no tito. Mai loa e le tusi sa tātou whaitauina. Uma atu lea tausanga e sa waina na asia sina. E lea i lava se fua na te maua i tausanga e peo na ka ua i lunga e toru tausanga. E leo sa ngā ruenga whai mo fie, le tau mo whai ia ola, ma ia fua mai se la au. E iai taimi e la ngona ai le fiu. Le la ngona fo i le fia. E o ia te oe te a whai ua alu lau taimi. Sa to tō ai se la au. Ia e umai fo lava le tausanga e fo ringa mai lava e. E le a ngā i luma e le ola fo i mai le tupu fo. Ai o mai atu oe ni so taimi lo musu wā e to e whatino se isi ngā ruenga. Mai matua mana o mia ai laval le tā ua o le ono sai so stangata whai whātoanga. Awa a le lava le ono sai o le mea tupu ia atu oe. O le ave ese loa matuu lo ilalo. O le tau unga lava leo so se la au e le iso na fua. Mai le te tu ina iei se Avanoa. O le tuu lo ilalo.
Papena uma ala ngono le matai. Ina ua asia mai le mati. Ele ai masefua. Ai ua lewa na tato. Seisi whaupunga. O le tangata ua lewa na aru le loki. Aru le aso ma le aso. Ai whauringa mai lava ele ai se suinga o lona olanga. O le Salamoa ele fuaina i le lewa ona e lotu. O le lewa foi ona iai te tono sfalatonga whakeusiano. A o le Salamoa e fua i le teime e te whalongo ai. Ma e whaia le fina ngalo le atua. A le whataoto lea na si mai e so ina umo na tala noa i le tāua le Salamoa i whai upu nai lunga atu le tusi le sa tātou whai tauina. A leo to e tau whamatala mai i le whataoto lea. Lea nganga moni ma le wha moe moe o le tala le leia ke riso ina ia ho uma tangata i Salamoa. Whaafitai lava i le nganue whanua. I lona ono sai ma whaatalo sanga i le matai mo se isi tau sanga. Ina ia tu wava noa ai i le mati. Se iona toe eli ai whaatari o lio. Ma toe ave i ai le ota ota. A tonu e mawhai o na fua mai i le tau sanga leo toe tuu i ai. Leo soe ma lau whaafonga. E le whai ngō fier ngā ruenga. Au whai ngā ruenga le atua mwhai fi au. O rātou fola ina le tala le lei. I lea asu sā, ma lea asu sā. E leo se ngā ruenga whai ngō fie. O le me moni ale mea lea. O le tau mawhai na ia tapu e leo langa whale nganga o le tangata. E whoringa mai ai niso taimi e pule ale tangata ia. Al nei fau tātou savalia le nei tau sanga. E peo na whātalo sanga le ngā lua e whanua i le matai. A pe atu mai ane nei tau sanga pe leo le tau sanga le nei o avanoa. A mata e leo le tau sanga le nei. E whapeo na u whātali ai mauto e whai ai se ngā luenga. A tonu e uma ifo le tau sanga. Wa iai se fua i le la au le nei. Ma e tā ua tele avanoa e tātou te maua. Au haine o tātou whātamala i se avanoa e toe tu ina mai a te i tātou. Langa i aile tai me muta aile avanoa lea. O lea avanoa, o le avanoa e te tau na fua mai ai. O le avanoa e te tau na iai se suinga i o tātou o langa. Le ala lea o le whale tonu o le tala le lei. Ma upu ia le tala le lei le tele o taimi. O mea tō siri musa lava i tangata ua ta ua o tangata kerisiano. Ma tangata whai mai ua la tō loa le atua. O i la tō lava e tō e whale tonu ai le tala le lei. E whoringa mai e lei se fua e ari mai. E a o le tei me si ai le tai. Ma luka ai ma sou. Whawhita uli to tonu le ngā ruenga. To tonu le kālesia. Au to tonu fōio ainga. O ina lai lo ai le fua lea. O lo sa ili mai ai le tua ia te i tātou. Ia tātou whatāua le avanoa. E peo na toe tu ina mai. Ia i tātou mo le neitau sanga. Le eo wha aso le tātou sāwaringa. O te i oe mo u talitonu e peo na lo oulu i tauina oe. I le aso na nasi. E le ai ase me e whaingatā i le ri. E a tuu a toa lo loto i a te ia. Ma e wha moe moe lo nganga. Wha moe moenga leo le tua. Na tu ina mai aila na tala le leile lau langi. Ina ia o umata ngata i le Salamoa. Ma e po le a lava mea tātou ti tau mawhai ai. E leo ni mea le anga lo tātou tau mawhai. I le ola tau tua. Ma le ola ngā lua i so se mea. Ai vai oe lau soe. O lo sa ili mai e su i le fua o Salamoa. E i loa ai le tangata ua wheliua ina lona o langa. E i loa ai le tangata ua suia lona o langa. Ma ua savali e tusa ma le whina ngalo o le atua. A whai o la le ai se fua. O le tātou whalongo o le upo le matai. E sili pe a tuu i lalo.
ona mau ai le ele mai mau ai le fanua mai mau ai le taimi sa fa pe na alu ai le ai so na nga mai lo tu nei le matau le tafu le la au o le la au le ai so na fua o le la au na e fa pe na ave seina matu ine lalo malafo ina ile afi au so ele ni upu fa pa ole o ni upu fa ole o ni upu avane ai e ai ole tala le lei e ai le tei me muta ai e ai le tei me tapu ni ai le avanoa e ai le tei me tatou te le toi mau ai le avanoa lea ua au mai e le atua mo i tatou a o tatou maua le avanoa a me tatou te le whaongaina ai le na avanoa le avanoa e fua mai ai e ana u fai atu le aso ana nafi aua tatou tau mawhai nisi mea te lea ina ia tau mawhai a mata ni mea iti o tatou o langa a ni whawhita uli o ani mea no e le mawhaia ona e suia ma e manu malo ai lo soifua whale ananga ma na ia dava iatu lo fai au nei tau sanga ua sui mai le natu langa a fai sa e tau tala wha maua a me le fua mai ai le fua le loto maulalo a fai sa e wha vevesi sa e le mawhai o na e wha tupuina se file mu a me le vai ai le file mu le ango le atua o le file mu a pia na aria li mai o tātou o langa e mai tasi ase a vandoa e tu mai tasi ale nei tau sana e o toi whaia i eisa ngā ruenga i le la au le nei a whaia e le fua o na tuu loa le i lalo lau soe lu tau nā mo i tātou ma le tātou savalinga le nei tau sanga o le tau sanga o avanoa so se tau sanga lava tau sanga o avanoa fai ai se mea le lei fai ai nisi mea fou mea e whapea na tau le leia ia maua lunga ai le vi inga o le tua o le whiau whamalosi lea mo i tātou le nei aso ia manuia tele fuafuanga ma lava singa ma whiau ia mai se fo i maafutanga whale a inga a maafutanga whale kālesia ia whapea na iailo na file mu ma lana tau singa alofa i a te autou uma ia whamanuia le atua o no Yesu te o tātou te talo e matango fia lava le atua la upu ai so se tangata fo i le atua e ola i la upu e manuia lo na loto e fia i na wo whalongo i la upu le nei tai ao wa lo le taua lea o le taua whale nganga e fete na i le telo taimi la ngona whale tangata le atua malou fina ngalo ai pa u ala upu le atua e le ai foi se whatau matatao i ai la wafionga o le awa malele nei tai ao le atua o ava noa e le au maua whaftai ai le atua i lau manatu mai whaftai i lau ono sai pēr le alie e ui na whainga tā le tangata ma whalonga tā i le telo tei alo e tu maia pēr le ava noa i ai mātou e whapeo na mātou whai ai suinga ma nei suinga ua na o loa nganga ma o e ke riso e mawhai o na mātou mau ai nei suinga e le mawhai alo mātou malosi whaftai le tua i lau whetalai mai whaftai au a fionga e toi ao hao ai whatonu ai pēr i mātou whapoto ai le tua i lau ami o tonu whaftai le tua i le ola whaftai le tua i au whamamianga le tu le tino ai siri le ola fale nganga tai nei aso fou le tua e le whaonga ina mua e se tangata awa e whai mea lofa mai ai a te i mātou te ola fia ai ma whātino ai ngā ruenga i le lalolangi nei mātou wāla au whaftai le tua i lau wha i so se mea le ie whaftai le ie lo mātou ta māpai ai au wala i lau whao le tanga o mātou maua i nei le ori ma le sao le tonga mātou wha maua lalo foi o le whasifonga e la e po nā tele na le maua so mātou taimi e tele na mātou furitua mai a te oe e tele na mātou o ese mwhai lava le loto le tangata
le ali ie se e whamangalo mātou loto vāo ngata. Whamangalo I mātou le vāo maisi uso a tangata. Whamangalo e o whai mātou mō lātou fili. Whamanatu le tua o le mātou taua e leo se taua whale tino o le taua whale nganga. Whamangalo I mātou le ie pēr whaiwa le lava lo mātou taimi. Mātou te sa ili atua I atu oe. A wala le mafutanga malaua nganga ia vi ia ai laua fio. Mātou te whama wa lalo I lumo laua fio le atua. Wāni mea e whaia e le atua e lau whanau. E ai tu I ai lau ngā ruenga malau whina ngalo. A mole aua le ili liu ese o fufonga I lunga I ante I mātou. E mātou wala au le ie. Mātou te mo mia lo wanga le lei malau alofa. I lunga I a Samoa atoa. Mai lava I maunga te tele se pa ia maunga iti. E ai le atua u ao lofa. Ma lau tau singa, ma lau pui puinga I le nei aso. Pe lava se mea o iai lau whanau le ali ie. O iai fo I malaua nganga le atua. E tau muli ia te ila tō I fuafuanga uma. Nā fo I atu le atua lau au whai ngā ruenga le ali ie. E iai lau nganga whau. Pa loto tele ina ila tō. Ma ia maua pēa le ono sa I e fola ai lau tala le lei. Ma whawhai lele ai a nganga o tangata le atua. A wālo malo ma lau whina ngalo. A manuia le atua le mafutanga whai te au. Tai fono le ali ie le ngata I le au whai ngā ruenga. Le iai lo wanga lei lunga ia te ila tau. Ma la tau e tā le sia. Nei foi wā matalia le mātou ngā ruenga tau tua. I lungo le lei tio le ali ie. Ma la au ia whai mātou ma wha mamianga. Ma ia alu ma le mana lau upu I le aso ma le aso. A manuia se au mga ruenga I le ala usu a lau whanau. Te alava se vea o iai la tau, tu tono whale whai ngā ruenga. Lungo o tā vale o tu tono o whale le atua. Tau si aina I tua a sina le ali ie. Le ngata I le ie siu fongo le lau mua. Ma le la tau tua le nei aso. Pa manuia le li pule e meise lau whai ngā ruenga. Fua I le malosi a te I la tau. A walo la tau wola tau tua le atua. A wā manuia ese le atua. E longo ai pēra si o mātou atunuu. Mātou wala au le ali ie. Tu ina atu le nei aso I o ao. Tu ina atu whai ngā malo longa le atua e pēo na iai lo atunuu. Ai mai se fo ina ia mātou whanau. E pēo na malo lo mai a o onga. Tau sia lo mātou wola vai. Tu ina atu o mātou wola I o ao e manu ai le atua. O le nganga le nā mare wala au le atua. I le nei tai ao. Mātou whama walalo I o luma le ali ie. La se upu o so ona o le vale atua I le ali ie. O le tusa foi malau fina ngalo le atua. Whama ngalo mai mātou o lau whanau. Ana mātou walau le atu mau mai o manuia I lunga I ate I mātou. Malau lava lofa tu noa whai pēa. A le mafutanga whai pēa malau lava ngana pa ia. Nei se ia o I le whavau lava. Yesu whaolo mātou ole ma wala au atu ai nei. Amene, ma amene. Ia, nau whafonga si tātou atunu o ili tātou whainga lotu nei tai au pe on tapina ina sunga whawhiangainga ia ane te rea sau. Ia vei au whai masui o le au whafonga si fonga lau mua whapele au whainga luenga nei. Mātou te mole toi le nganga whaftai lau sunga whawhiangainga ia whaftai mo tapinanga matanga o fie ia lo whangia pele atua lo soifua tautua whaafua loa lo soifua wā fo ili whianga iai ia mananga luenga le atua whamania fo i ili tapua inga whaletua manino fua alo ia ai maise lau e Kalesia Nasareta e Wainui o Mata ia ai leo le a whatole vi inga o le atua a whalfito o pokalame masani o le ata o le tae au whaftai. Lea ligi
Ata o le taea, si ufofonga o le laumua, aso ngafua I le aso faraile. Ata o le taea. Toi whaatalo whātu mau wholowhantu I le whaafonga tāpoi mai o le tātu tunu I le nei foi tae au o le aso lulu nei aso tofi le nei aso wha I o le nei masino Januari le tātu whalongo le nei tu sanga whaulu afe lua se fulu ma le wha ma loro sui fumanuia ma lo fori tau atai o le tautua nere si whongo la mui Wellington le Samo Capital Radio le utu amatalia foi lana tautua le nei foi tae au Ia ma le polo kalami masani o ata o le tae au mo le atuele anga ma lo Ia ma le whaafiloa ia tu fo I le tātou tunu. Ia I le nei fo I tau sanga fo a tātou lia mai. Ia na mata le tātou fo longa I le asonga fua. Ia leo whaatua a maua leo vanoa. Ia whaatasi atu e fo I lunga le tātou tautua. Ia le nei fo I tau sanga fo a tātou amatalia. Lua afe, lua se fulu ma le wha. Fia, leo maua le nei avanoa le nei fo I tā mate whaatasi atu e fo I ma le tūwhine. Ia le tau sala ia ana wha solo. Ia olo mafuta mai Samoa I le tātou ofisa. Ia I lalo vai. Whaatalo whatu ana malu tui fua nei tai au. Talo patu ane mari ya patalo patu fo I le pa ia male malo tatu au whafonga nei tai au fo. Malo soi fo manuia. Manuia tau sanga fo ia te ori tua fine ia ai mese. Ia ona ue mafuta mai Samoa le aso. Ia I tātou poro kalame fo ato tai au. Pei mari pei le wa nei ai loa lea tatu woa loa pa unga lea. O a mele nei tai au I Samoa ia mese fo ia le tātou tunu.
matango fiele susu mana yo lai ia tatou ia pia nei ia pe o tatou ofisa i lalo vaia lea o loo mafuta atua ia i le studio lea o loo tautua atua i le toaga nei a tasesa ae Mari esen matango fie o le ala mai le vaveao i leo o manu ma leo pe le tangisi o moa ai taia E tutu sama manu lele e whaalong so e tasi i nei ia tātou porua. le tai tu sa manu lele na Talo whai ia. awa mai nai tu Mari tatou i na ko ia auto i Wellington Mātongo whire tau mānei le nei aso i tātou i Wellington i lau mua. Whātua tau no mai anafi ia mai au kilani na i fo iniso tuatuangia. Ia tu fo i mai ia o le ia manu lele ia tasi e o tu sema le tai au le pese mai manu lele ia lo manu ia me uma. Ia le lofa malanga leo le tua ia le tātou foi whai tu i nei i poru o bisia tu ai poru tau. O to yo balaka. Ba le la fatu lai tu. E wa fata ta talo fa le tai au. malo faftai ia matou te fatalofa ma le faaloaloa e ma le agaga faaloalo ia i le paia o le tatou aufafoga fatalofa atu i le aufaigaluega paia le atua latou lo faapeona talafauto i so o seitu o lenei lalolagi ae faasisili ai latou o loo avea foi le siufoga laumua ma aupaaga masani i le aso ma le aso fatalofa atu nei tatou tuaa sinasina i latou o loo faapeona po le fala maula le mulila tono aiga ia me se tapoaʻiga ia nei tatou matua matutua ia o le faiva sio tatou atunuu ia i faiva matiu te mafaiva alofilima i le aso ma le aso fatalofa atu tamā tinā tupulaga malosi o nuu o aluma i latou uma o loo faapeona maua mai le polokalame le siufoga o le laumua matou te ofaalofa ma fatalofa atu ia o le fatalofa mai Samoa nei matou te fatalofa atu foʻi latou o loo faagaina le tatou api o fulinga po le Facebook o le YouTube faapea le Samoa Capital Radio app ia e mafuta mai ai tautua le siufoga laumua i le aso ma le aso fatalofa apitoa foʻi i nei tatou ompaaga i Samoa nei latou ono le ua fatalofa atu Samoa nei taeao ia matou te ofaalofa ma fatalofa atu paia ma le mamalu o le tatou aufaafofoga ia i Samoa nei Wellington e so seitu o nei lalolagi o loo avea ai le siufoga laumua po le Samoa Capital Radio maupaaga matou te ofaalofa atu ma le agaga faaloalo lenei taeao latou foi faapeona le faʻi mai lenei taeao fou i le loi matamaligi ia ona le valaau paia ia i e foʻi e pele i mafutaga ia matou te faamafalefana atu polokalame lenei taeao ma ofaalofa atu mo outou ia o le tautua lamane siufoga laumua le ua ma mafuta atu ma le tuagani a Mari le o loo mafuta mai Wellington e tatou ofisa fasalalau ia nei taeao lasopali nei o Ianuari o amatalia foi tatou savaliga ia ma le faaloalo lava malo Mari E se fo ia fatalofa sa bola latou ia ana. Ua e tele. fatalofa le ipo faisalo ma le kokoesi Oi, taeao joli. E tele ana ta fatasi atu nei ma le atunuu i le asolulu. E le nau se atu i le asolulu. Lo te whapea o le tātiu te masani o le asolulu. E le o le asotofili nei wa tātou iai. Ia i le nei foi aso whao Januari. Wa e se fo ia whalongona i o le nei foi tau sanga fau tua fine ana. moni le Ia me se la autou nei Samoa. O te loa na amu ia o e nei i sau. O le niu o le vaisalo koko e se nei taeo. Ia o le vai velale le taeo nei boru. e te loa e Marina e taimi fo ia na i taimi fo ia na tiu te tua ia na ia sofa ia o nei pena mo o mai tatou na na i le fio o mai nei i le niu o le vaisalo ai le wa mai pe wa lua vai aso wa so e fiu e ai ala e te le ale niu ele uma niu ma vaisalo ko kois Mania, ia fatalo fatia o le tua fine mania le manon nei taeo. Ia ole na no te inga fo ile le fionga li pule ma le tatou fenga luenga. Ia se mo fai tatou te fiso tai fa penei ma tatou test mai sa mo po la mai fo ile tulanga fo ile lo tu tatou nei e fatasi mai o tau nei sa mo. Ia alewa ma nei fo ile se ma le fo ile fa tai inga nei taeo. Ia vi ia le tua te fatalo fatia le tatou tunu le la tatou o e tatou talami fa solo nei taeo ma tatou polo kalami le uta pena mai report o talo tau ia ma le swing o tupe ia tatou auto fo ia fa munanga so fo mas fa nau ia polo kalami masani fo today in history ia po mena tupu nei yaso ia i tau sanga mo vai tali tu le valu fa po mo tatou talo fo ma tatou talo mai Samoa ai mai alo uma me umana tatou fa solo ma tu finia ana pe mai Samoa
Ai o le ata leo o lo mwhaiona mai mua me le tātou tunu ui lunga o le tātou apio fōlinga ma le ala ata o le YouTube. Ia o nisi fo i o ata na mwhaiona po eina tua whine ia ana. Ia matu mai sa moa. Ia o tū lau o wai le whaingo le umu na o whai maina. Ia me se fo i leo le pua tua whina. Le pua. Wala fo atua te stama Maria e peu fia tau mapa mai. Le ia la tātou sina musika nei tai au mai Leithithi College. Ia tala tātou porokalami. Talo falava, good morning, ma lolo se fomanuia. Ia tātou mafuta le tātou porokalami nei tai au.
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ia e toi whatala whātu se wainga i le suingo le tau. Tato mua atu le tau, suingo le tau. Tala le tau, suinga o le se wainga le tala tau i Samoa nei o le amatatu wai. O le aso la sufa, la stofi nei la sufa i Januari. Ia o le awaia nisio ti munga i nisio wainga o polu lava ia. O le fua le ia vivela ia. Luas fulu iwa, tikeri le fua le vivela. Ai lo sawa lai lalo fa pe mai feels like 38 degrees on no winga ia e pe te fa no ina le vela pe o atu le todos manu tikiri ia le fuole ia vela pa sola tu la so tai au ia ole ai ni ti munga ia ai lai le tai au pa sola tu la fa un vai aso e mana ia le tau le tele o vai ngala tunu ia mati munga to unu solo ai ia ile tu sa sai o polu talana o tau i nei a tātou i Samoa. Se mainga le talo tau i New Zealand ia po Wellington i le sol o le fua le ea mawhanwhana i lua sefulu, fua le ea malulu e sefulu ma le ono. E aua oa ma ti munga to unu solo ai. O le aso whareile i o le aia ti munga ma au, pāpāfo i whaititili. Pasolo atu i le whaiunga le vai aso o le aso sa i New Zealand i po Wellington i o le aia le susulu ma nei o le mata o le la. Na so ele la ile toe ono minute le ono ile tae ona le la mo tatou ia i Wellington toe ngoto atu le la ile tau le iwa ile afiafia na nei. Tala le taimo ila tau fo i oro o whaia ia pia whangotai nei aso. Mga tai whale o Wellington na pele tai ile toe iwa minute le ono ile tae au nei wha moe moe e toe sua e sua ile tatou no sifunu nua ile awauli. Ona toi pelea i le te au leono i le afiafia na nei. Mo ngā tai whale o mana ma pori lua. Na sua le tai i le afo le tolu lua me au. E pe i le te au le iwa le tai au nei. Ona toi sua lea i le toi sufitu minute i le ito lai wha i le afiafia na nei. Tala nao le tau, ma tala o le tai ia e fuanga ia fuanga nei aso whaafitai. Malo whawhatai o le sui ko le tupe o nei tae au, tasi le tala New Zealand mau ai le iwa tasi sene Australia. Iwa tasi sene Australia. Malo to le tala New Zealand le malo telo Amerika, mau ai le ono tasi sene. Ya mo sa mola vai le nei aso, tasi le tala New Zealand, mau ai le tala 5 fitu sene. Tala 5 fitu sene. Ia o le tala na le tupe nei aso manatua, ia i fo isi au nanga, i lunga o penga te whailangi, ia o whale telefoni i Samoa. Ia olo e iei fo ia lātou rate mānaia, ia e whai e lau fuafuanga, ia e lafo ina o tū seleni Samoa, e whaaftailanga lei, ia nei o tātou ainga, ia olo wha muli mai Samoa. Malo whaptai o lewa lona nei mo whamunianga o aso i fua maaso whanau mana tua le tātou emaili aso whanau @samoacapitalradio.co.nz ia mwhai ona tuk mai eisau whamunianga ia e tō laulau inatu i lunga o tau tua na siu whonga lo mua ia i le aso ma le aso. Ai o le maule nei me le fionga pa ia le tua maua mai le tu se Filipi lo mtaa mua Filipi lo mtaa mua non whai upe lua ia ia te outou le alofa tu noa ma le manuia mai le tua lo tātou tamaa a toa ma le li o Yesu Keriso. Ia ia te outou le alofa tu noa, ma le manuia mai le tuolo tātou tama, a toa ma le li o Yesu Keriso. Ia ma neira nā mau nei aso, ia ia te outou, malava, o whamuna atu ina outou aso i fōna nei aso, le manuia mai lo tuolo tātou tama, ia a toa ma le li o Yesu Keriso. Pese atu le Hallelujah Worship, oli e le li i le nei tau, pese nei moutou.
Atala fatu le tunu fa malo atu de soifua usi mai le fa fonga o le vava ilea I na itala foi. O le tala fa salpito lo langi me na tupu I le so I tausanga mai ilea so fa o Januari. O le asola nei tausanga ta si valu limas fulu tolu. Na fa atu ele lotu le o le New Apostolic Church o lotu kerisiano I tonu o Hamburg I Siamani. Tausanga ta si valu onos fulu martolu na tupu ai. O le tausanga e tasi valu lima tolu. Pio wha maumonga ia lalangi. O se tangata uli e ola sa oloto I tonu o le mahano Amerika. E matalua taimi o whainga o polonga o tangata uli. Ia e le eise tangata uli e sa oloto. A le tangata suafa ia Solomon Northup. Se fulu lua tausanga o whea lua I sa oloto e le o se polonga I tonu Amerika. Ai whapea maila whamtalanga. Ina ua malanga mai tangata le I Washington ne. O inala na pu e ailoa pe na kidnapped. Ia maave ailoa mwhai whapolonga. O whamawina ia e pe isa ise tusi na tusi a whapitoa. E whatatau di tangata ne sa hata uta ua I nā taimi Amerika. O le asole nei I le tausanga e tasi valu onos fulu male lima. O le taimi lea ua iaile no whaanga tu Maupol Headquarter. Ia o le vaengata o le New York Stock Exchange. Ia la talata lai Wall Street I New York City. Ia po le vaenga fo le mata I tuina ai le whenga solo ingo tupe lalangi. Ua iailona ofisa tu Mau. Ia o lona headquarter e whapea I nai le Wall Street I New York City. Whawaina le sol tausanga e tasi valu onos fulma le lima. O le sol tausanga e tasi valu ivas fulu ono na vea Utah o le stete lo na fas fulu lima le malo tele o mereke. Tausanga tasi iva lima iva o le vaa lusia e tau o le luna mua mua ia o se vaa mua mua po le spacecraft lea na mua mua tau nuu ia mamata I tuina winga o le masina. O le asole nei I le tausanga e tasi iva lima sfulu ma le tasi. O le taua I le he taua o le Korean War na pue vaelua I Korea I mātu masaina le laumua o Korea I saute. I le fitawinga lea whapea o le taua lea ia na amata mai I le tausanga tasi iva lima sfulu lea so lua lima yuni. Ia o na o atu lea I le umio le nei taua I le aso fitu Januari tausanga tasi iva lima tasi. A pe o le so le aso wha o Januari na pu e vai lua I lo e sainam Korea I mātu le lau mua o seu. So le lau mua lea o le malo o Korea I saute. O le sol tausanga e lua afe, o le tamaita I suafa ia Catherine Hartley ma Fiona Thornwell. O ila ua urua I tamaita I po urua I tina le malo tele o pele tānia. Ua Sava Valley I le vaenga leo Antarctica ma taunu ua tua I le South Pole po le pole I mātu I le so. Sava pena foi ona Sava lia I foi e Thornwell, tamaita I le nei o Fiona Thornwell, malona to olua o Mike, na la Sava lia foi, ia le awala lava nei, o la ua o se ununga lii, ia pede tānia foi na ia hasaina le nei, vaenga tele la isa, mataunu o I foi il pole I saute. O le solta usanga e tasi iva, o le tangata sa vea ma tangata pii yaso ia, o lona suafa o Chase Ventura, na whaatauto I le so e whai mako vana o le nuu leo Minnesota. O tātou talana e toi maua le whapuponga tai masani whaaftai lava. Ia malo whaaftai le whawhau ma le tātou tunu le leitai au na utau lunga atu ia le talo le tau ia mai sifuri suinga o le tupe
ia o le avanoa faamoleaga o soifua masafānau tatou faalogologo foi mea na tutupu lenei aso i le tala faasolopito o le lalolagi i lenei aso asofā o ianuari i aso ia matausaga ua mavae te faatala fatu le tatou polokalama lo ata o le taeao lenei taeao ia mai sa mo i lalo vai o lo mafoto mai foi tuafini ia ana faasolo ia maporirua i Wellington New Zealand nei ia i le ofisi au tua le siufoga o le lomua ia o lo mafai ona taitolo ina atu ai ia malamalo le tatou tulu lenei taeao ia le asofā lenei o Ianuari i le tatou folauga tau amata o lenei foi tausaga vi ia le alofa ma le agalelei o le atua ia ua tatou aulia mai foʻi ia le amataga o lenei foʻi tausaga fou i lona alofa ma lona agalelei ia le ua tatou aiai foʻi i lenei aso fou toafine ana ia manei foʻi le ua tatou ia le taimi o le malua o le taeao ia o te vai atu e ai nei au ia utelelo utelelo po se me vole tau fa alili vo leita ia wa ese fo iale a ia tulanga o le nei aso ma tulanga fo ia ole ale tulanga o ila un maluta ana tu va ia tu fine ana ia o lo e no fo mai mo ilo itu talofa ana Talofa, Mari. ole ala maluta ana tu va ia tu so we se me tau fa alili Pisi mai ta sesa Mari vai mai au ipuia. oi soli Tolo au ipu. Ole kokoe. Vai, ole kokoesi. ia soli Se fa solo tpea. Ole paisalo. Ia male koko laisa. Vale, vai malipu le, vai malipu vai le, vai le tau fa alili o tau sa bua vai o koko esi. Ala mo alu tonu au ipu nai. Ole ola e te le ole pusa malu tai ana sama o tasisa. Ale mai ole vainga mo le Mari tu sa le pi te alo leiva. Ia. Ya, sauli si vainga vai pi awa wai ai lava tonu le fai lo atu ni te o e fia tau mafa te le mai. Si e word fai tau biela. Afta yatu le wata le valu tatu telefon le tau ia tatu tano ia pe mai tatu telefon me tatu telefon a tala mai sa mo i le nei tau fa afta le mafuta mo tatu tulu. O te whātara whātu le tātou tunu nei as a tofi e se whao poponga o tātou tala whomei sa moa o sipa i el whafonga. O le soifua manolo ina wali tūtau ia o onga, o le tūlanga la walunga le le whingalo le fionga le te tai o le tunu o mane whinga malo, e te tau o na awe e le wha mua e le wha tātianga o porkalame o malo tātou o tunu. E titi si o tātou tunu e pēne sau nol te tai o le tunu fia mena o mi mata afa, mai so se tātou tau mawhainga e siti aile ati na o le tamau ainga male soifua lau le lei o le tunu, e wha moe le soifua mano loina, ma le ao oina o tātou tangata. Mai whapena foi o na tāua le siti o isi o unanga umal tātou o tunu, mai te taua i le tunu, o le wha moe le mao popo le au whenga luenga le malo, e ngā lulu e so tau awai i le vaenga tū maote, ma tātou paanga ai meise nuu maafio anga. E le saunanga wha manuia le fionga fia mena o mi mata afa e le wha whaelua ina lo le tausanga whaurua whelu se fulbal wha. Na ia whele tūlanga le wha moe lea o loo la lango mata ia la ai le tātou polkala me moa ti nae o i tū malo. E a wana le polo kete le tase le biliona tāna, ai whaalango lango i lo tātou nuti mea whaatase, e una ia e wana tāna whengai uma, ma si ti aile ati na e o tu malo, a fio anga mala la whanga, ma o nei whaatino uma na sau nol te ita i le atunu, o lo tātou sao whai whaatase le mole ati na e, o sa moantu to tase. O lo tālia ni tanga luenga leo se polo a inga pe iai mai le whaamasinoga o Mariu Lilo. E ono whaia i se tautonga o se tasi o li whangota mai New Zealand wa tele tausanga o au maulea tuno. A o tālia mea whapapa e le polo vai anuanga o le tausanga fau. Ai taunu wane le wafoi a ia pia se wa whangota na reportia ne le matanga luenga o leo. O lo iai se li whangota wa Mariu. E to lua i la ue pe o na mōri mawina e le matanga luenga leo
Wabaunie pali I Mona Lisa tia I kete, na moli maule na lanto o lua, o le mai na oso siana wo mamaliwa I lava. Peitai wa mai o na tu inanto reporti I le whaamsinonga ma liulilo, o lo tādi e pe iai se polo inga, e ono whaatino ai se tau tonga e sa idi ai le whaamaoni o le maliu o le telefou. E se mai le mata opule nei, o se li e lus fuluono tau sanga le matua le soifua mai san le longa, wa whaamali e ina so e su enga le tanga luengo leo leo, o ni manu a lava na maliwai, na wha o lava e ia te ia, ma e leo maa ue le tanga luengo leo leo le mafua anga tonu, na fuai o na whaatino e lea li I anga I winga. Wa whaamaunia mai e sui komisena, le fionga papa li I Mona Lisa tia keti telefonu, e na o le lua mata au putau maliu na ripotiane I aso malo lo, o le kirisimase malitau sanga fau. Wa na o le tasi le ngā yuinga e mawhai o na whai e Samoa, o le lamta ia leo tātou tangata e whaatino tui pui pui, man tui wha o popo le COVID-19 fulwiva, e tāo fio fia ai le tūlanga o le a fia le sao sao leo o vaaia nei le teimile nei le soi fua malo loina, wa toi ofi mai ei le wha ama ilo tātou o tino. Wa iei sa moi se tūlanga maa ale ale o nolo wa mātai tuwina ia tino ui fafo, le iai ma toi alia e le pepesi le wha ama ilo COVID-19. Ai o le teimi nei, wa maa walunga fo i le a whae o tangata e malanga ma ilo tātou o tino, ma ele o se tūlanga e mawhai o na pui pui e pe tāo fio fia. E mo sa mo lava la tau ia pe o na mōri mawina le sui Officer City o na tanga luenga soi fua malo noina, tanga loa Robert Thompson, wa o whaantasi le COVID-19 fluiva I tangata I o wha mau nia wa a fia, ma le fulu le wa pesi le tātou a tino. E wha mau maunga la ta mai le te binei le soi fua malo noina, wa silia nei ma le ono se fulu leo whai o tangata wa a fia, mai o lo tali tonu tanga loa e siri atu le foi numera, o nai tō tele wa a fia, ai leo mawhai o na ripotiane le amtanga luenga. Paule ngā io inga mawhautuanga o lo una ina le soifua maloro ina, ia tausi sia ta ia lau pui puinga, ma ia anga I mai e whaatino tui pui pui, mo I lanto wanga waa, ai maise I lanto mo tui whao popo. Ai I le teimi lava nei, e lei toi wha mawina se tasi wa maliu, e iei ni sootanga ma siamo le COVID-19 fuwiwa. O sa moli sia tunu le wa ato I le lima o tunu umai le Pasifika, wa whaita wina nei au e ta a alo e le ipo le tamilisanga le Pasifika e le kirikiti whaavau malo. O le tamilisanga whaavau malo le kirikiti le Pasifika, o le a whaatino rei au kilani I New Zealand e le masina le nei o Januari. O atunu o le a Hawaii e au fiai Fiti, Papua New Guinea, le Antukuki, o Vanuatu, ma le au e tasi mai New Zealand, a whaantasi ma Samoa. O le aso se fulma le fitu Januari whaatutahi ai le tamilisanga. O le nganga ma le autu o le nei tamilisanga le Pasifika, e whaatua sina ai mauna ia le taalonga kirititi mō tātou tangata, e na ia si itia ai le tau mawhainga atunu o le Pasifika, e mawhai ona o atu I le isi la asanga mawalunga, e peo na iai au te telea le lalolangi. O tātou tala fōia mai sa mōmō le ne yaso, man ria lo tātou tunu, whasoi fōia. Tala flawa o tala fō mai le si ufonga le lau mua I Wellington e mole ni tai o le asofa Januari lua afe lua wha. Wali ipotia le post I le tai o nei e le talitonunga o le asos fulmal tolu Januari le afa taunu uina I le whaipoiponga le sa avia mapale mio New Zealand. Dame Jacinda Ardern malana ba anga o Clark Caford I Hawke's Bay.
Wala taina ato le tausanga talo na whaasilsile Ardern, lana whaamawaenga mai upu whai o le malo, na whetaui Ardern McCayford i se tufanga whailonga, sa whai le luafis fululua, na whaila la whaamaule e seta o le luafis fului vai mahia i le West Coast. Sa ele fofuangai whaaipo ai i Gisborne, i le masino i Januari luafe lua beitai, na toi tolu poi na uanga i le atunu i moli lanu mumu. I te utuunga le COVID-19 fuluiva, o ta uele Post, ele o manino pe isa o toi sife Hawke's Bay le asotele, wali patia foi o se whaipoiponga la ititi, mai tele la vai ainga maua mamae manisio i la tau i upu whai o le malo. O le tangata mulimuli lava na umalo na ola i te tono le piliota o asomalo lo wha mamaluina o le kewisi masima le tausanga fau o se pepe wha to a ono masina le matua e to a whai le pepe tangata na i te tono si Taavale na Taavale Valley le awala Waima Valley Road i Hokianga i Saute. Pe tu sa o le luas fulumino te e leono i le afiafia le asolua na ta ua Jeff Cramp o le vaenga su e wha lavelave o ngaonga. Pe tu sa male 5 se lau mita le mamao o le vaenga na tupo le wha lavelave ma le fale o e na la vivea mana le mawhai le ave Taavale o na whaafoi le Taavale i lea taimi ma Taavale vale ai na manu no amato o le pepe ma se ise tangata e to tasi peitai na mawhai o na o i fafo ma le Taavale ma sawa valianga i se fale pito la tane ma le pepe lea na manu ati ngā ina ma awina ato ai le fale ma i rawene. Sa ma o seno fua Taavale o le pepe i tawhatawhane o le Taavale peitai ele i loa pina whaongaina i le taimina tupu ai le whaalave na to olima i le pepe tangata maliliu i Northland i le piliota o Somalo lo ai o le tangata mumua maliu i Northland i le lua afe lua wha o i se to olua i na maliliu i Northland i le piliota o Somalo lo o ni tausonga se to olua o tamaiti e wha ma le ono tausanga le mātutua mai Perth ma au Kilani. E te osfluiva tangata na maliliu i te tono il piliota o Somalo lo wha mamaluina i lea tunuu. E to oivas fulu tangata na maliliu ina ua malilemo ini whaalavelave sa le te tau na tutupu i le luafe lua tolu, ma ufa ingo ina le whaalahaputuputunga ni usila mo le saunga le mo i le vai, o se ngase po o se whaamai ni usila. Ma i lea fo inumera, e tu sa malevalu tolu pasene, o le itu pawa lii, ma le 5 pasene, o ila ato ilunga atol ta ifali ma tausanga. E tu sa ima whaamaumaunga mai le sefululua masina o tua nai, o pa ule fo inumero mai le tausanga sai ai i le luafe lua le na malile mo ile to iwa sfulfa pe na failo le Water Safety New Zealand o failo fo inumero le si iti o le numero to mai ti ilalo o le 5 tausanga i malile mo ile o fa inga e to valo e to lua sfuluiva na malile mo ina o si se e pe pa u ai to sfuluiva na malile mo a o ta alo peta e ele vai ile vaola so lua sfululua te se malo afe lua tolu male so ana nafi. E to ofitu na malelemo, ini tūlanga sale te tauona tutupu, ma le i tūpā umao lii. O se tūlanga i whaapapole inai i la tūpia na ta ual whaala potuputonga, mo le saunga le mua tangata i le vai i te tono New Zealand, i le si itia mau lunga le numero tangata i malelemo i au kilani, e au fiele to luas fuluonu le tau sanga taluai, ma ini whaalavlave sale te tauona tutupu. O whaasarasolo mali e lava ona mauni meno no fom whaamautu i ei tangata mai whafo, ia sa fola ia ia ni faufautu ai whaia pepa malanga, ni ngā luenga i tutono New Zealand peita ia taunu mai, ele o le tūlanga lea na fola atu. Ma whaalua i le tele o la atu tupe, ina ia mawhai o nao o mai ma ngā lulu i New Zealand. E to o se lau se fululema tangata whai ngā luenga, na whaanonofo i ni whale se ono i au kilani, ina i māsina ua tuana i atu. Masafa ia ia iso su e ngalo fiso fe malanga e ngā New Zealand, o le masino o ki topa le ulua i taimi, na amata loka ini tangata mai lea mata upu, na mōlia i se faufautua mo pepa malanga, ilo na tu ina ato ni wha amatalanga sise, sa to i ilo i le polkalame, o visa whai ngā luenga, ia e iai tu unga wha apitoa. O le masino se te mana wha iloa i le malo se fufuanga wha asau ina ai. Tangata whai ngā luenga ua wha asise ina ma olengia ina ia awane i toi a tilio o ia wha awhita auli. Ma ofo atu ia ini whale no no whai mo se taimi le tō mau, ma ni tupe fsosani ai i le tau le soifuanga. O niso i la tō, ua wha anu no whai le motu i saute au nisi neipia, ma olo li potia le fia ino fuanga o sifi i ai. Sa ilo pe e tatau o na whaatatia ese le isi wha mamalunga e tasi o le Anzac Day,
le whaia le Pukeahu National War Memorial Park I Wellington e beita ina whaaleanga ina le whainga malo fau lea fuafuanga. Na fola sia le matanga luenga le puipuinga wha amili teli lea fuafuanga I toi wha atolanga ai. Wha mamalunga le Anzac Day Wellington e po le aso fita na mali leo I taua. Toi wha lau tele le sauninga le whaia I le ono le tae au. Ai ave ese le sauninga I le sifultasi le tae au. E to sai mani wha amamonga fau na wha ilo atu I le post. E lua sauninga I whaia le Anzac I le paka po le maa wha amanatu o tangata na mali leo I taua I le Pukeahu I Wellington e. I tau sangata I tasi talo mai le lua a fese folo lima. E mo miele au nanga le New Zealand Blood le whaatu moa vanua. E tolu se fulu lua afe o I lātou e ofo atu e tui pe foa I o lātou toto I le taime le tau mawhanawhana. Mai le o se tūlanga whai ngōwhie o na uātangia mai le pa ua le numera o tangata e ofo ina fua le tui ngō lātou toto peitai e iei lava awale foa I ei toto a o iei aso malo lo. Na ta ue a Zuckerberg o le au nanga lo lātou anganga whaaftai tangata na tui ma foa I o lātou toto la masina o te sema. Safi soso ni tele na alua ilunga le whai numera o toto na whaaleo leo I le pili o tole ke pisimasi. Peitai e le iniso whaatolanga ina le masina o Januari. E tu samali lua sefulu afe avanoa I e mo umio na whaatomo I le masina lava I o Januari. Sefulu afe o tangata maasani o lo ofua I o lātou toto. Ma le sefulu afe o plasma. Tu salava pe fiasia I solo tangata I tutono New Zealand I le nei vai tau. Ai o lo iei no fuanga I tu iei toto I le atunu. Ma iei fo ita avale o lo mawhai na fewa I whaatino le avaenga. E fili le tangata po le toto, po le plasma. O fua ita sinei e mawhai na tu ese vaenga I tolu. Mai mwhai na whaasau ina I soifue o atu I le tolu. Petu sama le tolu li maaso e au ngā I le toto. O le ala le mo mia I peo na whaawau le vala au mo toto e fuae. Ina ia mautino e mawhai na mau pea toto mo ngase e mo mia ina I o lātou tonga fitinga. O tau fia maloka ina leo se tau lea, ona o se isi fo I tau lea na ulfale se supermarket I manu rewa, mani manu anga o ngaonga. Na ta ua leo o leono I lea fiafia na nafi, na ulufale le tau lea na manu a tinga ina I le supermarket, ma ave I leo le fale ma I middle moa, o nisi o faa matalanga samfaya na maa wele le teo New Zealand. Sa isi faa fitau li na tupu ise no fuanga faa talpasi le mamau ese mai ma le supermarket peitai, o lo faa wau su enga sa ili po le atonu le mea na tupu, e ua tau fia maloka ina leo se tau lea, ma lo su eina I lea mata upo. E tolu se lau fitu I valpase se malau whainga aluenga se waalele le Airbus a tolu lima o na whaasau ina ina uwetau ima se waalele la ititi. I se tasio malai waalele I Tokyo, Japani le asolua. Na lipotia na yele whaatanganga mo le Airbus a tolu lima o e tō lau ele ai peitai. Na whetau ima se waalele la ititi le Coast Guard ina ua tō lau ele. E tō alima lau whainga aluenga le waalele le Coast Guard na maali liu. Peita ai mole waalele lau pasese le Airbus a tolu lima o sa mawhaio na ave sea maile waalele a ole imu o wha amatalanga nisi o le pasese o se wavenga lava le mawhaio na ave sea o le pasese ma le au whainga alwenga uma I totono le lua se fulu menote a ole imu le waalele ma lo whaia suenga I lea wha alave lave. Ita alonga Wo fiatul tama ita Amerika o Emma Navarro I le isi vaenga o le taamisanga tenis le ASB Classic I au kilani. Whaapea ma Marie Puskova o le Czech Republic na maanu malo Wang Shiwo saina I le isi fo ita ma ita I saina o le soi wha mai a ita alonga o le taamisanga luna lua. I le vaenga ta ita o tasia tama ita e ma o le ata a alo le tama ita e lo numero mo le taamisanga o Kokokov ma Brenda Fruvertova o le Czech Republic ma le talonga mata ina le vao Elina Svitolina ma le Sampino le lua felua tasia o taamisanga tenisi Amerika o Emma Raducanu mai pere tania. Tala fawia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae au.
manuhia tele le tausanga fau ma le pulenga ma le aufenga luenga a le Digicel. Manatua le tautua le Digicel i top ups mo telefoni a inga i sa moa maso o se tunu o le lalangi. Ia whape fo i tupe lafo maisi ana au nanga i to tonu o le tātou tunu. A fai fo i te malanga pa o ngā le tautua a le Digicel. E maua ai tāta le lei se tautau ngofie au afe so o ta inga wha le iona po. Manatua le Digicel malan telefoni o lisi o 5 city o lua tasi li maono tolu tolu fafa. Sekia Digicel. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Te va tala vatu tātou tunu nei teimi o le tau le ua se fulma le 20 minuti le ua tēni litu lai valu tautua mo o le si ufonga le laumua i Wellington le Samoa Capital Radio o lo o mātou tua tu maratua fini ana wha solo tu sa o mai sa mo le tātou ofisa ia i lalo vai le nei fo i tai au te wha tala vatu ia tu fini ia ma lolo on sa le nei tai au ia oa mana ia lau koko esi malau malau i kuvai salo le nei tai au Tala patuanga ne Maria, toi batala patu po i le tata o whafonga yoe. Mari o kase mana ia o le fresh fo i le o koko esi patoa vela lava. Ia ai patula tasi sa patau me koko esi o koko ala isa mal vai salo. Pe wa tele a Mari. Mana ia e te iloa i o le malu wana tai au. Te iloa whamanatu masani le tātou polokalame fuala au. Ia mawanga masani neo tātou mātua ile mai e o lana tu maluru tai au. E tāu o tele vaianga nei pe o lewa suri tau sanga. Ia e le sui e tūlanga o me masani e whai. Ia me se tūlanga o fuala au. E sui ar tau sanga ia e sui numero lewa tātou e le ruafe lua wha. Ia e tau wana whai au fuala au. Sa o leo le stomatu le e whai alau. E whai au fuala au ma tau mawha inua. Ia e mane e whamanatu lan le te maratai au. Ia ale ufa fo ma tātou tunu. Ia o lai fai mele malo tau ana i Samoa ia tātou ia e se fo ia mana ia fo le tūlanga o le tau na i Samoa le tu fina Moni lei pe mana ia le sulo la e se fo ile matango fio i nei Mari i le popole le tau fo ile a whapea mo tanga lava tu lo ia ona e mamango le savili fo ile le saole ta ia pole afiafi fo ile ma lua savili ia e o atu le sia so mamango tanga mea wai tele ia wai fo ia pape timu e mwhaiona tau tu o fale fo ile tu lo ia e peo tato i New Zealand a timu alea so atoa ia wa ave la lo le fale fo ile a whamamango tanga mea tu lo ia a fo ile tūlanga o le tala le taurena o mai e pape pe o whalongona pe o le tolu survalu te ke really for whatever vela ia e whamaoni e la e sa o le tūlanga nai tūlanga o whamaino ia o le tau waia sa so tātua tunu i Samoa i le nei vai teim ia e whai sau tala o mai Samoa e lau tā whaonga ia me si fui ia na malanga te fui fufuanga whale ainga ia o tūlanga fui maa nei lau mai o siau te lenga nei tā si whaafonga fui la tunu ia pe a mai Samoa nei teim o le ua mai ia aso malo Lord Christmasi ia mara tau sanga fau ia le ua tātu ia i le nei aso whao ianuar Malo whaftai tōngani Mari pe ole au te lenga pole highlights po ile ia o lava i ona le na o sau ma la tama le sfutau sanga le sfutasi le fatoa o mai fo ile o ia i le meta o Samoa pena pe wa le ona nofo ma fa po ha fo ninga o Samoa moni ia tatino tu Mari wa le toi fia wa tu la tama e New Zealand wa sawa ile aso mua fo ile a fa pe ole a pati fo ile le vela ia ai pe o e fia ono le tawafao fo ile i fa fo matamaiti o le o langa fo ile o tātou i Samoa i tamaiti nei e umata fale o le a fa pe aso so o fale ia o fale umana e tawhao i fatoa o mai ai le aina le afiafi ia o le siwaenga fo ile o tau mafa sa popole lava ina nei le tau mafa i nena i ai me ai fo ia Samoa a Mari ia ai le e o ai le ofu pu atu lo o le pesini mai po aia o le faperitani o ia o ia tau mapa ia e pa le faperitani e tau i fo le mapa o ke to le pick ia o to tonga man palangi tu lo o ele tau mapa la tamale na mai ia pela o le ofisine mai loan na fi ona wafanga le lupe to lo wafanga le lupe fai le supo ale la ofisine mai wo fa mai
E ai umala e tangata sa, e tangata sa moa ia mea ola umale. O le tata mai ama. Ia. Patule ai na o isi manu le ai ia pusi mai le. Tulo wa fongang. O na o tau en ma fa wa tele ia manu lele ma. Me fa ia maua i lima maua lava i lima o tātou sa mo nei mari e le se me fia ai e pe fa pe o ia la fumanu. Ma nei e pe ole ma nei fo ole tau malanga te fo sa mo i o so walu. Ia pe ole wa mataona mata fo i ma vai tu lango le sifu ngai sa mo. Ia ia fo ia e sa pe ole tere na o fa na u tu pulanga tele vo e malanga tu so tātou tunu. Ia e malanga tu pe le tu fia fo i mai e pe e fia ta fa o man no fo ia no lo wa ia tolo so manga man no fuanga ia na tu so fo e fo nei o tātou ma tua e me se fo le tātou tunu. Ia ese mamawa ma New Zealand ma tunu ia pe Australia ma malo te America. Ile o langa ma le tūlanga o le soifuanga lo tātou iai. Ia mani o le wha whonga ma tātou tiru le mai mō mai fo iata. Na ma whaina e tū whaatasia. Me sau tala ile umupu ale na. Ia mani ia o vai atu fo i whainga lu au le na tāpena mai. O le umu fo ia. O le umu le o le aso mo Januari marina na tāpena fo i nisi fo i ia ono le e ave foi le I tafaunga na ave lanu manu. Ia pe o le umula le anta pena e le manufata ia male o lu au matalo. Ia male po masima. O vai le ia vai. Ia le lana pena vela loa ia ave loi o e tau mawhai le sami. Ia fatoa o matua I foi le mari o sili mama atu nei lo tafaunga I whai nai te ia tātou. Ia au tafau pe e mo ia ele o mai nei. E se foi le whaatumu lio ma tāwhanga marina. Ia Sofia Fia. Ia. To a tele tangata tawha mai whafo. Tēnō o fia tangata tawha mai whafo mari e whio ai maili. Meni foi le tapili e me vele. Ai te rola o te whina anana. E lo tu le si I sauninga nai I la sao o le vai luanga tu sangu. Ia o fai aura le fatua malanga mai sa mo fatua umala na malanga mai sa mo. E te longo fia ia tangata malanga tu. E te loi vai. E te loi vai. E lan papa e vai. E te loi vai ia tangata malanga tu fafu. Ia tu laga voi e sa o le tele o tu risi ma tangata ta fa tu. I jo tanto tu mana ia. Tata no I tulango o tau o mea ai ma mea tau mawhaisa mo le te. Ia me se foi tulango sao whai ma whai ngā nofo na ifo. Inisio a inga ma tulanga na ifo. Ili malanga tu sa mo. Na la tātou isi na musika nei te mortai hau. Mana ia, ma lo whaftai. Felice Mikaela, ma pisipisa nei mai ala whai ngoi ina o la waki. Nei te mortai tātou proklame le ua 5 minuti alu te aneri tu lai valu. Is it clear? Yo, Mike.
e toi whatalo whaatu le ua a whatonu lava le itu lai valu. Tau tua si ufongo lau mua ia mai Wellington ia ma lalovai ai Samoa nei. Ia tau tua ina fo i wha wau tau tua si ufongo lau mua whai maasani i le aso ma le aso. Manga lua to lua tupe matonga ni a Mari. Ia le ono mafuta mai i le tatou tau tua mai New Zealand ia po Wellington i tatou ofisa pasal lau. Talofa Mari aiwa uma lau i puwai pilana. Awar fai matau whaalili mai, awar fai matau whaalili. Atala whatu leita au ia i le tātou umpa anga i lunga le tātou api fōlinga ma le tātou YouTube channel. Whatala wha mai tua whine ana inisio pa anga oro e maua mai nā. Moni whatala whatu le songa Valentino Iosefo ia le ono mafuta mai ia o le songa Lavenda Mako ia o Pili Tapasu Tiu Lilo ia Toso Aquino ia le ono mafuta mai i Siamani. Mai tamano le mafuta mai Siamani. Ia whamalo atu. Tala whatu ia te oe. Mana ia. Tala whatu sunga ia Lori Barry Ariel le mafuta mai. Ia le tina ia Erika Maoe le mafuta mai. Tala whatu le sunga ia Luiva Afua Mapusua. Ia le mafuta mai le tae au. Tala whatu fōi tina ia Rachel Sifa. Ia le mafuta mai o Kilani. Ia tala whatu fōi le sunga ia Vai no le tau, vai no le tau, whaatalo whātu, mawhataili mafuta mai, a Barry Mulipola, a Sua, whaatali mafuta mai, William Aiono le mafuta mai, whaatalo whasunga ia Taiso le mafuta mai, le tai alo whatu ate olo uso, whaatali mafuta mai, le whalatua ia Salome to anga, le mafuta mai, le tau Esther Tufa, ia le sunga, le whiwhalonga lango, sio ankole ia tiu le mafuta mai o Kilani, ia le mafuta mai fo isio matu ainga si tina matua ia to lima toso a Aquino le mafuta mai ia malolo al tato tunu to tele la to ia mafuta mai lunga ape fo linga ia me so tato ala to YouTube channel le ta talo fatu e tato panga le mafuta mai ana ia tunu mau e pelano e mai tau mai le ia tau a inai Siamani ia ese fo il mane o tu langol o tatu panga ese ia tatu fiso ta e lunga le tio ia mis vole o nanga si fongo la mua a Sulami Sami le mafuta mai talo fatu le ta ia ma lo fa tai le fanga loina la tolo mafuta mai lunga tatu a la Leo Mari ngol tasi ono tesi matasi fa mo ma to te fatalo fa ma o folo fatu ai Mari le tata noa pe o le tau so fuanga sa mo o sa nei Mari o mana tua le tala stamalen tata no tua ina mase se o tupi mase se ele samo mase se ele no tupi samo mase se ele tupi ia ai te lo Mari o le e tata mai ia tuno mamao e tanga tau e pe tanga tai ata le tau so fuanga ai pe wa mas sani la vana i tata ai ngai no foi nei ile tau o loa wa la tau ia le o masani fo ile o lailo lai tangata ai pe o la masani ia la tau wa le o langa le so uma moni ai le pe wata sa nei wata pe o le lo mo no le fata o le apa big beans fo ile Mari le wa ya tatu pe lai va ia senina ai le e watu le ile fa le o loa pe valuta lai va valuta Pela toi ai solo muli foi le tu le tau le apa big beans ma le tau le tele o loa foi le ona tate mafau le tau ina New Zealand ia e tate soi mafau foi pe a fa le le tu pe New Zealand le tu pe Samoa pe le tele sona ese nga wai e mo ia pe e mo lava a fa le liu foi e pe tolu tala pe fa tala e tamatai e silia nei i Samoa. Ole tu langa nai mani fo le we fa so mai fo ole o to le malanga tu le te mai tau. Ia pau fo ia tu langa fo io o loi so tanto tu le te. Ia wa ta fa tu so fo le tau so fo ngali tanto nei New Zealand ma pen. Ia le io lai o ai fo so tanto tu le fo il tu langa o te lo ele mau fo le a fa ia tonga ta nei ya tu i fa fo nei. Ia la tili lan tanga ta ia tu pe na iso tanto tu i Samoa ma tu no Pacific pe ole natural na le lungo me tono le nei la lang a me sia tu no tele pe New Zealand Australia ma America e fa ia tamana ia pe ia tili ona si lunga ta ona yo tatu a tu i Samoa ma tu la pena
Ai sau tala tu lang o loa manisio va foi. Na mana e umame ele ni fa le tonu ni o lo tele foi ya o tato. Me ai foi e mai o talo. O vaenga foi e wa tele o te loa vaenga mo e New Zealand. Le mo e nei Samoa. Tulanga foi i talo tulanga in marketi Mario. Ele mo o tele i alu lava in market in the marketi ono ia e lava ia me to i tua foi Moni. I sio matou ainga. Ia ai te vai ai te tele o ainga e mau le esi tele fai o lato tamai marketi foi lumo lato fale ono wa tele le fala au aina. Tama vau mari I na ia tatou nai Patriot tia balu fitu tala I lesi na. Ai leo mai ni Samoa. E sa loto foi le e ola e lima ola I o tatou ainga I ni Samoa. O esi a boka mari matua palasia la boka I A boka fia se tau la boka. Ole a boka wa e la au a boka. Ia. A boka I to. E maola me foi le e tuai le tau mafa. Ai vabe pala. Tu sala ale la ua foi le ave fa taui I tamai fale o loa po fale o loa saina foi e mo mai se leni. Ai o avoka ia nei mari le onge sa mo avoka. Ai le pe ia fa no atu inisi o wo pe e lima tala ia le fa taui I market. Lai pe ia o le mani tu lang o tau na mai foi me se foi sa o le ile o inai tau tu te roiro mativa se tatu tunu ia isa mo tu lang o talo ia me se foi fala ai na tu lang o nga luina foi o fatu anga ia mangala to ia pe e te vai o va ve foi na ia tu samu o va nai o la mangali an o ai ata ia na vai mai e lo fa fai la tu se le fatu tau du tu va ve o sa o ta pe ia la ia le ba ia o vai tu lang o feo samu na na ile na po e mai mangan na tu fina o le aluanga I tai I bawai yuta tu sai aluanga I tala wala nga lue I le meolo e ia maumanga ia tele o ainga I shomatuno I bawai ia pela maumanga na po e atu mari so maumanga mato shomato ainga ia pena le alo wal wato so ani e o laila ma le tonga ku kama o le tonga tamato tu sai I sala elu ele na matou la e tele o ainga I latou o maumanga I ma tonga la au foi lea fala au aina ma fala au tau mawhamata. E se mana ia mari tu so o le tala foi lea o le e tangatai a tatou ina e tau sa iri se lengi a wale fa ataunga kukama o te ilo pena e lua tala e kukama taimine a tatou ai a tangata awo o tua le fatala tau kukama a tatou ai lea e matua te lea I nei talo atu lama mātou ia I tuai le mele nena o iai. E tele o whalau aina o tele o whapena uma a inga tele o a inga I nei lava ia I upolo o wale o tele I o I savai. Na o tasina o I savai. O tasina o rotu ai atu lai lai mafuta mai nei I savai le nite. E saoli o e vai lai pe o tātou ia spesi atu o tu whatau fo I whale o loa. Ia pei tātou te whiu ai tūlanga o tau mata I tūlanga o tamato. Ia me se fo I sara e lua pei o waianga nei fie ni o tātou matu e tau se fo I lantu fo I se fo maluluin. Ia pei o le auro le mea nei sa mo tūlanga fo I le tele ia mai le fa pe o mativa I se o tātou tunu. I fo le ele ma pena ia ia le tuai I se o tātou tunu. O le tau tua fo I man ngara lue nei o tātou ai ngai sa mo. Ia wa ana le ngalo we ngana ia wa ia ele ai fu le dia tulanga fu mai le moni le mari o lava le la siasi mai foi le taimi e o te talianga tale tala tangata foi le va pe mai o mativa sa mo le inta o e matoi o le talia ina la vanna tala mari ona o lava ai sa mo taimi ni mo matoi e mau yo ai ngai ai me se va ngai mal me failea e tau le tangi le meat pe le meat nei tau tai tatou pe ina lo atu lava pu e mai le moa o le pua o pua mari po manu mai le lafu o le wa lua se lau tala tau o size 2 lua se lau pe papia lua se lau tala a tau fia se lau lima sfunu pe fa pe foi le se la fu pua le la ya no se si a inga va pe
mai se size tu e fai tamaftanga. O le tauna, ai ia sala tangota foi, o nei le whaingo fie tau singa. Ia ai sa o Tau lea. singa man. O ni sina vaenga Mariam vai faso atoi foi I vaenga lava I tau soi fuanga I Samoa. Talo vai nei tato ainga Mari e sau lava tala inga I asta I tasi o mea tau komiti. Mea tau lea waluma. O sau ngā tupe. Sau ngā tupe e ka le sia. Vai le tala foi lea e se le tau si e ka le sia. Tau si fai fe au. Ma leo si o si ainga foi o nei o tato ainga I nei lava I Samoa. Mania le se matalanga fo nei timu tai o lufa fo le tai tutunu ia o fa o Sofia e fo ili tangata fo o fia o atu ai sa mo temi nei ia e re fifa tali mo fa I wata sanga nei lufa o fia o atu ai nei sa mo ia ono le mania fo o tai tutunu nei timu tau sanga o mai le tulanga e wa vai tau nei tu fine ana tulanga o vai tau nei o fa ma ti bunga ma pena le tau ia tu tato tunu nei ia le tu o lo to opel tu lang o tau tatu tru Yo e lo sanga le mu lava le ini a fa talu lava na matano mai le ini ni fa foi poni matangi ma lo si foi e pe sa oi oi taimi nei o taimi o fa I nei lava ia I le atu Pasifika e le o solonga le man mia mea o mai nei si o tato atu no taimi nei le tele o lo fanga solo lava ia fainga sa fa I mari taimi nei Pio vai sta waile na mato wo ai te lona na lo atu no nisi o ala ta ia painga matai fo I tai manono tai pato ata o fo ile tai ile moto o ka se tumu mari pio fa tali ni va tu sai afal fa wai o tanga tele wafu le anu ngai manono tai so ai te ale iva o lai la te ale valu lai la o tota ona na ole pe na ole fava ana fa nga fo ile ai pe lua le asa fa I e na fa I manono tai le aso ai tas pe o tupu ai se mana tu fa ile mari pe tau ile ana nga tau na fa se va avo ile tele mo manono tai o lo mana ongan o lo mana tu na o fa a pelem faina fai se tama I va a foi le faingo fie ona la o I tai e tangata nei lo le tau la foi le a me mali la mari o mona inisio ainga o mona tongi pau le leiva a wale I sau fai ai pela pe o fai ai foi ia la pitia nisi foi o la wainga I o ngava o I tai e tanga fito e takpata I lima tala tangata tai to atasi I va ai pe o mona pe o nisi ale o mo tongi pau ale o mona tongi pau lo se la tala pe siliato ai pe le o to ya tai lima tala pe le no mali tu se sa o tala le stoi e pular tangata ana le va pe o I tele o tu se faga o balbalo e me sia tangata e o tangata mai fafo faga o bailo balbalo ta poro tai di batala e pe mani lo mana onga e mani lo mana onga tau ona na fai se va ia e sina va o ile tau tele atu ile ia la o telo e mani tu I nalo mana onga e tau na tu atu I ta fo ila tu e lo atu mai ina it's tau e mani ho e na fasili nei ta pe te tau e ia manono ona fai fo ia se la tu va fo ile ia mani e ma polima ia sa le ia e fo ila ia ni va fo ia la vai tangata ia wa a fai o mela le ia pe e le o lava ia wa sa le na mul mawina fo ilungo apio folding le tele oni tatu tangata misia na tu na ia tu manun e monotai ia pe va ngana e tau tele mani fo fa tu manatu ala varta proclame specie to tell you mai anaya tu atuni fasili nei ta warta tu proclame fa tala faturis sunga ya silulu pautan le mafuta mai sunga ya waweli to ma fa tala fatu fa tala fatu tama ya saulo fa ya le mafuta mai nei ta au ata fa ya loto ata na sau le mafuta mai Joy Silva fa tala fatu nia va fa tala fatu nei ta au ata fa ya nga afa oso le mafuta mai sunga ya Jake Asalili after le mafuta mai nei te mortao ia fai utu ma fa munianga le tatu proclame tu tu si fonga lo mua Apilin Masua fa tala fatu nei ta au ia le fa tala fatu ya tu fini ana nei tatu proclame
Ia la tātou sinu musika ma le sunga ia wele mo la ai. Tulu inga o Samoa. Ia leiseanga vale o apaia se melele o so wa faatasia ta alope alava male mautino o itanei o lo uala uilo o le toa e manu ai Samoa. Si whanga mātua whia le sunga ia Wayne le mola ai le timu tai au tulu inga o Samoa. Inu tu esi fulu 2 minutu tueni ona tale uli tula iwa le whaupoponga lona lua tātu tala mai Samoa ma tātu tala fau mo le nei fo i tai au o le aso tofi o lo tātu iai. Tu fine ana mana ia fo i le tūlanga le wawa ia tu fo i nisio whaaso le tātu tulu ule mafuta mani le timu tai au i le tūlanga fo i le ilau manaonga i se waa ia mosio tātu fo i tu malo i nai manonu. Ia le mana i fo i le mani il first helicopter. Why did it?
Helicopter. Helicopter e. Tau ata. Ili ngā pati e tato tupi. Mana tamara o le atu ai lunga. Tu ina ya tu sa. Fa alima la helicopter. Mana ia li whafonga mai le tu malo le ngal tai ia pa putu tupe fai se helicopter. O lavenda le faso mai foi. Ia le faso lavenda. Pape mai ana mamari o le vao manono taima po lima te tau na fai le se au wala i lunga sami. E fiso o tai ai motu na e lua. Ma upolu. Pe ana se atunu e tele ni tato tu pe po atunu te tele. Moni le ia faso. Tele me e tele mana onga nei tato tangata. Ia ai i fuar se len. Mana le mai le si fa aso le sunga a solusi le sa. E mana e foi ia le lava o va a tono ngaluenga na le malo tawaina. Fai se wafu ia ma se va e fai ei. Ia o tumu tanga te whao ngā, ia, mani e wha asore ni te murtai au i tūlanga rena. Ia, sa o le ia, mani e fui, le wha fo e fui le malo fui o li tūmalo la ingo tai. Ia, o pe o tūlanga fui, lo te wha no fui atu, ia lo, o ia manatu ia te utou o lo, whai mata wō mamau i pe tūlanga na wha tari o wha. Ia le nana i te moli mawina tu whine ana na e wha tari na tō usu i a whalwhalua ve au le. O le tae au. Ia te mo whainga fo. E o atua le iwa ma le walu na e o lo whaatari tali e tanga te awi tai. E o atu i tai o whaile pe watau le musu. Mana ia lela. Mana ia la tu atu nei fesili e to fine ana e mua fo. Whawhang maritatu tinu te tala tu tatu le telefoni nei tae au. Wai e fo le vaianga le o le whaiva lea na e mau i sa moe. Tele i loa i sa moe. Ia ai o le sifo fesili tu lango whainga anofo. Mane umalo tatu telefone iva ia tala tu tatu le telefone fa so mil tatu tinu ai mane il fai mo fasili mo tu langa o fai vanana e mau misa mo wai pe fofo ila fa longa o tele lo fo tatu tinu po la se fa fonga mai malo fa tai mari pe o vainga foi le tatu ina o le shrimps ia po hula so o le sa le si nisi fo yo tau a ingai o i Samuso ota. Ai sa wela mal pai lo ula vai. E tau lai nei o le o ula vai. O vai atu mari e lau nu liuli fo i lele. Ia ula fa pe woso fo i lale lo tali fia ai. O no lo vai atu o le lanua. O fa pe alo te fai atu in matu fa le pe aila mea mai. Ia o le maa nei ia pe fa fai ai. Ia ave lola ia faile kuka ona la oi latou o faile o tau ma fa so fa mai fa so o fa fai ai ma me fa sua po ai e me be se kuka a mato tato ia me fai lai i ula ai fai shrimps ia fai lola ia fai faile le sosima le oyster sauce faile sauce Maria vela mai pe ia wala no moli faile pe o shrimps nai mo ina tu so na matau e ululia e umai fo o te lano pe o lano New Zealand lano ula lano ula ina ai te ro Maria sili fa afia tu le mana ia o le tofo o shrimps ia mai sawa mai le vai nei ia ai ono tato lai fa aisa ina i New Zealand mai lola ia o ka semana ia manongi o ia fai atu lo mlata interview stamale le misamale maula vai ai tu pole ale fai va e mawaiula fa mai ole fanga ula ia fai atu ale pe fa pena fai fa mai ia tama me pe se mata tau pa pe o e fa mai lai te lea ia fai una fai te lo nai nata ile atu no mata to fa fonga ia le tofa Mari te lo mana free faso mai ona no faso do vai ngai me le tong tiny sila soli ata ulai ni New Zealand e tatu te fa tali fo ia Australia ila to ye malanga Australia pe ina sa palai mi le tele ula la popo avo ia na sa matasi listing ai pe ila le twa lo tu le na e mo vo tatu tu Samoa tolu valu lima lo fa tasi le tatu numero pe fi faso mai le fai vale fanga ula na whangaula. No visiri si tamalea mari pe o osa o tupu i whama whawhanga whoilea. E mau ele tupe a wheatu. E to te ola e whatau wai. O le te samono ma whawhile New Zealand e tangotai nā. Ai wha meis tamalea le ai e whai ai ai e tau mawhai la tono.
Ava pe foi la e uti foi le lava. I ona momoli le fale o le mauta whawhianga inga ia po tamama tina matutu ai i lava ia le fioanga o Samusu ta ato no po whafonga mai nisi o le fioanga o Samusu. Ia langa leo o matua i mana i alwhainga ula. Ue vai le iei. Tōna walu lima lua whātasi le numera pe fi whaaso mai o i tātu telefo le iwa. I le whaiva leo le whanga ula a. Ia pe o tūlanga i o ula vai e pe o na mune maumere tu whini ana. Ia pe i lata foi whaalongo, pe i fau i lata whaalongo. Ia pe u te roi ropo o ne mea i o lewa ana whaatino mai le nā. Le nā foi whaiva i sio tātu. Ue tātu wal au nei tau. O te lo pe e masani le tangata le whaiva le tālo whala wala au malo sei fua. Ta manuia tau sala i mapea pwede so mari malo ale. Manuita so fo o tino. Malo sei fua tino. Malo sei fua manuia fo tau sanga fau. Mo wala wanoa. Ia matango fia lo faso ne tau mari ke le ia le faso to fine ia ana ne tau lo na matau sa mo. O le kamalo le ulo. Ia. Ma sa o le ia le to fine le ia ana mai le paso ina le o ia mi se te lo vo yo ia mana onga fatatia wal malo sa mo. Ia. Le ngata foi le yo tau ko soi fo. Ai o ma sa ti fo ia lan to wi. Ia pe ka me ia vo ngel ka ko fa ko wa ka bo ka ro u lo finga le sa mo. Ia ke le la no vi me ro fingi sa mo i tau soi fo ma vo ngel ka ko ia ka mo fi kalia. Kamu fi kalia na ngale o si so manga no o ka ko o me lunga me la ra. Ia sa le. Ole ula. Mas walu yo le. Lo anko o sionga to lo Samuel no ule la lo manga. Ia to lo fioma. Ole no una ko aspokia ia tamaita I fo ima. Ia ma misela to lo sio ancora walo lola ka muli e lola ia ke ka muli la wa pelo ke la ko moli a faingala kamanga is ola fasoanga o le kama I makakao ai ke lenga kero kama fengale le awol fa amalo le meo fa amalu le se tulo sa mo le meo le o me na fa amalo la fama lu male pe vo male kamala na fama kamanga fama ai fisila yo le posela au pola sempre ona bifola yo ona faila yo ona matana be fa e ti pensa ka ya kama I matana I mon meole o meole fama lu vo na le se tulo ya o nga bifola dio kamanga nga yo nga lu rola yo le fango ka ke le ala nga o kamanga o le poa o le poa ia o masangi la ka nga o ku pi vaude a fa pe o ku kama vai la iski vuina e kama la iski vuina ia vaude kamanga pi fa pe fu vuina e nga vai rola I wo mai lunga kama vuina o ula nga ka yula o le nga vai piko I la lo monga o le makua kele o le kamanga o le upla ma le mele o le kunga. Suna, Ia, ke ua me ala kamanga inga wa mai, ia ua aso le ua pia la ka ki fo I mai o le Ken Save Shopping Center makua pelea. Ka ki fo lo mana I kua pila ka ika ua. Aka ki lo ele ka venga aka ki le fango ka ele awa masangi ka ko sa mo ele fango ka no kamale pe or kamalo ve au amle mal fiesi malu le fiesi wa fisinga fa ala ko yo me be ai pe lo po pe masangi ka wa ke minga yo ia ula la ia akuro muka ko so fa I do ai le so masangi ia ka ma lo po kala me kwa ma ia ke le ko so ni treo Manuel tai mo fa so ia fa tai foi lo po kala me ni treo ia lo po kala ia so fo sei fo Manuel ia fa sei fo lo fa sei fo ma ni fa so le sunga ya tino li town to fidian o vai le ye Tata masani isa wala utala masani fingol faiva ni. La lo monga. La lo monga. Anga dia.
Mana ia te le whasoa o tangata o maasani ai a e vai lau le pō, me le vovo i loa tō le pō le whaiva nia. Le whasoa mai fo. Le wot. Ia, le wot te mor tātou talafou. Whapopo ale, watu ale tātou whasoa le, whaongale aso le wila vai. Ma le whanga au o le pao wila vai. Oe vai lei. E whai le whaiva a. Ia, oe vai lei. Tam sa, e whaptai atu le sunga a solusi le sa le mafuta mai. Le a tau le sa, oe vai lei ei. Ia, o tamau tau lea. Whaptai mafuta mai le o tali tu la iwa. Tala tu tātou laimi telefoni le te oli tu la iwa mai o tātou talafou. E foi lis fesili no lua i tu lango whaingo sau whai manofo. Ia mana ia fo i e paso mara tātou tunu. Nei te mara tātou le o tali tu la iwa. Ia le tātou poloklame o talafou ma tala mai Samoa. O te whātalo whātu le tātou tunu nei o se tofi e se whao poponga o tātou talafou mai Samoa o sipa i e le whafonga. O le soifua malolo ina ma li tūtau ia o onga, o le tūlanga la walunga le whingalo le fionga le te tai o le atunu o malewhinga malo, e te tau ona awe e le wha mua e le wha ataatianga o porkalame o malo tātou atunu. E titi si o tātou tunu e pe ane sau nol te tai o le atunu o fia mea Naomi ma tā awha, mai so se tātou tau mawhinga e siti aile ati na o le tamau ainga male soifua lau le lei o le atunu, e wha moe le soifua maloloina, ma le ao oina o tātou tangata. Mai whapena whai ona tā ua le siti o isi o unanga umal tātou atunu, mai te tauai le atunu, o le wha moe le mao popo le au whinga ruenga le malo, e ngā lulu e so tau awai i le vaenga tū maote, ma tātou paanga ai meise nuu maafio anga. E le saunanga whaamanuia le whionga fia mea Naomi me tā awha e le whaafeilua ina lo le tausanga whaurua whelua se fulbal wha. Na ia whele tūlanga le whaamoe lea o loo la lango ma ta ia la ai le tātou polkala me moa ti nae o i tūma lo. E a wana le polo kete le tase le biliona tā la. Ai whaalango lango i lo tātou nuti mea whaatase. E una ia e wana tāra whengai uma. Ma si ti ai lea ti nae o i tūma lo. Afio anga mala la fanga. Mao nei whaatinoa umana sau nol te itai o le atunu. O lo tātou sao whai whaatasi le mole ati nae o Samoa tuto tasi. O lo tādia ni tanga luenga leo se polo a inga pe iai mai le whaamasinonga o Mariu Lilo. E ono whai a isi tautonga o se tasi o li whangota mai New Zealand wa tele tausanga o au mau le atunu. Ao tālia mea whapapa e le pōle vai anuanga le tausanga fōu. Ai taunu wane le wafoi a ia pia, se whangota na ripoti ane le matanga luengo leo, o lo iai se li whangota wa maliu. E to lua i la ue pe o na mōri mawina e le matanga luengo leo, wa maonie pāli i Mona Lisa tia i kete. Na mōri maule na la to lua, o le mai na oso siana wo, mamaliwa i lava. Peitai wa mai o na tu inatu reporti i le whaamsinonga Mariu Lilo. O lo tādi e pe iai se polo inga, e ono whaatino ai se tautonga e sa idi ai le whaamaoni o le Mariu o le talavou. E se mai le mata aupule nei, o se li e lus fuluono tau sanga le matua le soifua mai sala le longa, wa whaamali e ina so e su enga le tanga luengo leo. O ni manu lava na maliwai, na whao lava e ia te ia, ma e leo maa ue le mtanga luenga leo le mafua anga tonu, na fuai o na whaatino e lea li ia ngā i winga. Wa whaamaunia mai e sui komisena, le whionga papa li i Mona Lisa tia keti telefonu. E nā o le lua mata au putau Mariu na ripotiane i aso malo lo, o le kirisimase male tausanga fōu. Wana o le tasi le ngā iuinga e mawhai o na whai e Samoa, o le lamta ia leo tātou tangata e whaatino tui pui, ma tui wha o popo le COVID-19 furuiva, e tāo fia ai le tūlanga o le a fia le sao leo o vaaia nei le temile nei le soifua maloloina, o toi ofi ma iei le whaama i lo tātou atinu. Wa iei Samoa se tūlanga ma ale o nolo wa māta i tuwina i atinu i whafo, le iei ma toi alia e le pepesia le whaama i le COVID-19, ai o le teimi nei,
Wa mawalunga fo ile a whai o tangata e malanga mai lo tātou a tunu. Mai ele o se tūlanga e mawhai o na pui pui pe tāo fio fia. E mo sa mo lava la tau ia pe o na mōri mawina de sui officer city o na tanga ringo sui fua maloloina. Tanga loa Robert Thompson. Wa o whaatasi de COVID-19 fruiva i tangata i o wha mau niu ma a fia. Male fulu le wa pesi lo tātou a tunu. E whaamaunga la ta mai le te binei ale soi fua maloloina. Wa silia nei male ono se fulu leo whai o tangata wa a fia. Mai o loo tali tonu tanga loa e siri atu le foi numera. O nai tō tele wa a fia ai le o mawhai o na ripotiane le amtanga luenga. Paule ngā i oinga mawhautuanga o lo una ina le soi fua maloloina. Ia tausi sia ta ia lau pui puinga. Ma ia nga i mai e whaatino tui pui pui. Mo ilanto wanga waa. E maise ilanto mo tui whao popo. Ai i le teimi lava nei, e le i toi wha mawina se tasi wa maliu, e iei ni sootanga ma siama le COVID-19 furuiva. O sa moli sia tunu le wa ato i le lima o tunu mai le Pasifika, wa whaita wina nei au e ta a alo e le ipo le tamilisanga le Pasifika, e le kirikiti whaavau malo. O le tamilisanga whaavau malo le kirikiti le Pasifika, o le awhaatino rei au kilani i New Zealand, e le masina le nei o Januari. O atunu o le Hawaii e au fiai Fiti, Papua New Guinea, le Atukuki, o Vanuatu, ma le au e tasi mai New Zealand, a whaatasi ma Samoa. O le aso se fulma le fitu i Januari whaatautia e le taamirisanga. O le nganga ma le autu o le nei taamirisanga le Pasifika, e whaatua sinai mauna ia le taalonga kirititi mō tātou tangata, e na ia si itia e le tau mawhainga atunu o le Pasifika, e mawhai ona o atu e le isi la asanga mawalunga, e peo na iai au te tele ale na rolangi. O tātou tala fōia mai sa mōmō le ne yaso, manuia lo tātou atunu, whasoi fōia. Tala flava o tala fōu mai le si ufonga le lau mua i Wellington e mole ni tai o le asofa Januari lua awhi lua wha. Wali ipotia le post i le tai o nei e ili tali tonunga o le asos fulmal tolu Januari le afa taunu uinai le whaipoiponga le saavia mapale mio New Zealand. Dame Jacinda Ardern malana ba angau Clark Kayford i Hawke's Bay. Wala taina ato le tau sanga talo na whaasirsile Ardern, lana whaamawaenga mai upu whai o le malo, na whetau i Ardern ma Kayford i se tufanga whailonga, sa whai le luafis fululua, na whaila la whaamauli e seta o le luafis fului vai mahia i le West Coast, sa i le fofuanga i whaaipoipoai i Gisborne, i le masino Januari luafe lua peitai, na toi tolu poi na uanga i le atunu i moli lanu mumu. I tuunga le COVID se fuluiva o ta wele post ele o manino pe isa o toi sifi Hawke's Bay le aso tele wali patia foi o se whaipoiponga la ititi mai tele la vai ainga maua mamae manisio la tau i upu whai o le malo. O le tangata mulimuli lava na umalo na ola i te tono le piliota o asomalo lo wha mamaluina o le kewisi masima le tau sanga fau o se pepe wha to a ono masina le matua e to a whai le pepe tangata na i te tono se taavale na taavale vale le awala Waima Valley Road i Hokianga i Sauti. Pe tu sa o le luas fulumino te e leono i le afiafia le asolua na ta ua Jeff Cramp o le vaenga su e wha lavelave o ngaonga. Pe tu sa male lima se lau mita le mamao o le vaenga na topo le wha lavelave ma le fale o e na la vivea mana le mawhai le ave taavale na whaafoi le taavale i lea taimi ma taavale vale ai na manu no amatua le pepe ma se ise tangata e to tasi peitai na mawhai o na o i whafo ma le taavale ma sawa valianga i se fale pito la tane ma le pepe lea na manu ati ngā ina ma awina atua i le fale ma i rawene
Sa mau se no fua ta avale o le pepe I tawhatawhane o le ta avale pe tai e le iloa pina whaongai nei le taimina tupu ai le whaalave lave. Na to ali mai le pepe tangata maali leo I Northland I le piliota o Somalolo. Ai o le tangata mumua na malio I Northland I le lua afe lua wha. O I se to alua ia na maali leo I Northland I le piliota o Somalolo. O ni tausonga se to alua o tamaiti e wha ma leono tausanga le mātutua mai Perth ma au Kilani. E to osfluiva tangata na maali leo I tono le piliota o Somalolo wha mamaluina I le atunuu. E to aiva sfulu tangata na maali leo ina ua maali lemo ini whalavelave sa le te tau na tutupo I le lua whelua tolu. Ma ufa ingo ina le whaala putuputunga New Zealand mo le saunga le mo I le vai. O se ngase po o se wha I New Zealand. Ma I le fo inumera e tu samalevalu tolu pasene o le itu pawa lii. Ma le 5 pasene o ila ato ilunga tolu ta ifali ma tausanga. E tu sai ma wha maunga mai le sefululua masina o tua nai. O pa ule fo inumero mai le tausanga sai ai I le lua lua le na mali le moile to aiva sfulfa. Peo na whailo le Water Safety New Zealand. O whailo fo I fo inumero le si iti o le numero to mai ti ilalo o le 5 tausanga I mali lemo. I leo whainga e to avalo. E to olua sifuluiva na mali lemo ina ua si e pe pa a e to sifuluiva na mali lemo a o ta alo pe ta e ele I le vai. I le vaole aso lua sifululua te se malua whilua tolu ma le aso ana nafi. E to ofitu na male lemo, ini tūlanga sale te tauona tutupu, ma le I tūpā maua lii. O se tūlanga I whaapapole inai I la tūpia na tā ua le whaala potuputonga, mo le saunga le mua tangata I le vai I te tono New Zealand. I le si itia maulunga le numero tangata I male lemo I au kilani, e au fiele to luas fuluonu le tau sanga taluai, ma ini whaalawalawe sale te tauona tutupu. O whaasolo mani e lava o na mauni meno no fom whaamautu I tangata mai whafo, Ia sa fola ia ni fau tu ai whaia pepa malanga, ni ngā luenga I tutono New Zealand pe ta ia taunu mai, ele o le tūlanga lea na fola atu. Ma whaalua I le tele o la atu tupe, ina ia mawhai o nao o mai ma ngā lulu I New Zealand. E to o se lau se fulu lima tangata whai ngā luenga, na whaanonofo I ni whale se ono I au kilani, ina I māsina ua tuana I atu. Masafa ia ia iso su enga lo fiso fe malanga I ngā New Zealand. O le masino o ki topa le ulua I taimi, na amata loka ini tangata mai lea mata upu, na mōli ai se fau mo pepa malanga, ilo na tu ina ato ni wha amatalanga se. Sa to I ilo I le polokalame, o visa whai ngā luenga, ia e iai tu unga wha apitoa. O le masino se te mana wha iloa I le malo se fufuanga wha asao ina ai. Tangata whai ngā luenga ua wha asese ina ma ole ngia ina ia awane I toi a tilio o ia wha awhita auli. Ma ofo atu ia ini whale no no fwai mo se taimi le tō mau, ma ni tupe fsosoa ni ai I le tau le soifuanga. O nisi o ila atou, ua wha anu no fwai le motu I saute a o nisi neipia, ma lo li potia le fia ino fuanga o sifi I ai. Sa ilo pe e tatau o na whaatatia ese le isi wha mamalunga e tasi o le Anzac Day, le whaia le Pukeahu National War Memorial Park I Wellington e beita e na whaaleanga ina le whainga malo fau, lea fuafuanga. Na fola sia le matanga luenga le puipuinga wha militeli lea fuafuanga I toi wha atolanga ai, wha mamalunga le Anzac Day I Wellington e, po le aso fita na mali leo I taua, toi wha lau tele le sauninga le whaia I le ono le tae au, ai ave ese le sauninga I le sifultasi le tae au, e to sai mani wha amamonga fau, na wha ilo atu I le post, e lua sauninga e whaia le Anzac I le paka po le maa wha amanatu, o tangata na mali leo I taua, I le Pukeahu I Wellington e, I tau sangata I tasi talo mai le lua afe se folo 5. E mo miele au nanga le New Zealand Blood le whaatu moa vanua, e tolu se fulu lua afe, o I lātou e ofo atu e tui pe fua I o lātou toto I le taime le tau mawhanawhana, mai le o se tūlanga whai ngōwhie, o na uātangia mai le pa ua le numera o tangata e ofo I na fua le tui ngō lātou toto pe tai, e iei lava awale fua iei toto a o iei aso malo lo, na ta ue a Zuckerberg o le au nanga, lo lātou anganga whaaftai tangata na tui ma fua I o lātou toto la masina o te sema, safi soso ni tele, na alua ilunga le whai numera o toto na whaaneo I le pili o tole ke pisimasi, peita ai ele nisi o whaatulanga ina le masina o Januari. E tu samali luas fulu afe avanoa I mo umio na whaatumu I le masina lava I o Januari. Se fulu afe o tangata maasani o lo ofua I o lātou toto, ma le se fulu afe o plasma, tu salava pe fiasia I solo tangata I tutono New Zealand I le nei vai tau, ai o lo iei no fuanga I tu iei toto I le atunu, ma iei fo ita avale o lo mawhai na whewa I whaatino le avaenga, e fili le tangata po le toto, po le plasma,
o foa ita itasi nei e mawhaiana tu atu i le tolu. Petu sama le tolu li maaso ya o ngā i le toto o le ala le mo umia i peona wha awau le vala au mo toto e foai ina ia mauti noa e mawhaiana maua pea toto mo ngā sengase e mo umia ina i o la tūtonga fitinga. Ua tau fia maloka ina leo leo se tau le lea, ona o se isi fo i tau le lea na ulufale se supermarket e manu rewa, mani manu anga o ngaonga, na ta ua leo leo o le ono i lea fiafia na nafi, na ulufale le tau le lea lea na manu a tinga ina i le supermarket, ma ave i leo le fale ma i middle moa, o nisi o faa amatalanga samfaya na maa wele le teo New Zealand. Sa isi faa fita au li na tupu i senu o fuanga faa talpasi le mamau ese mai ma le supermarket i peitai, o lo faa awau su enga sa ili po le atonu le mea na tupu, e ua tau fia maloka ina leo leo se tau le lea, ma lo su eina i lea mata upo. E to tolu se lau fitu i valpase se malau fai ngā luenga se waalele o le Airbus a tolu lima o na wha asao ina ina uwe tau ima se waalele la ititi i se tasio malai waalele i Tokyo, Japani le asolua na li potia na iele wha atanganga mo le Airbus a tolu lima o e tō lau ele ai peitai na whe tau ima se waalele la ititi le Coast Guard ina ua tō lau ele e to alima lau fai ngā luenga le waalele le Coast Guard na maali liu. Peita ai mole waalele lau pasese le Airbus a tolu lima o sa mawhaio na ave sea maile waalele a ole i mū o wha amatalanga nisi o le pasese o se wawenga lava le mawhaio na ave sea o le pasese ma le au whainga luenga uma i tutono le lua se fulu menote a ole i mū le waalele ma lo whaia suenga i lea wha alave lave. I ta alonga, o fiatul tama ita Amerika o Emma Navarro i le isi vaenga o le taamisanga tenis e le ASB Classic i Aukilani. Whaapea ima Marie Puskova o le Czech Republic na maanu maalo Wang Xiu o saina i le isi fo ita ma ita i saina o le soe wha mai a ita alonga o taamisanga luna lua. I le vaenga ta ita o tasia tama ita i ma o le ata a alo ili tama ita i lo numero momo le taamisanga o Coco Koff ma Brenda Fruvertova o le Czech Republic ma le talonga mata ina le vao Elina Svitolina ma le Sampini o le lua felua tasia o taamisanga tenisi Amerika o Emma Raducanu mai Beretania. Tala fawia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae au. O le tautua le si ufonga o le lau mua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
e toi whamalo te au whafonga ni rainga o le tai au. Ne o suiva minute te ai le tuna iwa. Tau tua si fonga lau mua mai Wellington ia malona la I lalo vaya I Samoa nei. Manga luta o luka tupe maltuanga nei hamari whai valu. Ia fifia po I leo lo taimi wha atasi tātou ma ia tātou nei Samoa ma New Zealand lewa te ale iwa. Ia ai ua mai ai fo I man vaenga mua ma lua tai au. Pio vaenga lona lua mari le ale wha ali atu. ole vaenga lona lua na mani e tu e pena. A wor fai no mai la tinu ia ba ule te no funo tu po le an vaenga lona lua le wa lo te vai tu na wo uma wipu ko ko lisa e ole ko ese na wo uma ya ala le si me na ciao mai ciao ole vai salo Ora vai salo de tele le niu. Mari matua I tele le niu I nei Samoa. Ora vai nga foi le wali fatau makiti pe mo le niu amatatu le lua tala, tolu tala, fatala. Ia, ile fatau ngo niu e vai atua I lunga foi o makiti, pa pe foi makiki online. Ia, ai inu I tua la vai I meo ainga lo I tonga niu. Matua tele le niu tuai faonga ia fai lo vai salo. Nelai e te lei mato vai salo nei. Ia vai lei vai salo samtasi. Matau lu matoi. Mana ia. O le wasui mai le tūlanga o le background tu fin ana I nai sa moi le tatu office. E mana ia foi fafo mo tatu tunu nei fa pepo ai se aua wasui mai foi. Ia o le ua o le tamo fai ar tatu o nanga e fa le lia mai tūlanga o tatu fiso inga Samoa. Ia le atana o nai il resort foi le Return to Paradise tu lo po le fanga tu finan le fanga le apu e mai le ata le tu ano tu finia ana I Samoa ia pe le we ile subinga na le timorta ia a Wellington ya le tu atu o le timorta I le mua ia o New Zealand ile le timorta o pe le subinga na o lo fa tai ia tu fai nice ia o me si o le o mo le va no so tai ia mane foi so tai ngamar tu finia ana le tai le tanto office la lova ai mane fa o tanto fa so le tai tu fin ia wai o le fa so male sunga ya tino I fai valni ia le vai tu fo a so le wila vidi vai mare aso o le fa malu fo ia o le au fa malu tu lo nem fai foi ona fai le fangaula mana ia mari o tafsin mo mona po le ale po ye ni sina yai il fai ngol fai vale le fai ngol le fangaula ia po ula foi le shrimps ia le mata watu na tane malolonga maria I've sort of time mai sita si o tu fa mai o ula la ia I Samoa ia pia la vai le tangata ile ngata ia pia fa tan malo e tangata ila fa tango o le ula ia ula vai mana I o le fesili lo lo nei tau o lo tatu I le o fa solo foi ni so fainga no fo ma sa fa ni so o tu malo manu ma fio angale ile nei vai tau o le tau sanga la tau ia mana va tu fa fesili nei tau e pe ese tapula wa vai le tel fainga no fo leave curse massimo tau sanga fo no mai tu ni pe ese tapula o fesili fia mala me lo fesili foi o ni tena ni fina ngalo tatu tu no se fesili tu tu ni o fesili fia mala pe ese tapula o nei me o fainga no fo ate te ingor sua fora o simi ia o vatuli ngona o simi ia fa sa fa il sua for simi ia e se tapula a pe fa tapula ina pe ngatel se il se fulu por le lu se fulu por se lau ia le sua for simi ia pe fai foi na se a tu atu se lau ia mar fesili no lu a fai la o fea no foi le o a fai se lau simi no fo mai ia o tono no mo ta o le sanga ino mataima o vera no fo oila le simi no fo le po ia ma e siri via bala da le te berta o le tato va ia solo tato va au le to fai mai lunga tato lena o fa tolvo lima lu fa tasi pe o sili na no wai o lena e mai tawina fo I fenga no fo lena malaga tu sa mo to fi moni le silia mal se la male ono ni se tasi fo o swafa matai ia e pitu se fuluisi I ngoa fo ia po swafa e mo sa fai ai mana I fesili pe se fa tapula fo ia pe I ono o atu le lua se lau po le tolu se lau ia sa fai a le si vai nga o feole o fe no foi la le
le simi na po le fai te ngol swa falo le simi ia pe no fo ia wai po ia no fo le po na I tonu ora si foi mea ma ele no fa longo fo ini so fa so I o kilari le bena ma to ye e fa pe fo o le o ile mea fo le pe e ser tupe fo ile o le matai mai fa fo e ser tupe o matai le tonu e tu sai ta o matai le tonu ma le matai le fa fo o te lo la pe o ia ala swa fa tasi ia pe ese fo ia ma ne fa so me fortato ti lupo ni me o uti tupu mai po se winga fo ni vai tau e wa po fa lo ia a fe o matai mai fa ia ese el tupe sto ese fo ile le tupe ta le matai ton al sua fa tasi tu sei ma ne ia le na ma ne pesili oni sina pesili wa ta pa so marinita au tali sta to bala au e fa so me foi ta to no fainga sa fa ona tele o sa fai mari toi tia le misile aso vai atu no o penga te fai langi le tele o sa fai le ono vanga solo pea ile ngata I polu la vai ia a o mo tele foi sa la fai ia ma fa uru fa lenga o tele o fa mo fai poi ponga le ono vanga solo taimi nei Mario tele lopo wa e tau ma fai le ia ne o le lau mei po le asa lau mei le ai o tele la se mafu ango wo e tau mo fai tu fina sa le o sa nei pe foi le pe fa o so ino tu lo ia le tau mai o le lau meia o no o man tu o ta tu lau mei o ai vo to foi e pe la ano le fa sport oi soli ma le ai foi o Veno ma fau ia pe o fia va ai ala le fai ngole o le fai vale o lau mei. O le po le puenga o le foi le la ve singa mengo tonga tu lo. Ai ona na wai tatu vala au mari no ia le wi ta vala au te ta fa so mai le lau mei. Ta lo fa vala au ma lo se fua. Le fua. Ai. Ta lo fa so ta no. Le pi fa so tu po le mo lo da. Ye. Ia o le sangata malo si tele leni au sabo. Soli, mania. Ole o pele tama ai le o le ale te amna le mangyang. Mangyang Ole la le ta tala alesi. O le aso fa ban voli. O menga te la kama ka voli le te ta ha bita voli le wi mani le loko le ile vai kenia penga le hydro volley ngai ate mai oi alawa ya mata tula nai kaudu ko esanga se ya volley le fa mo kai nga ai atuala ye volley le nai ya la pia ngale o mangai volley le wa ina vuno vai mele ka ole Ole po. Ole tuna lea. Mon tuna po. Tuna ia. Ale mela na sa ngotele la tanga. O tuna pe nga ko pe al push. Ia. Chun. Ale mela na ma o patela tale lele o sangi. O vai ile ura. Fa ko tan ya. Mana ia. O ya tatu. Una de baya. Ia. Oli si vola ne volele le tip ai iula ie mo ni. Ele te ka uchi iula vo ta ul fa bai Ia, mon. Le pite tele na volele ta mo ni Ole masani la na ma tu fa ngai da e tal di fa ngai te ma tu bole de ai. Ole au. La banga volele el awafkat vile ia au kifi dana umana kai ia pia a kai la ko parti foi ia na watu la ia na mai miula pa ia ko e pela ko parti a lela ko nge ko mako o me puja vile u ka o no fa ka boye ia mo me inu o le mena na tu ia Maka pulang kau ni mako ke fiela ko mako takamai mako pea si kulo wa po ta funga ya awatu la tu mai ula pe la tu
pati wole le kai ka a me la we finga a e banga umanga o ku ka ya mato ai ta tonu ai e kofu do singa ba tu do to voile ya ko ka ku wala ka nga wole le ka suka ni mo le ba ia ai mo yala ta pila le na no pa lo tre a mai uli a mo lo na saka sei tulo ina na li wala ele ula le ta le ula le mai australia le na o tal le o ti tilo pa o le melo le ula nga le vai mo wa ya le ai le fa mo te jabile le na ta pa nga ti le poi le pe ya ta ai na a sinuna e tele ano tu voile ma ta ka nga voile le o pe la tu wai e amata pina nga kai mai e le la voile le ta ta dona o na la nga tai na le a tu le ta nga pe tu ya kwala ta nga voile le o ye a tu le ya le ta suena ta ma fa le sa mo e ya po te mo le vai tai na pe va lo tu sa no me ya tu fine na sa mo ai ni na o la mo te cho mo na mai te mi la ya te le na po le po no te po le o le do sa le ya da tu ya na malo o le si nena ta ngari si na ita pia bolele o si ita ngale na piole tapi no kangal poro pele kama de hueva no mala boye en asu bolele ya na e ba ale bena le ole kama ka nga tai no asu fama ye ngale puya ko malo fa taita malo fa son ni taiao ya tai no la no Ano fatu mani ne yaso. Tai. Ia, paso I poa. Mana ia fa sorta mal tu fina Wa vai la le mo le bala na maua mari pe le sa no tama fa pe wo ele toi fai ne yaso. Ia le wo pe le sa no foi tama le lanu pe fa toa au mai le vai a. E uli ya. Se mari fa mari te o so fu alo le fi ai lo ai ile lanu. Fo lingole. Alo, o fa pe. We vai la ile ngalu ka manna le tu. Vai e mai wo ulia mai wo sui. Tu sole ba le ia na le le ba le foi e pe ia le ula foi le mo le e ta ma fa te lo tatu ni New Zealand ma Australia. Wa ni la New Zealand e mai wo ma le e mai ya la no moli. La no moli Alo no vinga. E fe au na ta o mai na ula Samoa. Si uma tatu tanu fi au na ta mai le uli fu o ula. Ta lo fa la ma lo si fu. Ya ta lo fa lo si o ka. Ma lo si fu tama. Ma lo si o le video lo fa la o ku nge nepia. Ui, ta lo fa mai le tau na nepia. Ya so le. Ya le belo yo o fai le o si de ku le fe lo de pia le lo sa bo. Ai sa. Ya, atalo fa. Sai da po la do o querer malo la tonu. O que si fa so va ver qua foi ai, ma ngai fa so sta bare no fa so ku de uto. E ma salo ma o ma ke qua o ya ma tama o so ma ngai ve se uko. Ya va ai da de vai ngai vai va se uko ma ma di. E sa wa ma yu kai mo ka o kai aru ka ka. E o le se vai pa go ga pe ai u fi una boca tau kai kai. Wa me ga fa ya sto da. Ya o ga ya space sa no fa so da ka fa ya pu o ku ta. Foi o ka ko e lo to nga ula. O le ula vai ma le ula sabi e se ala le ula mo ula sabi. E se foi le ula mo ula vai. E le ula vai de sabi. E le ula foi le ula sabi de vai. Ah. Ai pe o tu se manato foi le. O le fai nga o le mero fa ula. E sa o fai le asfaba. Ai ki kangola ki pe a me kai. Liba i si de mo le asfaba.
ai ka le ka mela la o ke fu le sa ole ai ka go le fa pi fa ba ka fara pe ba ka limba la fa ga ai va ai le e pe ya ole ole fa na ole fa nga ai pa fu le tu e fa nga ya wai ole fa ole so le ula Ia, ole so le ula pe ole so ka va le e no le boto e pe a ko ia boli ia ai ole taula le fa ka o wa ke le ma ko wo fa ka wa le o e ki krei o so ole ma ka ka yo nga va ke ka ko pe a bo lo le lo ka la pe so pe ole lo se la ka ia mali moni ka ke ala ko ka pe pa ura i le ka ngo le vai e sia pa ku sa ka pepa ele ska pepa tele ma ko ngale ki ko e kala ku e lu su kala ka ke la ku ka tu stala pe lu su lima son o ka lo la ile be le la si dia ku lu gol ya o ma wala le me o ku ka so la e tu stala ya lo tu stala ka fa ben por ki fo e fa ma ya ta ka ku le ki ya e ka ke fa ya ku ya sa o ai pe fa si malu ro ia o tauanga o ura e ngava te biole ia a ke lea e o mai fo lea so pe mo sakale o go sukala o so ia ka o go sukala o go sera ua ia ka ko sa po ta ia ora fa so ngale ai se fa so fo lai patai e sa mai me ai vale ai po mania mo le no nei pia e ia mato ai nai i tutuila ia o mato ai ngai tutuila e papako o fa bene o le me mari e o fai o i fole si vai ngal mato ai o fai be mala ko fagi o lu ai na fagi ko sala le mele i o fagi mo i mal fagi o mal fagi fa pop o le me ai mari e ia o fagi ke e le posto no le sa inga ta yo o papako ia la ko le mo fagi ke ngo fole pop ai la ko fagi fa poga fa ka ya o ka ke alo fai fo le anga e ke le anga anga e sa no anga ai mo se ala ia tua olo ia mo so qua olo ya ele la vai fa ke kasi o tala ai ele tale avane ya ai pe ma ko fa lo ngo ia wa no ke o ai i makalo bakai fai ele to na i plani be fai po tanoanga fai de ava me va pe ai ia ai pe le mena sa ole sa ta tau al fa ka pula de me o tu la ngo ta au vai pe le mena sa ole la to po kala la ko le si go le po ai le lo po fe e pai a ko ai fa tai tele mo la va no va tai no le tai oi le sofa tama lo go ia ki sa o kwal la po o de sida ia o la mua oi le sofa mol moli o kwale o ma ko e no foi o kilat o le ma ke vai de pia i ba tu o si o to no ba ko ba si ba vai to sa ko foi talo o le figi o pa la di le filo ai filo ko ai i kai pala gi vale ta tal wa de o kilo ba ele ba se para bala ba ya tal no ya pa gu ya kele de ya so ai manu e forte sa fo manu e foi fega mala foi sai foi mani ele vala ua nei pia tu finan moni le baila o le va vai vasim fanga li le va matale tamale le sa tele na fanga hula ya so ya mari mali taula hula o baila tau e pe tele o i falta malo na e pe le fa tau el market tipo le market o ai pe ai ma nei foi na a wala ye wa pe nai i falta malo pe tele mi se tanga te malanga tu fa pe la tu matai ai ye pe le tau no ma io o le welo atu nisi o vahenga i tu lango fa tino hina fo o le fo i fa e wa nga fo le wala tu nai malanga fo i ai nga mai sa musu e va tu fo le ulo e ala wili sta tu val au fa talo fa tu val au tu finana talo fa ma so i fo kasi kwa ma o tino talo fa tino ia tino ia
o se o mangia ki faso o faso sa o la mangia ki le o lo kala o me yo matai ole matai no to samen o ma to sa fa ya mako makai le lua to samangi ya sa ia wakale fa ka se ku asa ingoila le la uipu mali so fa tanga vai le mato le vai lo palauti ole no una le o una mali le fa na o to fa na tai lua se fulu o tanga vai ale ainga mo tau sanga ni mali ia ona la o ia no le baba ai ngai ko inga fo ile pasai le before le no me la kanga vai mali ia le la kasi e rola ia fa no vale ko no tolo ia tene tasitama ia fa so mai kai lus fa kapula ia ole so o kanga kala e so fa ile po kanga vai mai ko kele ni o kanga vai le wo ai ke wa na ol sa o kanga vai la vai na sa ia la vale la sa petalai pa wanga kanga ka fa lo longo mi kanga vai ale ile como le ainda kusala po ara i sotanga vai ye wa kasi le ukanga vai kasi sa ukanga vai i fa lo longo mai ko kilo ukanga vai ai moni la val fa so me lo ye matai so wo per campaign me so ia bot se lau so que fai ku ia fa moni voi la sa no lo pokalam o no winga ko kele male lo po fel mele la fe ko fo ai o in manto wana no fa ta pula me mane los fulu ia o male dia mai ro ainga ia me se mai mal vai campaign no Bautai tilo. Bautai un faso. Ia manuel ia soi foi. Bautai la mano fato. Ia faso foi. Mane ia foi le. Mane. Le faso ele tulang o tapula apa. Lu se fulu ia sua o tanga vai tu low ia la fianga ainga ia pe ia o vede tele finanga la tu ule fisili le ta pe ole. O fisili afia malam la o pe tatu mai tau de vai tau tulang o tatu foi anga nuu mo pena ia los fisili foi le fa pe tau lama i le vai nga wai pule ainga ma tulang o afio anga i tulang o la tu swafa ma ai pe o vai ngala naile o feo la e tu wai ele mana tu fo le matai tu sa umama tai e pe la o ile le vai ngale ese o sa feta la ile pe no for po e pe o fisili na wai ta ser po o fe la no foi to te lo isi matai il swafa le tas ia mani swafa le tas sa ole mari mana foi va tu sa tu alalo ni te u o fa ines fin alo se si pokalami mana foi ia fa pe le fio fa nga ina mai ia swafa matai foi le ta mali ta pokalami pe an lu fa nga mai ngo mari ni te u o vai swafa le mari o swafa le mari ia swafa si ba tala ia tafa o tere mana o fa tala tu le mafu angol swafa le mari ai pe fa nga ina mai sa anga moni te lo mari ona lo tata no me tau matai ale o so fa pe o te fa no pe ta lima fe ia tu sanga po ata mo tu pe lima fe fa il matai o la e se o lo ma fa fa pe lima fe pa pe si dia male to lo se la tanga te ina no fo e si dia man miliona ta la le tu pe mau fo ile mai tu pe ia o mai a pe la ia ai la stelle se tu pe ato to e wai le te ina umai fa alo longa ma ai la no cash ai pa wana tu so le la tu le be fo le no fa longo ai no mau fo le a matan tau fai mai tu la le e ser tu per matai le fa fo a matai ma tu ai se fo le tu per ta pe matai le tu ton tu so fa pe na matai fa fo matai tu ton ya ai per vesilina ele tu se era matai o matai eta si tala for val au balo se for ni tai au ia kalofa se for manuia tama
ke loe o ke le loe au lupa la me ke loe pa me me loe le ula ai ke loe le tango ngo ka ula ia moti moni ya o ma pa ula yo i wa ula pa se la ma se ma ko a pa o ma ko fa ngo ka ula ngai le pai ngai le vai si da ngai pa se oi e pa ngai pu vai le fa ngai mu i fa nga ula sul e poi lima le me ai ke va tu tinga le u lo lima va ke mo u lima ndo va ba pu o ngalo ka pa e vo lima pa ko ja mo la ngai ma se fia vo ngale lumbo le mo mo lima nga lui moni e ma ke fia lima vo ngale pi ya la kula ka mo vo ngale pi la ku ka mai pia pi ba i fio la ko lima vai ta ka ai se au venga ya ke ka ko mutala ya nga pude pe ka ma si se ye kwa ye pe se lo me po e fa nge pula le me ko fa nge ko le sa we lu ngor kam so sa we lu pa la nga ma ka venga le me mane ai la je ba ko la ko lu me pe yi be o ni de venga il fin so le mele la so lunga pe pe la u le pico lu pen intin ya pen chena sta ole ana cho ya ke vai le ya lo ma kapu e mai kam me foi la va ma ko fa nga u le ya sola fa nga la mo le la ole gol po muli mai malu yang amai lolo la ye sa ola nga isi ko nga mo mo asofama amai lolo ka mga ka ngawi mai luma e fa ai ya la luma maka nga le ai sai le pa nga le luma pe ko pe fa pe lima i be sai yang ngo ma pa u ya ya le a u nga le rempol ne na kamala e fanga ila le ula venga le batela le ke la con mamma o con el ma le ula le ma go tenga tu le ya kama o le o le ma va tu le kama pa sa va foi de ba se la fi ma con el ma male ma ya o le ula foi kama fa e o bisine mai con le asi ya e fa ya i foi ya ma ngai ai fia ya ka mai ki nga e su i ya sola fia foi ko inga wa o vela nga me fai va pe ko inga ya pa se fai yula ya ke va ai pe ava pe ke le se a paula ya ai uma ya le mu pe ai ma ya le ai nga ya ko fie o ko ngange o le uso o me o ka uma nga ai le ula ya ma se ula fa se au ban bakai ya sao lai pero lo ka o makai ne ya so ya sao ai foi la mari e pule asinga ya sta fie ya le lao lo va ali ya o nge ya so ya ave alfa mombo foi en makai ko inga ore o sao foi la inga o ya mo for po ya o isi makai ya bo se po mo foi va ve kai va pele ai yo pa ko le o pola ko va sala mali ele angare la ko va pela o mari le fa ka lu suro ka tanga o makai ya mal ia mon ale wo ele mari le ale o ngo su ka tanga le ala la kula le mari la jikile mo for po ala ku mari le sa fa mai fa fo le ya le va sala lo banga a ele mele ole basta no yo makai ali o la ndo so se mea o ye lo va ka pu yo makai o makai go ngai va pe ya me lo fio i o pula la ko na ba ko ke pe me va pa se me la wadi ngai ko na ma ko pulanga ya va vo ye vo lo ke mali ke me ki sa va me ye le po va pe je la ma o ai no va pe o sa o la fa ko alu o ka ko suro ko sanga mali la ko sili ma ele ai ya o ya la nga mo fal po sa o la ai
fa va lo vuela ye makai maku vo de o le ai ngava ya la sa lai se la nga wa mo we lo nga ngo fo el po fa pe ai e te lo aku ke tiki ya kula ngo ye maku ngo fo el po Mania. We po o na o tali o me venga ai já lo pagi makai ya wa le va pe fala la pela per sua fa pela ka o el sunga ma va per sua fa mari le ka o ya sabo va pela li ma se la mari le nga fa inge ile ya awala alfa pe venga le pe e mari lo va pe o ale ka ko o so ma ka ko le e o ka ko le pe o va ko ka o va ka pu i male Vale, lo ele si makai fa la lo si makai. Ya ave kwa le kiki ave la ngo fo ngai makai makua. Yo mai sa fa ipo la o ko inga nga o le la vai o la ko pakua ngo fo sa. Se ma ya la la ngo po. Moni. Ya ka ko le ka lo ka ya la malos ya le. Le pakua va ku fo ile. Ngo fo sa o ya ku yo lunga la lama. O fese me la la mai ai fa no longo mai ai fo ngo fo ya ngo pa fa. Mas foi ainda. Né. Ala uma passo. Se lá por sini, mana ia faço. Vai tai. Ma nga ai que lo que tilo le fai ngol fai vale. O fai ula. Ya. Okay, lo le que le vai lo hat. Isso. Pero ai lo ai pe mo ula pe au que le lo ia pe mo ula vai ka pe lo hat ma tai tamba. O lua. Tuna. Balea lo waga i loko mai leo ma u pe a. Longo mai ma ma te. Loko mai pe a bua di ulai dai. Io. La si uela tu. Ma we to sa fo. Ya. Sei foi a tai. No fato. Sei foi. Mari. Relen ania. Ole afio anga o farse la. Tu se pe u a mea limo tamai pe e atua ai lela ai te roi mai pe te fama ni ai le tala wa pe le tala le stama le sami samus pe ta ola le po e pe po o le po ula e ala le ta unga pe pe po e lima te o fo lima u a mea pe le sa o ia le fa so le e ia sunga ia beta aron o limo a mea tu sona tua ya e foi le sona tua o mai lunga tu so tara do o ya tu fa ngifu foi le le vai ia ana vai le no mai lunga entena ia pe sa o il fa so vai le fa ngifu le vai o mai lunga entena pu e mai le lima fengala la fa le sia Tulu le avio anga man ia later we have time money. Mane fa mai le paso hasta male mari le va fe aloi. Mane. Ia fai foi le per taf silipo pe a fa pela tele ni simi o fai o ila simi no football. Ia vai foi le por toi na matua lava po ai lava tanga matua e po ia foi no mua simi. Ia no foi ese la matata foi le tala vo ai le watu ia fa le tu tuanga le ainga no foi le sao ia o ia lai no foi po ia ia fio anga ia pa foi ia fono no mana ia le fa sole na te mo tu na YouTube tu fini ana ia o le fa pe mai ile songa ia si nave le o tolu ma nave fa pe mai e pe lava pe ala tu se tanga matua tu tono se pasi e tu lunga le tanga la titi ma fai ile matua o no wava le tama potina mana ia le va fe alwa ilna fa so mai le va fe alwa mana ia moni le talo fa lau talo va ma lo si futa ma se fu mauri ta foi to fina ama ia va talo fa tu no sa fo mo lo no ia fa dai lava te fi va quasi manga fude e melo le ula e sa le an Marcus Cornel e me vai vir palu meu lima palu e kuli malu wale ma ana kumule koka e ke kango ko ra palu vai mo mare le ula mania palu na me bona le meu de oka i ngol vai soli ka mania ma me ai oka
ko ai le o ka isa le ma ko piko muie o lu ro fa na o ye mo e ai mo san mana ia yo so al fa na nga le me o le aso fa malu lava me fa ye o le aso le wila yo se fa so nga ku de me le wila Faftai, mania. Tu so le ngonga o faivo o palu ula. Palu. E faivo na palu e dima. Palu, mania. No via me di ma pala nginga le o ila le palu men ya ali ma lu wa me ia. Kan sia le palu e palu mai dunga me. Mania. Ya, alo wa ku mal muia lo bokala me. Tai alo fatu bo for te sang fo. Ko ana mangia ko lo ka fo. Ya, se foi ya. Alo fatu mangia for te sang fo. Ta ma ma ka ko la me. Ba tai te ba ru le yasu. Ba te wa. Se foi ya, se foi vai dai an. Ta ulunga ile lau mei. Wa vai lai sa le matule se o so lau beile se lau mei ta ke tu ta bale le ta ya bali ya ta wai le mata fa so le tulangan a pe le fa so mal sunga ya nga e olo ta le ni le mafuta mai o le ngol faivo le palula ya le sifu ila le faiva ai mani tulang o le lau mei le na ye pe le wa na we ta ma fai fo i nai Samoa pe o se matai ai fo i le la fo i tu o lo i fo le tu ia a fiu anga moni per fai tu le i manono via o le i ai ngo sio tama mari per vai ngale montora na mo mai ia la tama le su tasta sanga o te saula tau no mai ai sa mai mama te fi ai se turtle so tu sa le umon to fo ele fa tau no Leo tau alo o sauli pe siri pe fi ai le toto papia fe o ele tau mafaina ia le asai ni ai te lawo tu sa lawo fai mama ta ai la le titile na mo mai le ele lau mei tu lo fa pe la o si mai ni le tau mafa pe o pa fo ile e mai o lai ia le atingia fa pe la o si mai o la mai ia le lau mei ai mai e vai atuaina o le ena tonga fo ile tu lo ai o sofua lo le fi ai foi le Mariono o le upula fai mai o le lau me o le tau lo o mai o le asai le samia ai sen mana ia foi pe la vola ano le te lo le Mario te lo wa sila fia o me tatu no wa le foi on tau mafai ia foi tau mafa ai foi le tala foi le o le nga o ai o le te le o le nga o le so le fa o le fa pe yo se nga foi le na fa lai ai o le nga o le tulo o le lau mia polia o vai le si le to ala i to ina le na fa le fai ba po le fai ngole po le fai nga foi le ai te fa mai e alu fa ngota mai o le va o mano no tama mano tai so tu se fa mai to titia o mano tai le me fai le fai ba ai mai e te le popole e te le male mo foi le pe te popole i lo toi sau i lunga malau mei fa mai te pipi i mai lau mei ai mai o e lau mei lunga e ore mau e foi le Mario ia i to ainga faiva ma fa ta fa anongo le talu mai tu so le talu no tau ma nei tu so nei ta au bo ta tu talu no i faiva i o le ula i le e fa so foi tu lango lau mei ma nei foi o nisi foi na matai ai foi o nisi a fiu anga wai e peona ta u fu e se fu ya la mane fu na fu le na fu yo lo mi e pe yo se fu ya tu la lu fa matala nga o le va ngan e fa la ya tu sa la pe fa la e fa la e tamana le tio fu la au sai nai wai tu lo e la au sai nai tele na la tu e fa la ye nga o na o le nga o le o ria ya mane fu le va e lo tai lo tu fu nei fu tai au tu la ngol fa nga ula ia ese fo ia le mana ia fo le fo faiva i so tato tu ai ele o mo mer tagata le belo fa to finan ele fe aula ta o mai ele ta o mai le ululi o le ula momua fa ila saka e va to a ro na moli ele ta o mai na tagata le fe aula na la ta o mai alo i tato val au
Talo fa malo se fo nei tai. Alo se fo. Talo fa tama. Ya. O le tau sa fo o lo no ia tai. Ya wa kalongo ngai lo mei a. O inga le sori kwa ngu. Ba ko ngu o la ko fai nga ole makalo mei. Matalo mei. Matalo mei. Ya o la e wa kula fai lo e lo ala e ho e ka le ale me mo wele le a mo mai la ya nga mai la i kwa inga mo wa mai i mo ka lo mo la kile ma pika kile e kula mai mo me unga ho e ave fa ka ka ya lo e lo me unga la e ku e ma wa fo e pa fa ma e mi lavo mai le ua le lo me e fa ma mai a fa ma mai le lavo le ua e sa wei mai uma e amenga ma ku le ma ai kung ya o ma langa ai le ku ai e kau e sa wa e fiki mai mo me unga nga o me inga o ngu fo nga o mo ka le ri nga o le ula vai nga i kwa ngu tam nga solo o nga i fo ma kwa nga i e singango nga le singango mai fangali ke le ula nenga a o kaula o unga la nga ka ninga ia o ka wa kala ko le fai mama me o fo le ka lima me o lo me ya lo me fo la nga ya a fa kaula e sefen mo no pa ko lo me fai la me o fai mo me o aba pa wei aba sa mo ho le e ke le me nga ye yo nenga lo me ya man nenga le ala sa ole o i ala nga ole o le ula nga sa wa fa ka nga ya e ki o kwa ka so moni ai ko ya wa mai la nga te uli ya saka roa e o kwa mu manga ya i la mai ho le ya ke le ai samo ya mangui la bole aftai tama la me ya so fa mangui ku le ko ya ko le officer tai ya la ma lo fa tu ai la ya fa se fo non ye le so fa so mari pe na ilta to fa so no Facebook mai le tinaya matafua ia le oro fa so mai fa pe mai o le lau mei e ai lona tu fa anga ta ua mo ta mai tai o le sanga muli. E foi le wei loa toi foi. Sanga muli. Ana ia. Ia wei e tu sa uma mai si tau mafa foi e pe o le manfata. E ia le. Bye bye. Nga foi. Hai mana e foi le uma ua. Tu whaftaiti ia matafua faso mai. Matafua. O le ano lau mei le faso mai. Le fa mau le foi il sunga ia Larry. Ariel. Ia o le ano lau mei pe o le ano le fasipua. Oi oi vai le. Mana ia. Mani le fesi le fa so mai fu le ta tu long fe fa te fu ta malen mai at fu ile o le lo me ye le mo nana e te I love e ia lana fa now au tai atu CV to le fota tibu le ma fu te le ta au fa tai fa so me na va mani ye fa so le timu ta tu proclam ye o fo ya le ta tu long fe fa ye me sala le ula pe ye o te loa i se teimi, se i malanga mai la wanga, o tasi ma tu e mai ta mai la i o le fe au le mo le mai le ula le uruli a saka e o mai fuara no moli e le fe au e ta o mai le e le ula e velane le ula Mario mo ai au le le ala no moli e o vai ula le ne malanga me maltato a Australia wa pe vai ngale tele pili anno vo ile mari ula vai e tele ala to ai pe tato inai e tauta ia ile foi ma wa tauta foi i fatani malo nei moni ia ba fale ainga malo ia le fa formal tato tulu le timor tao o le ua te ali July fulu ile manatu le ua fa pau mai foi ile tato por clamul ator tao mo le so tofi ia la sofa o Januari. Ele tu mo se sia sofa o Januari. Ia ile nei fo i tato folongo le tu sanga lua fe lua suba. Ia fa ftai lo tato tu no ma futa mai fa ftai fo to fine ia ana fo il ma futa mai Samoa. Ia honor ta o fo o le fo i vaenga
ia ilo tātou soifuanga ia me se foi la pata ia foi tātou tunu i tūlanga lo ia so tātou tunu i Samoa nei vai tau tātou ia na fio i Samoa ia ele o ia leo malanga tu te finia ana ia sunga ia tasi la woi sala i lua te mini ia peo vaanga na e mane ia mai ni tātou reporti tātou fa sofo ia ile matongo fie foi o so tātou tunu i Samoa ia i tātou ia i tau malele atu le nei te mor tau sanga ia ai le to fini ana fa tai mo la no le tau la foto na tau lunga ma tātou por klaman atu tau ia mai Samoa la vai le tātou officer tu tonu nai ia pia Malo whaftai tonga ne Maria, mo le atulanga whaftai tatu au whafponga masani, ia bion mafuta mai i le porkalamel atou tai au. Pa mga poi le tautua ma o nei tai au, peo i se upua le tauta mali i lau whafponga anga. Ia ai mai ai mātou i Samoa nei. Mātou te arano whatele atu mo o tau ia ina, ia ai mai se i la tau lava o loo mafuta mamao mai so se maenga ni la langi. O e maua mai le tautua si ufonga laumua. Ia mole atu leanga whaftai manu ia foi ia taulo mga uma o nei vai aso ma nei aso. A wale suele ki whalongonongo lau li tio ma lau Facebook ma le YouTube. Ma futa mai pia te le tatou por kalame whanga solo mai ia i le tatou o fisa pasara lau i Wellington. Ni ai Mari pia what's tawana matus tal sanga foi le fionga le li pule ke pe le alanga taulo no ta no follow i nei mut whenga mengat. Ue fia no foi da. Tu sere ua baila tar sanga i lugar e ala va lo wel fio ai o te lo te ai atu na o se size 2 e ma se un talo lo te ai atu na o ta pena mai toina Mario mana ia o le vevela o fafo ai le te o so mai tonu we met tonu tato ofisa pasal lau ia malu matua i pe ala no foi ni sila so le ia tu sole mena te ita ua mai la tonu ale o te ua tu size 2 manu talo ia manu viale te wa ftanga ole o ole mulu ang malau me ia ia tu fire tato tu fire vai so fo manu foi fenga malanga mai tu te liu mai foi se aso bo mua ai va tai mo leva no le aso tato por clami ia faftai lo fatu faftai ia le tu fine ana fa solo mer tato por clami ator tai mai sa moi la vai le o tau lunga te fo le te mo tai le ua fa o tato por clami tau li tu le tasi ia tato por clami tali tu le tasi ia ona fa tasi melo stunga ia tasi salem sem mai sa moi la vai wa tato por clami mo tu mai sa moi masania ia stofi o tasi ai tato por clami li tu le sumar tasi ona fa ona tu fa fonga tasi por clami ia mana ia fo ia fa fianga ia musika sui filo ile la tu nei temi ia o le tu la nei ia si pa ia li tu le sumar tasi tali sumar lua ia o fa popongo tato telefone tato tala mai sa mo tato si tu musika o le awoli tali tu le tasi tato tu lima fa to fa ia mole nei aso tato tua au nei suele ngilo na fa long tasi ono tesi tasi fa mo ma futa mai pen nei aso ia fa tail ma futa mai tato tunu ia tu mo si fongo lo mo ai ngare tai tau runga tu por klamen ator tao ia ma tato por klamen nei vai ngor tato tua musika sui fifiro im fa fifianga ia le wa ngai mai ele nei foi tu la fa tai
Siu fonga mātua whiara sunga ia sua Felice Mikaele ma le whātunga nā ainga le tai ia ma lātou vivi inga nei te mura tai au tau tumore siu fonga lomua I Wellington. O le utula me tātou te minu si fulu minu te le uti aneli tu lai si fulu pe iona ta ues te mo sola ia o le utātua ngai mai ia I te mo whawhiwhianga o le tai au ia ma musika sui whiwhiloi ia I le whaafonga mai o le tātou tunu I le nei fo ia sa tofi o le aso whalani o Januari le tātou fo launga. O le nei tau sangat wafe lua si fulu ma le wha. Tau ronga tu fo I porklaman ator tai au ma le tuafina ia ana wha solo. Ia oro wha tai tai atu pea. Ia tu lango tātou fisota inga ma le tātou ofisa I sa moila lo vaya. Ia peira na mafuta ma le tuafina mai lava litu lai fitu le na talama I sa mo le tātou whai ngā lotu. Ia le na tātou mafuta tau mai litu lai si fulu. Ia olo o ma neia fo ia tātou fisota inga ma sa moa. Ia peia le whaatasi atu tonu le tātou pōtu whaasalau I porirua, ia po I nei Wellington. Ia lea I o sā moila lo vai alai mafuta mai litua fine. Ia se aso mua mua tu te riu me fwoi le whenga malanga. Ia sunga ia tasi tu tolu waa. Ia o lo o I sā mua te mine I sila I lua. Ia ese fwoi ale maa nei ia fwoi o le malanga le uso. Ia ese teime o le lava I aso tātou fiso tai ma le sunga ia tasi. Ia po a maila la whenga malanga o la fwoi sana wa inga I sa wai. Ia I le nei fo I teimo le tausanga o iei fo inisi o nuu I o afio anga ia o ainga fo inisi o la tu wha moe moe e peo nei ila matanga o le tausanga luafe lua sifuru ma le wha ia ai wha malo le tātou tunu tātou whilo inga mo fo ili nei o le nei tausanga talo mai ia le luafe lua sifuru ma le tolu sunga ia tu fue fiso le sunga le lia o ao ia no tau mafuta mai lawa le aso ngofua le aso mo Januari le aso an lua ia le aso an nafi fai sina malolonga le aso ia whaftai lava le tātou turut mafuta mai whaftai lava sui anu numero tu sanga ia ai le sui ala lango ia man whaatasi ma le tātou tautua ia vea lava o tau whamunianga I le siu fongo lo mui Wellington le la tātou I musika sui whewhilo nei te mo tai au tau mua atu ia tātou whawhiwhianga o tai au mai le sunga ia le whai pesivela ni foloa ia ma le pesivela nei o le smile ia ma le tua o le smile la ia po le ata ia ma mata la fongo fo ile lei ho ile ia ma nei o nai mo I lau fongo fia ia manu e fo ia so mo fia au ro fia ngai ai ni so ai ngolo fia ngai ma tulanga ta fongo le yaso ia
Manuia nei asi tafonga pese ni mo tau ni foloa malatu pese smile. When you see the sun shining bright, imagine that cutie smile. Pop it up for everyone. What I meant, smile and smile. Smile will ease up all the hardest, and you know right where to start it. I believe you can do it. Smile and smile, don't refuse it. Smile will ease the pain, like a thirsty farm when it comes to rain. You know what you gotta do. When you're down, smile, lower it's a far. Smile will cheer up somebody, like a bird in the sky flying free. Try to give everyone the one you have. Haters, enemies, especially your fans. When you're sad, try to smile. Just stick in there for a while. Shake and jump, just be cool. When you're mad, you're a fool. When you're broke, hey, just smile. Happy is so hard to find. If you don't feel like it, just try. Turn around and say hi. Smile will ease the pain, like a thirsty farm when it comes to rain. You know what you gotta do. When you're down, smile, lower it's a far. Smile will cheer up somebody, like a bird in the sky flying free. Try to give everyone the one you have. Haters, enemies, especially your fans. When you're sad, try to smile. Just stick in there for a while. Shake and jump, just be cool. When you're mad, you're a fool. When you're broke, hey, just smile. Happy is so hard to find. If you don't feel like it, just try. Turn around and say hi. Smile will ease the pain, like a thirsty farm when it comes to rain. You know what you gotta do. When you're down, smile, lower it's a far. Smile will cheer up somebody, like a bird in the sky flying free. Try to give everyone the one you have. Haters, enemies, especially your fans. Smile will ease the pain, like a thirsty farm when it comes to rain. You know what you gotta do. When you're down, smile, lower it's a far. Smile will cheer up somebody, like a bird in the sky flying free. Try to give everyone the one you have. Haters, enemies, especially your fans.
Isau ia tau Nengata ula ole afo I o Ua mali e lau faalo alo Ole a o fo I Ua mali e te umalo Vivingo a sau I le nei temi o le taiao ina ua lusu 5 minuti le witeni litu la e sefulu ia o le vaiga na le marketi Samoa pei ona mai mo silasila mai foi o le tantu tunu ia I le nei temi o le taiao le tutua mo le siufoga o le laumua I Wellington tatou nisi o viviinga ia o le itu malo ia po le afioaga o tuamua le nei temi o le taiao ina ua lusu 5 minuti le witeni litu la e sefulu faafiafiaga sui fifiloi ia o le nei temi o le taiao Let's
Si ufonga matungo fio le sunga ia panga mali upu fai valu ia male fatunga na vivinga o si onu tua mua ina nei teimi o tai au ia ina ua afatonu mali tu la e se fulu. Malatu o lo e tatu e pia fa fifianga sui fifiloi ia musika o nei teimi o tai au. Patalo fatu ia te utou ia nei tatu matu o lema futu mai mota malau ina nei teimi ma lolo on sai ia fafitai le no fustaro fafitai fo tapu i o alo o faiva ia malava singa o lo alo tu e fo tatu tunu ia ele nei fu ia matanga o te usanga ia e manatu ia o lo tala tu tatu o vano le tape fia fa so mai ele mo me so vano le tai au tatu polo klamo ato tai au ele faiva leo leula faingo leula i sa mo lula vailia ia fa o fo tatu fa so tu longo matai ba mo pena ia pe yo na ia ele fasili na o mai nei o le fia ma ala malam mai to lua ia na ia tatu pa anga ilungo api o folinga ma le YouTube channel e fa pe fea ona tapele lau mei fa mole mole e fa pe fea ona tapele lau mei fa mole mole ia a fa yo lo si tangata ia ma ne fa so mai se si o tatu pa anga litem o taia le ma futa merisunga ia fu a William le fia i lo fu i le vaanga nei fa talo tu sunga ia Nicola ulu le ma futa mai ma ni futa sanga fo ia to luso fa fa ia ngalu afi le o pepe fa tele ma futa mai ia le sunga ia vai puna tu tonu le mafuta me le tai au fa tai mafuta mai Australia a talo fatu mo folo fatu pol klame ia oi ia fa pena fo ia TJ ia la tele TJ lo tu mafuta nai ia Australia tato fa au musika sui fe filon le temo tai au fasili na le fia mala mai ni so tato pa anga e pe fa pe fea on te pe tu load fa fo mo tato zeno ia le ale lo mei ia fa yo fa so me litim ta tolvo lima lo fa tasi tatu numera ia le tatu atu sila fa fianga le me sunga misi luksua ia o le tangata loto leanga te lora le fa tunga le ia elemo mielas tangata loto leanga te usanga nei a matanga te usanga le tatu yai elemo mia se loto leanga tatu mo loto fia ia loto fa tai ile matanga le te usanga tatu yai o le happy amar fia tatu ile matanga le te usanga misi luksua tangata loto leanga. Fire me
E taua e loa e o mai tūli a e le ai e le te au ngana to e ngā mele ni a matanga o le tūsanga lu tātu i ei. Ia o tātou tatu e o pongi uma i a fuafuanga a o le mea manu i sa moa o tātou e o pongi. Ia e lo le tamu whai atu e le sa moa i ai. O atu vo i le sa moa te tū le mai lana pia nei upu o le whātunga nā le sunga ia misiru kisua. Ia i le fwoi teimo le tae au. Ia o wale i le loto leanga le di tūsanga. Ia pe ono vai e sui anu no mera ia pe le sui a le tūlanga o le nā turua ia ma le o langa e masani o tātou tangata ias fai so. Ia mani e fai se sui ngā le tūsanga ia ua le i le nā tūlanga ia i tātou. Ia o ia tātou u mā le vaenga ia tā ua. Ia le fautuanga o le polo kalamela nei te mura tāo musika mwhawhiwhianga sui whiwhiloi o le tae au. E le maua tu i tūlanga o tātou telefone nei aso i tūlanga fo i nā mai fo i tātou telefone. Ia le whatupla i o i lātou fo i e māli liu. Ia pe maua tu e iwa se furu tangatia na māli liu i tūlanga o wha lave ono mo whai ona a tāo fia. Ia ai pe ua wafua ona tupu mai. Ia ona o tūlanga o le mātala ia ma le fo is whao tauta. Ia i tātou. Ia te lea o tūlanga e ono mo whai ona lavea i mai fo il seifu ma leolo o tātou tangata. Ia ai a fua ona a whaina ma tūlanga mai maui fo il seifu. Ia ono leo se mātala ma tūlanga. Ia whatei ta ingo lunga ala teli. Ia pe o le na maua mai ua si itia fo ia le to tele fo i lātou na māli liu. Po tea ma le se fulu whai numera. Ia o lātou na māli liu i lunga o la tele mai Christmasi. Ia ma la matanga o le tausanga fo. Ia o le wha au tauta ma le wha e tete lunga ala tele. Wha matea whai ngō whia vai al tangata. Ia upu ai e masani i tātou wha soa ma tana longa masani. Ia o lo ia ile tui man maa ngāo e le ma whai a ona a tātou ia vai ngana pe ale isi wha au tauta man matala. Ia ila matanga o le tausanga wa tātou. Iai, tātou anga i tu musika sui whiwhiro i sa mō wala. Le nai whaafonga le tāu tātou poro kalame i le tūlanga o i sa mō. E leo mativa sa mō i tūlanga o tau mawha o loa mawanga pēna. Ia whaaftai le tua i sio tātou tunu i sa mō. Ia le mea i sa mō temini o sa mō wala. Pese atua jau whailua sa mō wala. Ni te mara tahau. Tai. Ana ula awe sunga wa e ono mea Mauna i aliwa ususu ilunga Faali alima le pea Se e mai ma e ata sa uni Ole a faila usima Talofa saboa Ole a awalo atofa Mole tata pangale na fia fa ilo mai po lale awale e te pia tu lole le lau mei. Ele fa so mele sunga ia Lori Barry Ariel ia e fa lole ulu i luma on pia i lea lau mei tu lo fa fo martatu. Tu fa tai Lori ia po le sunga Barry Ariel ia fa so mai talia tu facili na fa tai. Fio mai e moli maui lo tau langa o pia Se va ainga winga e se e mao fa yo e mata utia Se ia si mai e te tali tonu ai Awale no fo ai Mai oe tu ai No Samoa uala Boto fu telefoni uma otangata E telento i tawa kerisi ano fo i aina Maaine i mau sautala i le motu o savai Le sili matau sana ua kumu i kama i a whakasi Wha solo ane i manono maa polima Ole limu male sea oka wafa ateteleina Se ia si vai E te tali tonu ai Awale no fo ai Mai oe itu ai
O le pispisanga na fau le tamaitai ia silia utai ia ete le o tia ia a. Ia ese vo ia mana e whātunga tu fine ia por tamaitai ia a silia utai. Ia peye e sa o le te le o tia i whengo tala e o tale tangata. Ia peye o le una turana mo le o langa newa i tau. Ia e whaia e tangata ia uponga a. Ia pe o tūlanga na e whaifo e tangata utang. Ia ue te whaoi vai ai, se fuaka na tātou te iei, e ia lātou e mai tau, e iwi lātou e whanele, e iwi lātou, na ole tūlanga o whainga o tala, ia e on sa, ia i nei tau sanga, na matanga o nei tau sanga, pewa atu, sui numera sui tau sanga, ia e pēre sui e tūlanga o winga, ma tūlanga pēna, ia e tu ia hui a tātou, le whaia fua tala o isi tangata, ma ne rau tuanga nei te mora tai au, ia au wha forma le tātou tunu, e le tātou polo kalame le uta pēna mai muli tula sumaratasi, ia le lam fa yona e te whaafonga i polo kalamelea. O le fesili na tu inatu i stasio whaasoa i le tae au, o le polo kalamel ato le tae au, o ani mea sa wha mua i latina ina mai o ahinga i Samoa. Ia le na to tele to o ia mana i o tātu ahinga na vili mai, whaasoa mai, ia le na mai fo ia lanto whaasoa. Ia e o te mai tau fo i se tasio whaasoa i lea fo i polo kalame. O le ato le ta mala e tū ma le oso. Oso, ia alai tū i le pō masina, ia lai mo mai le whanau i le whaleo, pei o le se tasina o whaasoa, i le atina ina mai o se tasi fui o ainga i Samoa, le lam whaiona e whaalongolongo ai tue whaafonga i se polo kalame na maa whaasoa tumara tuwhinia, ana whisilingi e fwile antunu, le na tala anturu tātu le na telefonia, le lam whaiona e tue whaafonga i le itulai sumara tasi, ia inai minuto mua, i polo kalame na tali itulai sumara lua, tātu se e antu tātu telefoma tātu tala mai Samoa, i lona whaapoponga lona tolu, ia polo whaapoponga muli muli nea stofi, ia tātou whaawaulotu musika whiwhiloi, ia mo whaawhiwhiango lea wuli, tāna i tunai tasi, tautua marisunga ia tasi Salem Sam, ia i Samoa mo le tātou tunu. Solo poco ma waluma, koe o vai fo i male suka. E jam chonga, senga ele o au se polonga.
solo boko mawaluma koe o vai fo I male shu Vai ke alofa I lau fa ngau e ke le fai mai e ke ngau Awa o le alofa mongi ngalo ai tinga e le umale fia fai ava Wa e lau le puka le o ise o mukuka o enga mafu ai O lo ufia le lenga e fai mai e fai karia o e ma fai mea ai Lau lau mea ai wa e le ngofo mai a e oso e fia subai Ma le lilo I mga kua e ma onga e ki kuka lava ma e soa ai Ai o le ala le nga e ke whaasa ai Ma kou mai I le o mukuka Ma kou ke ai muli muli Pe a ma onga o la ususunga Au be Oi se malapanga e a Le kamalo le a ua I ka fio foi I kua E kau konga E a e kau I le opi O a lama kinga e ke kausi ma le wha maongi Ua e voi mai la wasunga mai ma o fōlinga wha apea mai Ua e ai u wha apea lava o ele I kuuinga sau mea ai Ai ngā mua mua lava ku e se o ka lolu au ma le pari pufi E whai ai lau kausinga au funge e ai ma le pusi Ua owi loa inga lava olo ule anga I le ai o se maumanga Ga ole usu I uka po I mai ua lama se avenga oka oka Oi kalo pae po ai le maumanga lenga e mimika mai ai Ole ala lenga olo mai fula fula kango vale ke le koe soa ai Au be Oi se malapanga e a Le kamalo le a ua I ka fio foi I kua E kau konga E a e kau I le oki O a lama kinga e ke kausi ma le wha maongi Ngai o kuangange ele o kakaa ia pia I le kaulanga Ele whaakuli fike le kupe I le kanga E whainga luenga umakama O le fō mai ma le whaia onga E kolua e ingi singia Whapele kamalai kiki I le ofisa o le palemia Nani e a foi mai umaloa lo wika Wamisia o ele koe a inga Malanga upu mai a e koe foi mai O le a whai o lo umakai Ui aku langa ula le suafa pe pe O le a e ngopo ai Kausi loka ko a inga Ele o oe se ai suabai Nani sau Tau masia mea Na o au kala lava ele umolo umalea E sili oe Ia ilo manganga E sili sili lau whai a vai Le kele o kama Ia ole la ma la ia pis bisa karena fe talia ile sunga ya pailate itiru ia pi tali mai ya le tamai ta ya la mata me alofa ia ile la fa tu karena tu patasia ia pe talia I pesena ia pi sili alofa ya va ile telo tama te ora minuto te ora tale li tula supertasi au ina tur por kalamen na te fa fonga ila tunu ia ile fa sorna o a mena fa mua I le hatina e mai o ainga si o tātou tunu I Samoa o tau ia nei o tātou mātua ia na sifua I Samoa I mātou ia na whanau nei New Zealand ia fa alongolongo I fu I tūlanga o mea na sifua nei o tātou ainga ia mo tātou mātua I Samoa ia a o mea fu I na wha mua ia ila ngona ia le whaftai le tua nei o tātou mātua ia na saidi mālo finau ai fu ia I nawa I tau tau sifua I Samoa ai mana ia le latu na tu pespesenga nei mai le sunga ia le sali o tuanai ia o le olanga matala ia pe ne ia tātou I lam tango nitu sanga o fe awa ia tau longo ia I tātou le matala ia e whaetete ia I le tātou savalingo nitu sanga o ani fautuanga o ani tualalo tātou talia ia fautuanga lei ma tualalo lei ia ita ia lei nei pe tātou I le tātou fulonga ma le tātou savalingo e le whaingofi
ia ua whanu atu fo i lua whelua suri tolu rātou ia le ua tātou i lua whelua whā ia i la amatanga o le tātou sa valinga i la sorona whalne o Januari. Pesipisenga nei mai i le sa leo tuanai ia o le olanga mātala le ua tāpena mai Polo Kalame ia o le nei fo ia sifumaratasi Polo Kalame ia o le wha soa o ame ana wha mua i la tina i mai o tātou ainga i Samoa. Fasili le vaenga le I mo le aki Samoa anga. Mai ka ko ai. O le te le I o sosia mer ka ma ai nga pa o ngi fa so mai le ku mu.
i le mele o le wa o yo tau kala o ya i le kaiming o fai se o ainga o ma fau ngi o le mele o ka o le faku ainga kausi mali o ka kau ka se o sui se fuala o yai Moni. o mele la ngona ho le fa kamaka alo ho le sa ngale ka fau ale wa sui le oranga ngai wa mafau o le asisi a ko la ko lu manga ila ngale wa fai lo ka ainga o le me mu ala ya ka ika o le vai po le ane me e mo wele lu manga i o le ainga e me se ala le fa nga ni wo le wo i fa nga Moni le. o e ta kaula o nga la alo la po la asisi la sanga ko la ku lo la me si ka ku lo wa le fa nga mi se ka ko kala ia wa kaunga ku me nga la nga le wo o fe ngai man me le fa kwa nga kausi ele o le fa kwa nga kausi la ele fe ngo vi e ma kwa e va ai mama po le me mangu ia le fa nga e mo se ku lo wa nga pa fa la so i fu wa e ke kilo ku po la me la kausi la ia nga ya a pa pe la o la e ke le ka ma ai nga ko ai nga po la ke le nyu fa ngoi se ko ai nga pa wanga le ke mu va ye o le nga sa fai ke anu le fa ko a fa mu kom ia ma kausi lo le ai vai la ke mau ma le file mu me uma al sosia ma ta ma ai nga ke mau e fai ele ai nga e kausi me ma ku ia kausi le ngu kausi le ka le sia ele se me ke maki vai e ale le tio a fai mai ali le yang faku le so e manguia ka ya mali ale wanga e ka wa ke ale le ya la le pokala menga ko ngo ka inga la ka pokala me le wa pa e fa tenga ko nga manguia le ainga manguia so se me le ka le sia ya e me se fo mu ko lo ka ku ai ia sa fa so ku nga ni ka ya o la mai sa mo ia o le me sa fa yo ma sua o le fa to anga ia e avea ma ko ma ile mo moe yu ka fa ko anga ai se vai lo chama le po ma sina e ku amale oso le po a ko le fa ko anga le fa ko ai no fa ko anga ia ma sai lo se ka ma fa de ai ko de sua vai e ko lo ko fa lo mai o fai le umo ma ala ma ko mo moe ka ngamu na me yu ka de wana ngamu ia o sai lo ka ma sangu ma ko na solo ma ke ai kai ala ma ke la ai ko ma ko wo ai sai o ngole ile wiki e le so nai o na ole loku le sa e pa mua la le loku ia pa mua le tua ia wa ma ko wo la mai ia va ai ku langa sa fa ye ma tua mali no ese ai ole me ko le la le ngol me fa pa la nya ka o ko ole put step up ia e muli ai kulanga au o me nga fa ye ma ku e le ma fa nga e se ai le ko la wa ka fa tai i ma tu ole o ku o ka kia mai ku nga ma i pa wa o nga sa ku mai le la vai o ya e ma amo fa amo le tu pe a fai e fai ni me ole ai nga a fa pela fai me al ma ku ai nga sa mo e mua le sua vai le fai a mali e sua vai le fai e no fo e avea fo i se aso tulo i se ato ma kwa la langa le ako fo le la uni fo o lona winga fai lo mai ai o la e ma nga lo kama e kau kua le fai au ono suva ai le tua mali e lava mai ai fa mania nga e la wo o mai nei le mal suru ko ko sang o le nei au ke fa tai le ko le umero ola mai le kau singa fa singa e ma tua mali e kama e mali o se lau male ongon ko sang ta lo fai a o lo ni kina sa fai te au pa poni ki ya so ye e se lau ni makasi o ko sang e mali le lo mo wa mau le la usolo o ke pese le lo kamai soli ta lo fai ia ole se sa ia ku nga ko i ni ai na pa tai la tina mo duet le yaso lo fa ta lo fa foi ta lo tina ia ole au te fa lo ole va o fa lo ni ko fa so ai fa mai ya so ala ole o langa ka ko ia a se fa so kula
Inava kai mi mako fo I olanga nga ia I mako a inga mamenga wakinga ai mai e fo I mako ka mawhainga kai. Ia. Te ia mātou ia o le popo a mari koko. Oh, mari koko. Tava pēnga mako se ola I mawhai e ngai pisingis. Mālei. O ngana kai mi. Wa mako e whangua e kekele a iuka. Ia neno konga e konga ngiwe e meo koko. Ia nga o mako ranga ngofo iuka ma o makua. Ia o mako mielanga whai. Ta whai de skamai pisingisi e si uso si uka mai kai. Ia ai ngofo mako iuka. E kusai o akukanga kai e waku popo ia mako. Kusira ia mako ura whai o popo kanga kale alu akumaronga ingo saingi ai mako. O ngā mai rei o lako kai e au mai. Sa whai a ili meo le whalipankeke. Whalipankeke. Kusai o mai lako kai e awe leo whai o lako pankeke. Ai la o aku popo le ai kai a mako. Makakango shunga le whai mea whunga se ki. Kusai o ngā le whai. A o lolanga kele lo le popo. O ngā wifolola ia e whao ngā ma awe lo e kao e whai sa whai kanga popo e awe e pia. Ngai ua inga paire meo le mea ngā ka mako whale popo lai kiki. Kusa wala ua ku popo makao ai. Whai loda i o kang huskolu ai awe e pia whakau. Ia e whate ngā fwoi lai le koko. A kele fwoi koko wa waku whapala ma vai furu se kulo. Ia ngā vai lola i ngai ua wifo wale whala. Vai lo wakao fwoi. Ia ngā whai lola ia. E awe ngai e pia whakau ai mei o kanga popo ma kanga koko. O le mea ngā sa whai e mako. Usa ngā whaola ola ma iska mai pisingisi. A ngai ua ngā alua ake le a pisingisi ua ola. Ia. A o le si mea ngai ai. Sa whai mako ua ki ngai. Whai mako a ki ngai. O le ki ngai la ngā. Mau ke ngongofo ia I uka. Kua mako ua mai ai kai pēa o le weekend sa ungi loko. A ua foi le loku la sa. Ia ngā koe a mo foi le i o mako i a uka koe o ngofo a iuka. Kai mi, ia ma mako o mai ai kai lea onga. E wai le mama o kele uka i mako whangua makai mai le ai. Ia o le mea ngā le ngā whai e mako kusa o meni o le malwhako anga. Wa uka le si whangua ngofo i mako mo makua. E ia i mako whako anga i kua oi ma le muenga. Whako anga i meo kalo ma a. E whai fo la meo kanga kalu ma mai nga I ma keki. O mea ngā lenga mako whai e mako ngā kai me. E kau ma whai mai aki ngā e mai ngai mako a inga. Ia ngā whai e are whape ngā. Ia ia la aso e whai longa. E whai mai e mako ka mā. O mako e o moro ui kai e whai mai na mako o mako ke momo e luka. Ke le kia mo e luka. E wa maka ku fai mea ngā kai ngamu ke wharu koe ai o ngamu ia o kai ngamu foi la kasi wangi foi se pūr kai ngamu a e vai la meo la uru foi ngei ia ngā la rea fongo ai mea ngai pūpū o kai ngamu a ia e vai uka fongo ai o lo ui kai e pēsa mai mo uka ia e o lo la stala mako ngoi foi kai la sko ngai o fia le fola mako o le loku ke lo kai mi o ke fai o ke le alu uka pēa uma le loku ai fai mai an maka mai de ai uma mako e fo uma yuka a inga fafe ngā ia le ngā fai o isi kai ni kele ko ngā fala I ngai mako whangua ngai ai a kuria ukai kia ki whakau fala ke lo ngalo ole kau ia o kangoro ku kongo ako fala o re fi whakau fala a ola o mea ngā fai o ke alu e whakau fala e kuria o ke alu whakau o isi kai meo melengi ar ke le wai e mea ngā kau melengi afa ia ngā kurira I o kusala a walu whakau o ke lo ngalo ole kau ria o kuai o kang kwa fa ko ngore ako sa fa le sima ko ai ngo kuai sa lo fa ko le ni melengi o la o sa ku le si ai nga ia ai ma o mala wa o ku ai nga ko va ku melengi u ka lo ka ma o la le ka o ria melengi ia so kalu o la me nga fai ia ma si tai mi o me nga ma ko volai o me popo ma koko na la wa ku ma fai fa pe nga ola la I pisingisi si ma ko ai nga ai para la ve foi o le kele yo ngai ka ko mga ai ka la fu ele manga o ko ingale ia o fai fa ali I lo uso se o kama fa mai o la nga ia fai ai se o kama lo fa pe ka
kele la ka mi ka ngo kusi popo e ka ngaka a o lo fa ka ngaka o ka ngo kusi fa kele ang popo e ngi ang pankeke kele ya ya pa yang pankeke ya kele o le me la nga le nga ma ko la mai ai o ka mi popo o le koko ma me nge yo fa ko anga le kinga e sa fa i ma ko fangua le si fangua ia man ma ko manga o le mea ngā le ngā whai. A wo mala malama le mea ka le, o makiwa ma le mea o le mau. O wa ai le mea lea ka le, e ringa o le mea o le ufi, fo ngā le ka o le ufi wau. Ia, ngā umako o ai malo ka maa. Ua eli mai le ufi wau ngā. Ia, ngā o loa i ngā, pa mai rosi o ka maa. Ua ke le lava le makiwa le mea wai ai ale ko anga ko ko mea i lalu. Ma whai le popo, ma whai le koko. Ele ma fai foi nga mau se mea o le mea la nga ngo loa ya uia nga mako o la mai ai Samoa o le koko o le popo ia marko anga ko ko fai ma ko me yo kalo e ko ko ma ko e mai singa o ya tina mana ia te la fa so et ele pu o fa kula ke o fa me lo kama la ya lo fa ku kele a fa me a kai nga o fi sa o le la va fai me nga awa isi kai a kuria o kalu kai e kalu fa ka o mai se suka ia ngo wala ia o ke pala ai lo kalu ko mama o ko ka ho ku ku me la fi au la ma fo ngali o pa wai lo la ia o ke sa o ke po la ku o walu luma o la o ke pala ai o ke sa va no o ke ia lo wai mai o ka ku se a fi au la ma o se o ka mala la ku fa se ka ia wa ma no mai uka ia ngala o ke ma so fa o sa wai lo ngi si lo o mai se o ka ma o saulo o mafau e Samoa i lo ka ma lo kinga mga i o ke lo o alofa i ai mela i ai o ke ia ai ka mi o sau kilo me ai ni sila a pau o whainga luenga e alu la foro kupu o sau a whailo amale ka ngo ko kasi a ka mo whaile whale e ngofo e ngai o makua i Samoa a ka ngo bai a maua i ale whale ngai o makua ia o mai ane ngai kaimi ua lo fale kua ua pule lo fa ua manguia ua fa ka unga mea mga oise o kama ia maua se fale ngofo ai mga i o kuanga ia laua iai fale tau kukungo sau ko ka mafai a kulava i nga kaimi o ka ua inga oa o le so ang o sau o ka mafai lola ia mai lo kama ia o mai vai me ka ungi sila le au mai ia ia le ka walo kama ngai o mai ni kilo ia me lo que ngofo ai au mai malo kinga la ai me o sa nga ia ia o la mo di mau ku nga i o la nga ia la so au kilo ngai kai mi makuala kila va ngai tan ngai kupulanga wa ia lo asola o le o la nga sa ia e mo ia o le alfenka ai le ai ni mai le ai ni me sa ia a ngai va kai mi o kele a me ku ia mangai akele lu por kalame pa se kai lava wa kala ko fo i me nga ia le langa ila so ma o ai ma ngalue mai ai mama kua misi ma kua kai mi so wa o kilo le me ngengi sila ele mfainga o moelo o lo fai o ma kua nga kai ni o ka u mai ai o fai lo ai le ke ai lo loko e o fa ku o ma ku o fa ngo o fa ku le fa pe a fai lo wa inga wa nga lo fa ya o ko o ke lo fa ku la ya o ko moni le tina tasiale upole fia fa manino ona e fo i le ma fa alongo ma mari le upole na ta o le feti iti o yo le upu nga kusa o me o le amo me le la au mi lo mai fa ku fo nga le pala paku e nga ila le pu pala ele maulo ia nga vakula ia ku kanga kama me popo ia vaku ia nga vakulo la ia nga mako I folola ia ku ia le la au nga fa alu nga ilunga la ku kanga kama ia ka u popo le so e ko pe fa ia mako ai ku wa ilunga fa ia ka wa ilunga se ki o popo ia mea la nga akele lo feki uma ku akele a popo ia ma vai lo la ia ave lo foi e ave fai ma ave e kao
Mana ia malo faafetai lava tina mo lau faasoa matagofie le sosia foi ua e sa mai le tatou por kalame nei taeao ai manu ia tele lava fofoaga totoe nei aso Ia, manguia foi o kou ngā leo lofa le tua. Faafetai lava tina ma lua nei aso soifoia. Malo soifua. Nana ia para mo atu por kalame. Ai. Na tengia ili tele o papita o bisape ngai foi. A bisa matu nei. Mali. Matua a. Mali. E sele soifua i tua. Tatu i tua. Ia. Mai le o ora ai tono pia o ora tono pia. Pero o tua i tatu ai ngai tua tele lau pa nua tele ia a. Mali. O ia e pirato. Ia le pa bo mo le lupanai. O le sa ili o le ngā ruenga. Mole. Na. Ia wa i lande. Okay. Jato melen tau mau lena tau mau mai foi lua ele o pu foi o banga nga pia lo botu lo foi ia ai bai le se tegata ko le o la tono o pia ia na sky ni me pena o le fia ia ai kamo la tu el kingo le me kupe ia o me ai e fia ia ele le pe o puna lo lo Mali. O me lai ma o so ta mala to le e su ta po le ni la mo mua ya so na ya ta tu cha bo e so sai me ka po le ta na le na ka pa ile pichini tento ida now o Williams no ya pipi yo so tina ya ole transfusu no tele ni so la to lo ya pa wana o mato lumana ya pa se la ma tom pa ya ya almena ta peda sa no fo isi na ma tu va fine pede e te vai le lumana e le mo po la se me ta te pina pa bolai ya tele la o me mo e sa o ma ya ina anga fo ne ma me yo o le me tiva este nanga o ina la no o mai le o me tiva to no matu ai nga me to no le no matu no ia Mali mane fo mo le lo polonga tele o nga e o mai no sa du si lam pa lo ai de o la fe au na le ame la fa na Mali o le uma no mo mai do na winga i te tono le me no la ai tono lo ai o le tiva polonga da pena Mali o le na le tele o nga o sa ni fa lo ai ni chile o tele la o nga na mo mai benda o le te pe ma ne ia o tala anga o iti na ia pe na paso lo mai ia sa ni ia wa e fai ma to se va ila inga ma tu tina ia ne na te va ia ma te de vola o no tu e tu lo wale va punga va e tu fo no te tu fo no e va pia ia a mi sa la me le no papie ni la pena ya ma te tu no pia Mali la aolo na tape le vai bon vai tiga e pe ma to manuena wa bo le tape me mai le la o le ma cho wa mai ko vai ni mai me va pena e amo vai na e ta mai pia e no fola no ma po ni o la ngi to fu e to le tilu ta vale da le o yu ka ta u a naso o ko se ta le to ya de na le sa ta ya i matua tio te maha no lona pengalo ngai masele ni laso Lima sele ni laso ia a o me la sa na paia ele la le tomalo le ngal pikis o ne iki va pule ngada ele si sola pa da ya po le nga ngwa ele pisinisi le
o le mela na ye o tele fana o tei na le sa pu le poi le signale o ti sa boma o la Williams ia enda ba ele me mo mo di ina wa ta wa na o le te malo le o Captain Williams le ho nga e la ngo bau i tai i kai le a o tato a wa Captain ia o mela na a te human relationship ma wa tun fa na o te malo fa mai su a ele William la te ma o wa pole lo matamale mo wole so na mo mai na pa mai nai no le ono sai you know tamatu ono ilo wa la galatu o se la matipa polonga wole le ta pe polonga pa polonga disi mali esa te ai ile le mo wishtenga ile mo we mato ia ta mo fai o la me ta mo fai te na pinga o le mai ile tele o ma ko nga mala tina ai no wai ia le o mo ia ile lo fo de tu ma ne tele po klade te do a wo yo te ta tu manda ile no tu kuma ne ta tu wala tis ia o na mai te boy ma di na mai te wo vo tigana e tele na tu ia e tele fo ba itu ila tu o mato na tu o mana yo uso o mato o lungo foi e suile ile foi le canale se foi le io e o mena na sta o mato e vai logo pela ia la vo mai le suici nga gen ko ba so ke na ke ko la lunga le mai mato o to no fumo to ba da tui I lo langa nei batu ne dei e mati tiva ai tele de na o inai o le vai tani I tu langa nei so se de na o isia saule ale na vai tani o zato tele de na o ya ile ai ya se le power no lo sa I to malos ya le taua o lo ko tsuido e be di o ni o tapia o le lima sele ni lena e ta wata ma o le lima tala o le fia le sele ni lima sele ni o se pe tala o se lo pe ma ile na vai tem talo ia sele ia o le anga ia ali tele yo o pe paul me na mana yo na me tele ya wa voyo awana le o se ila na ia po pa bandia yana na mo wala u malanga malenga di mai Amerika na aku la yo la ngala la yo na ma tu ia la yana na vole su se la sai da mai ini so le ma so bai fit ye ta se foi na ba inga ta u po na ma ku mai ya o na o nga de nga ya se foi le mutai che le foi le le na que no foi matemago le tatu so wanga yasola te le a familiana mali le onga a tatu to mana tue tatu motiva men tatu ma pa pena ma wa mam te le mele pena na mo mai le mele no so sa te foi la le si tinale no pa mai sa me pe atu pa le lai pena foi lá e ele matou aí ele ma o tu kwa ngo nan ta ko la ti ne tu no la tu ai ngai o man ye ko klan de ta te le a tu na tu mai tai tama oile swafa mon mole tama oile swafa mon mole le swafa o tu pai talo fai tai lava tu pai ia o la te le bena pero le wingana la sala este tuanga ya está tu itua le la bua tele tu ya ya ole le paye ara tanga te le sana bata a todo o le cham ele ya ale sa ngado
ia wo ia ko se tatou me Moni lei. te tabe ba lo ia nei vai te nu ta la tu nei ia le u te ai mai ka ba nei ia na me ia sola ia chabania ma no ngalue ia lawa le pa le pole le nga ia lawa o te badi ala me te wai ia ele te pasi I ma ngola ma mo tama le pole le public se mo dia ba tu isi tai ya le an wai nga tenga le nga ya and then la pe ta kia le cha lu me o lo fia Mali o le fie agonu più la me più voglio wo le mo le lo a tanga tala tu maudelo por la tinga por la pencha ya a fia Moni lei. le mai ma le do te la me ta te mo to la me mia Tai tu pai mo leva no le tai au. lo to ta ta pe si sta la le te balo Le ai ba le. me ya le tu pai malo si fua. Malo. Malo la mo so fua, malo fo te tu ta tu no. Tai to te ma mo lo over no. Ya, o te sine tu fa tu fo i le o langa sa. So fua mo la mai ai ta tu no. Vai te mi mai atu. Mali. Ya, o te no la va o ma tu hoi o langa onai. Ma tu ola mai sa matu ola mai lo matu ai ngai pia matu o mai ele ya o inai tau le infonua nga lue ni si Mali o mai ele lo matu nu ma pa ele matu fa to anga ai a matu ole mena o ia ina maliulo matu china ye o io matu uso matua ai tolu matua lai til femina lo uso to atasilo tau sanga ai malilo matu tina ya se to fine fata tolu tau sanga a wa limo to sanga ya na matu mai le failo matu fato anga ya sa manuia o lo wingo manuia yo mawainai seleni mo ya le telen tupe ya ana fu va teni ya o te tonu ile mana me tilun tupe ya sa fai matu pusafai pusafai salo ai wo so sa fa so atu nisi ta mountainai me pusafai sa fai me ta o fai to mo pusafai la sa o le tau pusafai le taimina le o te mantua lima seleni lima seleni. Ia ai ia o matu pusafai sa ai o tal mo lava ia sa o le lua se lau pusafai ave vole sa lau ina ele malo sa lau fa tau mai o mai nei msarbo ni sile sa o mai pusafai na va tem. Sure. Ia tau na pusafai le o te mantua ia we lima seleni. Ya, sa mawala foi na meu fatau e tele mato nai kokoma. No popo sa fa nga na vai tem sa mawai nai tupe. E u ia na le tilin tupe. Ya ele sa tonga ta foi, sa tonga fe foi so fo na vai tem. Ya. Sa lo suka sa se le ni suka ya pe lua toluti foi ai ma. Mo me uma fa pena Mali ya eu fui lá e a onga sa ali tong ta tele a onga ya oli tuvlanga fo le so fuang sa le ai le me tu bota fa longo tu nei ai me tu pulanga tu lo la vole lo la tu fo yo ya nga luenga le wo fa longo tu ai ma lo la tu au ia foi o mea tangata ta fawat ia sale o te teltono lava o sale se me tu pulna vai tem eu ia ina le tilin tu pe sale ho ni tu pulanga fa pena to mlava sa e ho ni se ai le
ona sa malosi me o tula fono fo ia anu me o sa a Mali. e o fa te inga ele sa ele fiasi fo ile pe talole o leono ia fa salona e to sa lua e tono nu se uma fa ngalot Mali. a fai la te sa ulo ainga e mau o ele ai wala mai tu ainga fai si e vai ele sa mai tonga vao ia na ai sa ula ina i tono le ai taro fai ngalot ia e te asu foi se ainga você lá tu lotu e no foi ma e lotu vai ia wai ia la tu te leo ia matai ma leo foi le fasando se algo nis I. Sa malu foi pule ngali foi pule sa le me peono pe ani tala fa longo tu ia foi le pe foi atu ia bolio tu ni ai longo tu ni te le lopo ni no foi ni la tu sa ai ta sin la me sa malu tele ia o me sa no ultime foi ngalo oi se foi no sa el mele e fasan ta vale to fasi il termina e ta felicito nu le ta vale san il termina foi ngalot ai nu sa fa pena e sa usta ia na tu la fono ho ile ono le malosio tu la fono ho ile o fa samo la nganu fa samo Mali. ya nei vai te mo fa no tie ya ile fai ti fo yo na wo ya le fo le wo sa wa ilumale so fuanga ia mo fa so me fo ina tele ne fo wo tupu ya wa tele fo so tu la fono ya e o fo la le teme wa onga wa le o te man tu ya o te mina wa on ya sa te mina sa wa onga ile il colisse samo fata amateur colisse samo vai termina o lima eto sanga taluna amateur colisse ya o te talala fase se mato se malanga i ho e salima sa suspeni le fase se o tomatia onga Mali. beni ya e masani ona mato atu lo ina mota el mato te atu i anu ama ia e fatel tali me foi sita mo tia onga e a foi le sa lima se leni salima sa speni il tawol falawa ia mal fatta si speni e ma fai ol mato me vola sa fai te al watu po ai se sau se tama po steni hol mai ia mai oska paka e aka oska falawa e sa va venala vola na fai na foi vai te nua onga pero no fa sa te un fiele so fuanga ia ma sa fia fo na vai te me en le telen tu fe ai sa ola fia la vai do la unha fia ia a foi o isi aso gole si tu ia pe que lo ama o sa o fasi ta mo fas talo vo swati tono la wata onga Talo fai. Fa taita ma. El dato tema tan fo isi tema to la utan no atu na ne tema manuia tele la volte por calame ne aso famni at fo le tua ya te lo fa ngai mata to por calame fa tele lava Fa taita ma mo fa so ma to fi man wen le Ia le na ua whaafonga le tātou tunu ui le tātou por kalamere na utua winatu o whaingoina ia o le toi tepa i sa mo iaso la ia e peo na ia ile mata o pule na whaasoa tuai ia ma le tua whine ia ana whaasolo ia i se teimi fu ua sola. O le por kalamere na ile tau mawai atu nei sa toi tepa tuai tua ia i mea na tutupu i se o tātou tunu i sa moa o mea na wha mua i le atina ina mai o nei o tātu ainga i Samoa. Ia langona i alwhaftai le tua tue whaalongolongo tu foi i le polo kalame mātongo whira nawa i tau whaasoa mai foi o le tātu tunu. O le tasi o tala leo te mana tua ore ti nā le na whaasoa mai i le tamale na lona tamana tu ma le oso i le pō māsina a lai whaatoa le whanua a e lai mo moe mai le whaleo i au tafa. Ia
mafau fu ile nata pe mafau fu ile tama lai tumal oso ile po ala mo mai lan fanau ia la mafu ona tu oso il po mfa tol fonua ia na live va ai le lumanai ia latina ino la ainga ma ni na tele ngalo ia tau na fo itala fa tai fo ia ina yo tatu ma tuan fa so mai le tina le na fa so mai fo ina sa idi ma lo New Zealand ai le mfaina moi le lofa yo na ma tu i Samoa fa ia lon ainga ile mfaina tu ole le lofa na yo ma no ma tu sa ni New Zealand nga lue fa le fali fa uma mena mana oilon tama ia malanga me volon tu ai nei New Zealand ia ole tala mana ia na ile te fa longo i mena stupu i so fo mai na yo tatu ma tu e le i fa ngofi e na fa fo il tamana tongi lima seleni la na tongi na mo mai ia ina ia pia ia al fa ngofa le i a la Williams pe na ile fa so ni si fo yo la tonu fa so men nas ia na wo ma wala tanto por kala men na lungo la to YouTube channel pe fia mai mo ma te fa fongai ili polo kalamen na o le te paisa mo yasola ya meson mata upu na fa ta waine laso ia o le mena fa mo mo ne tatu ainga ila tina ina mai ia o le ainga i Samoa tauru atu tatu polo kalamen na le pesenga nei ia fe tau ile le man fe au nei asosiona pau tauru atu fo na polo kalame ia ana le ai ne tatu matua ia me se fo lanto tautinga ia le manuia alom fa na o tatu tru tatu pespisaka na ni te mo tau fa o tu musika ni a va ngo tau si fonga lo mo Wellington Elena,
Si fonga mātungo fie ia o le Oski Band ma lato pespesenga na whaingoina Siona pao pao le pesinana tusia ia e puni puhao ia mana iele whātunga nei teimi o le tai au i wafo whafo mo le tātu tunu fe tau i le mana fe au ia lena muli muli atu ia i le soifua atia e fo neo tātu mātua ia o soifua e Samoa ia o le sailinga manuia maia ia upo le pesena a le Oski Band o au tau langa ia uola ia nganga o au tau langa ia uola ia nganga mo le whaftai ma le whamalo le nei teimo le tai au neo tātu mātua ia ana le ai utou ia ai fo ilo tau ti nga ia mese fo i latina ina mai o ainga i Samoa ia ele manu ia mātou whanau ele manu ia fo ia ainga o whanau ia e tu sei te mawhau le mena o seifua e o tātu mātua i Samoa mativa ma le tangorima ia ai na avea na me u mama me u manu ia yalom whanau ia angalo fo ila le tangata le no whaasino manga ma le mena soifua e ai ia e o fo ina manu ia e ngalo fo ia ai mana tua ma e aruma e mana tua le mena soifua ai ne o tātu ainga ma le tamu whainga mai o ainga le atina i mai Samoa e se alo langona ma lo loto whaafitai ia ona o me umai sa ili malo ma le atina i mai o tātu ainga nei fesili whanau pe ai siau mafuai ia manuia fo ile manuia i lanto le ina mafua na manuia whanau ia ona nei o tātu mātua ma lanto fo isa ili malo lea e moli atu ila ngang whaafitai le Paul Klame nei o tātu mātua e oi mātua uma whaafitai ia molo u tau whatu ainga tausi a mese fo ia le ala lofa i whanau a mese la ainga ia ina ia manuia la ainga te le ana mawhau whanau te lo teimi e pe whaingo fie me umana rawhai atu ana mea lea mai ia ala sa ilinga o tupe ia mawawa pena e le whaingo fie ia ai elise matu e mana o e ola whalo lol whanau ia mea lea mole e tuale ngā whaftaru tātu Paul Klame nei tai au ia le utaru atu fo le nei tau sanga whanau ia whai olo e mafuta ma le nei teimi o le Paul Klame ia o le wanga i mai fo i le teimi e toi a onga ia te whai iungo nei masina ia e toi a mata fo ia ngā ruenga nei o tau mātua whaatau ngau tau o fura onga ia o tau lango tau mea onga stationary o le api o le peni o mea umane ia e tā pena umana i o tau mātua ia ualani manatu ma o tau ia i le tauti ngao nei o tātu mātua ngā lulu e le pō i le au ia wase manuia mo o tau. Tātou sina musika nei te tai au pespesenga nei mai a le sāle o tūnai ia le uatoe la pipese mai mana sunga ia le sā ia lani alo ia Samoa matalasi tātou te mawhau ai ia i Samoa i leo langa mana soifua ngana soifua ai nei o tātou mātua i Samoa. Mai mo mai foi le size 2 na o foi mai le ia i Samoa nei teimi o le tai au o tātou Paul Klame se 5 minute i le tu lais fulua. Susulu mai ma o mana tuai la u Samoa le nuu o te nofo ai pe wha pe fea na ngalo atu o i lewa ai Samoa o le penina o te fia i ai o solela susulu mai ma o mana tuai la u Samoa le nuu o te nofo ai pe wha pe fea na ngalo atu o i lewa ai Samoa o le penina o te fia i ai hangi mai se matangi e momoli atu ai o ua lo fai la u Samoa matalasi hangi mai se matangi e momoli atu ai o ua lo fai la u Samoa matalasi o aolelea fa'asolosolo la foia o na paolo lona sami i la pe asulungia e le masina pe fa'apefea
Pacifica. Tangi mai se matangi, se mamori atu ai. Oh, alo fai na Samoa, matalasi. Tangi mai se matangi, e mamori atu ai. Oh, alo fai na Samoa, matalasi. Matamofie, le afi afi, pe asa vali vali. Luna la lele, ma falling ai filanua i. Pe fa pe fea, na ngalo atu alo ingoa. Samoa, ole penina oe ole vasa loloa. Tangi mai se matangi, e momoli atu ai. Oh, alo fai la Samoa, matalasi. Tangi mai se matangi, e momoli atu ai. Oh, alo fai la Samoa, matalasi. Tangi mai se matangi, e momoli atu ai. Oh, alo fai la Samoa, matalasi. Tangi mai se matangi, e momoli atu ai. Oh, alo fai la Samoa, matalasi. Oh, alo fai la Samoa, matalasi. Oh, alo fai la Samoa, matalasi. Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah. Donna, Jody and Rebecca. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah. Donna, Jody and Rebecca. Woman, get busy. If I don't take pity.
si ufonga matango fie o lo fai peso al puni ala va nei te mo le tae au ina utoero minuto tone on tale uli tula e se furma lua le uta pena mai ia le fa poponga o tanto telefo le woli ile tanto uli tula se furma lua fata la fatu il fatu ia se eu te porali ma le ma futa mai mo no fatu sang fo ia te fatu alo fatu le songa ia taniru lima ia inai Kilburnie manuia le nei yansu fa tele ma futa mai fa no fo le tua manuia le tau sanga fo Ioi Larry ia manele size 2 ioi manele offer pua e ile mai mo tanto tunu ia me se foi la to le fa longo mai lungo tanto le tio tasi ono tesi matasi famo ia o lungo tanto wala ato Facebook ma le YouTube ia o lo ia ile atale na o lo fayon fa solo ato tapesi ia ole mu pua ala fai mai sa mo le na fai mai nai i YouTube va vai fa le ali ia o vai le ia le mana ia mai fo o size tu la to ia mai fo mai lumu o ofulu au fo ile no va ia to fo ile o au tunu ia mana ia fo va nga na va ia to fo o lo i fo mai ata o le le manga le ana ma tal no to fo to finia ane town lila ia mai fo mai mo mai lungo tanto up fo linga ia fa nau mana ti fo TV ia lungo Facebook po YouTube na le casta lungo TV ia mai mo mai no tanto ma tu la fia mai mo mai ia mata mai le tūlanga o le pua alena ma fa so ana ia ile teimi o sola malatu le latu natu pespisenga muli nei ona tatu le tatu telefo ia ile ni vaenga o le taiao ia esa o le pe o tangata e watu i nei porua lai fai mele suava ia esa o le o e maima o tangata porua le na watu fai ia o le tofenia anal na ia mana iona au ainga ia le ana ta pena mai le tulang rumuna ia no vai tu lafo mai na yata na se fa mata tanto tunu ia i tulanga fo il fenga mu nai va vai fale halidi ma na ia o vai le fengo le au tunu ia me se foi ia le size tu na le sa fa mai lumu ia la tatu musika nei to tali mai fa fonga le tatu telefo ta pena ina Sabrina Casiano pa tatu tala mai Samoa ia ta pena ina ta si Salam Sam officer farmai la tatu tu hatunga na nei temi fa fianga sui filoi ia o le taiao ia e fa tu atu so monatu Bye.
Toi whaatalo whaatol whaapoponga o telefone me le si ufonga le lau mua mole ne iau auli. O loo whaamana tupea le pulenga o le lala mo whaalawala whaafo sei po le nima I tangata New Zealand e nofo tāpena pia moni whaalawala vi whaale nā tura. E tutupu whaafo sei a o iei teimi o whainga malolonga I Lungon TV tasina sauno I le whaaton Silly John Price o taimi umalawa e te tauna mana tunatu e tangata umai whaalawala e tutupu whaafo sei ma o le taimi fo I o le tau mawhanawhana o se avanoa le leitele whaatelinge sela I ti teimi o lo PCI ai o se taimi tāla whianga I fo I mō tangata uma e whaiei le whaatatau pe whaapewhiona tau sia le saunga le mua a inga pe atutupu ni whaalawelawe whaafo sei o le tau sangata luaina whianga e au kilani malolonga ma sa fia fo I le motu I mātu I le whao ka pelielu ma sa titele fo I mō ngā la o le tau mawhanawhana le nei o lo wa aiele ma mawhau ti munga o savili malolosi o wila mawhai titili nisi o vaenga o le atunu ai o lo ono whianga I fo I ma le tau vivela ma le mātutu ona o le la nina e te tauna mana tunatu I vaenga I mo mia vavi pe a whai o lo o iei nisi no whanga I whai malolonga iai ma o le whautuanga le whaatono sili te ule leini ato o iei uma vaenga pito mo o mia ma tu I tutono ta avale I te I uapoloka I awala ma tangatanga I fo I le upenga ta whailangi o le Get Ready e siaki po ono nofo pe ta whawhao I sone I e whaamautu iei pe a iei ni tsunami. I se sa ili ilinga le nima mai ai o lailo a whelua tolu na whaali ai e 25% o tangata New Zealand e lei loa e te tauanaanga I ni vaenga maulunga pe alulu se mafu e malosi ma is 12% na si iti ai le numera o tangata New Zealand lei loa le ngā yoi ngai whai I le lua a whelua lua o lo whautua ina le official pule ngā Wellington e mo whaalawla whaafosei le tatau o na ienu sua vai whaasao mo le tangata I to atasi pe to sama le lua se fululita I le aso po le se lau wha se fululita I le vai aso. E la tai le luas fulfai tu lana whaatawtawhea I le sami se whaiwhaiva na toso I se a te le mailo na waa whangota I le aso lua. Na whaonga le whaiwhaiva lana wati tau lima te tai atua I le vaenga la meai. O le aso lua na alua I le tau le ana o I e whangota ma le whaamoe moe toi fo I ane le aso lulu peitai. Na whiangai mani whaafita au le I mawhau wina au iei le tala whātai whangamata ma na whaalia leo leo o se wā venga lava le toi maua pea o le tau le lea a o lo soifua pea. Na aila na mātau ma o na manatu o se I a te le. Ai na toso mapa ua toa I le sami, pe to sama le 5 kilomita mai le pa o mātu, e lata I le Alderman Islands, na tau mawhai a awanga I le motu peitai, na tāwhi e sele ngalo, na tā ua le tau le lea, na malu lule po I le sami, vai ma le mawhai na toe a au, na o atu fo I se malie e na laki na le ia whai na ai. Na whaongai le tau le lea lana wati tau lima, e whaasenga I ai I le la nisi o whai vai tolu, e lata I le Meia Island, ma mawai lo le tau le lea ma whaasau I nailo na soifua ma awea le whale mai, ma o le taimi nei ua toi tea I tua. Wa matani so e ngā leo sa mta upuna maliu I se tau le lea e tolu walu tau sang le matua I Aranui Kalai Estete, I le te au le lua le wawea ona le la, sapolo kai se vaenga o le pitonu au whanga solo so e ngā leo, wa tāpafo I leo ni so sila fia ni wha amatalanga e winga I lea mata upo, po ni sifo I yeini alato wato le CCTV ina IF sota iato, e fisoso ni ai I alato so enga. Wali potia le post le tai au nei e le talitonunga o le asos fulmal tolu Januari le afa taunu uina I le whaipoiponga le savia mapale mio New Zealand Dame Jacinda Ardern malana ba angau Clark Kayford I Hawke's Bay. Wala taina ato le tau sanga talo na whaasirsile Ardern lana whaamawaenga mai upu whai o le malo na whetau I Ardern McCayford I se tufanga whailonga sa whai le luafis fululua na whaila la whaamau le e seta o le luafis flui vai mahia I le West Coast sa le fofuanga whaaipoipoai I Gisborne I le masino Januari luafe lua peitai na toi tolu poi na uanga I le atunu I moli lanu mumu I tuunga le COVID se fuluiva wata wele post ele o manino pe isa o toi sife Hawke's Bay le asotele wali patia foi o se whaipoiponga la ititi mai tele la vai ainga maua mamae manisio I la tau I upu whai o le malo.
O le tangata mulimuli lava na umalo na ola i te tono le piliota o asomalolo wha mamaluina o le kewisi masima le tausanga fau o se pepe wha to a ono masina le matua e to a whae le pepe tangata na i te tono sa Taavale na Taavale Vale le awala Waima Valley Road i Hokianga i Saute. Pe tu sa o le luas fulumino te e leono i le afiafia le asolua na ta ua Jeff Cramp o le vaenga su e wha lavelave onga. Pe tu sa male 5 se lau mita le mamao o le vaenga na tupo le wha lavelave ma le fale o e na la vivea mana le mawhai le ave Taavale na whaafoi le Taavale i lea taimi ma Taavale vale ai na manu no amatua le pepe ma se ise tangata e to tasi peitai na mawhai o na o i whafo ma le Taavale ma sawa valianga i se fale pito la tane ma le pepe lea na manu ati ngā ina ma awina atua i le fale ma i rawene. Sa ma o se no fua Taavale o le pepe i tawhatawhane o le Taavale peitai ele i loa pina whaongaina i le taimina tupua i le whaalave na to olima i le pepe tangata maliliu i Northland i le piliota o Somalolo ai o le tangata mumua na maliu i Northland i le lua whelua wha o i se to olua i na maliliu i Northland i le piliota o Somalolo o ni tausonga se to olua o tamaiti e wha ma leono tausanga le mātutua mai Perth ma au Kilani. E to osfluiva tangata na maliliu i te tono le piliota o Somalolo wha mamaluina i lea tunuu. E to oiva sfulu tangata na maliliu ina ua malilemo i ni whaalavelave sa le te tau na tutupu i le lua whelua tolu. Ma ufa ingo ina le whaalaputuputunga ni usila mo le saunga le mo i le vai. O se ngase po o se whaama i ni usila. Ma i lea fo inumera e tu sa malevalu tolu pasene o le itu pawa lii ma le 5 pasene o ila ato ilunga tolu ta ifali ma tausanga. E tu sa ima whaamaumaunga ma i le sefululua masina o tua nai. O pa ule fo inumero mai le tausanga sai ai i le lua whelua le na mali le moile to iwa sfulfa. Peo na whailo le Water Safety New Zealand. O whailo fo inumero le si iti o le numero to mai ti ilalo o le 5 tausanga i mali lemo. I leo whainga e to valo. E to o lua sfuluiva na mali lemo ina ua si se e pepa a e to o sfuluiva na mali lemo a o ta alo peta e ele ile vai. I le vao le aso lua sfululua te se malua whelua tolu ma le aso ananafi. E to ofitu na malelemo, ini tūlanga sale te tāuna te tupu, ma le i tūpā umawa lii. O se tūlanga i whaapapole inai i la tūpia na tā ua le whaala potuputunga, mo le saunga le mua tangata i le vai i te tono New Zealand. I le si itia maulunga le numero tangata i malelemo i au kilani, e au fiele to luas fuluonu le tau sanga taluai, ma ini whaalavelave sale te tāuna te tupu. O whaasolo mani e lava ona mauni meno no fom whaamautu i ei tangata mai whafo, ia sa fola ia ni fau tu ai whaia pepa malanga, ni ngā luenga i tutono New Zealand peita i taunu umai, ele o le tūlanga lea na fola atu. Ma whaalua i le tele o la atu tupe, ina ia mawhai o nao o mai ma ngā lulu i New Zealand. E to o se lau se fulu lema tangata whai ngā luenga, na whaanonofo i ni whale se ono i au kilani, ina i māsina ua tuana i atu, ma sa whaia i eiso su e ngā lo fiso whemalanga i ngā New Zealand, o le māsina o ki topa le ulua i taimi, na amatalo kaini tangata mai lea mata upu, na mōli ai se fau mo pepa malanga, ilo na tu ina atoni wha amatalanga se. Sa to i ilo i le polokalame, o visa whai ngā luenga, ia e iai tu unga wha apitoa. O le masino se te mana wha ilo ai le malo se fufuanga wha asau ina ai. Tangata whai ngā luenga ua wha asise ina ma ole ngia ina ia awane i toi a tilio o ia wha awhita auli. Ma ofo atu ia ini whale no no fwai mo se taimi le tō mau, ma ni tupe fsosoni ai i le tau le soifuanga. O nisi o ila atou, o wha anu no fwai le motu i saute au nisi neipia, ma olo li potia le fia ino fuanga o sifi i ai. Sa ilo pe tatau ona whaataatia ese le isi wha mamalunga e tasi o le Anzac Day, le whaia le Pukeahu National War Memorial Park i Wellington e beita ina whaaleanga ina le whainga malo fau, lea fuafuanga. Na fola sia le matanga luenga le puipuinga wha militeli lea fuafuanga e toi wha atolanga ai, wha mamalunga le Anzac Day i Wellington e, po le aso fita na mali leo i taua, toi wha lautele le sauninga le whaia i le ono le tae au, ai ave ese le sauninga i le sifultasi le tae au, e to sai mani wha amamonga fau, na wha ilo atu i le Post, e lua sauninga e whaia le Anzac i le paka po le maa wha amanatu, o tangata na mali leo i taua, i le Pukeahu i Wellington e, i tau sangata i tasi talo mai le lua a fese fulu 5.
E mo miele au nanga le New Zealand Blood le whaatu moa Vanua. E tolu se fululua afe o i lātou e ofo atu e tui pe foa i o lātou toto i le taimi le tau mawhanawhana. Mai le o se tūlanga whai ngōwhie o na uātangia mai le pa ua le numera o tangata e ofo i na fuale tui ngō lātou toto peitai e iei lava a walai foa i ei toto a o iei asa malo lo. Na ta ue a Zuckerberg o le au nanga lo lātou anganga whaaftai tangata na tui ma foa i o lātou toto la masina o te sema. Safi soso ni tele na alua i lunga le whai numera o toto na whaale o i le pili o tole ke pisimasi, peitai e le inisi o whaatulanga ina le masina o Januari. E tu samali luas fuluafi a Vanoa i e mo umio na whaatumu i le masina lava i o Januari. Se fuluafi o tangata maasani o lo ofua i o lātou toto, ma le se fuluafi o plasma, tu salava pethi asia i solo tangata i tutono New Zealand i le nei vai tau, ai o lo i eino fuanga i tu i ei toto i le atunu, ma i ei fo i ta avale o lo mawhai na whewa e whaatino le avaenga, e filifili le tangata po le toto, po le plasma o foa ita nei e mawhaiana tu ese vaenga i tolu mai mawhaiana whaasau ina iso i fue o atu i le tolu. Petu sama le tolu li maaso e au ngā i le toto o le ala le mo mia i peona whaawau le vala au mo toto e foae ina ia mauti noa e mawhaiana maua pea toto mo ngā sengase e mo mia ina i o la tonga fitinga. Ita alonga Wo fiatul tama ita Amerika o Emma Navarro i le isi vaenga o le taamisanga tenis el ASB Classic i au kilani. Whaapea i ma Marie Puskova o le Czech Republic na maanu maalo Wang Shiwo saina i le isi fo ita ma ita i saina o le soi wha mai e ita alonga o le taamisanga luna lua. I le vaenga ta ita o tasia tama ita e ma o le ata a alo le tama ita e lo numero momo le taamisanga o Coco Koff ma Brenda Fruvertova o le Czech Republic ma le talonga mata ina le vao Elina Svitolina ma le Sampini o le lua felua tasia taamisanga tenisi Amerika o Emma Raducanu mai pere tania. Tala fawia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le awa uli. O te whātaro whātu le tātou tunu nei as a tofi e se whao poponga o tātou talafo mai Samoa o sipai el whaafonga. O le soifua malolo ina ma li tūtau ia o onga. O le tūlanga la walunga le whinangalo le whionga le te tai o le tunu o malewhinga malo. E te tau ona awi e le whaamomua e le whaatatianga o porkala me umalo tātou o tunu. E titi si o tātou tunu e pēne sau nol te tai o le tunu o fia mea Naomi ma tā awha. Mai so se tātou tau mawhainga e siti aile ati na o le tamau ainga male soifua lau le lei o le tunu. E wha moe moe le soifua malo loina, ma le ao o ina o tātou tangata. Mai wha pēnā foi o na tā o le siti o isi o unanga uma le tātou o tunu. Mai te tau wai le tunu. O le wha moe le mao popo le au whinga ruenga le malo. E ngā lulu e so tau awai i le vaenga tū maote, ma tātou paanga ai meise nuu maafio anga. E le saunanga wha manuia le whionga fia mea Naomi me tā awha e le wha whaelua ina lo le tausanga whaurua whilu se fulbal wha. Na ia whaele tūlanga le wha moe lea o loo la lango ma ta ia la ai le tātou polkala me moa ti na e i tū malo. E a wana le polo kete o le tase le biliona tā la. Ai whaalango ilo tātou nuti mea whaatase. E una ia e wana tāra whengai uma. Ma si ti aile ati na e tu malo. A whio anga mala la whanga. Ma o nei whaatino uma na sau nol te ita o le atunu. O lo tātou sao whai whaatase le mole ati na e o sa moan tuto tase. O lo tālia ni tanga luenga leo se polo a inga pe iai mai le whaamasinoga o mariu lilo. E ono whaia i se tautonga o se tasi o li whangota mai New Zealand wa tele tausanga o au maulea tuno. Ao tālia mea whapapa i le polo vai anuanga o le tausanga fau. Ai taunu wane le wafoi a ia pia se whangota na reportia ne le matanga luenga o leo. O lo iai se li whangota wa maliu. E to lua i la ue pe o na mōri mawina e le matanga luenga leo, pa baoni e pali i Mona Lisa tia e kete. Na mōri maule na lato o lua,
o le mai na oso siana wo mamaliwa i lava. Peitai wa mai o na tu inantu reporti i le whaamsinonga ma liulilo. O lo tādi e pe iai se poloa inga e ono whaatino ai se tautonga e sa idi ai le whaamaoni o le maliu o le talavau. E se mai le mata opule nei o se li e lus fuluono tu sanga le matua le soifua mai sala le longa wa whaamali e ina so e su enga le tanga luengo leo leo. O ni manu a lava na maliwai na wha o lava e ia te ia ma e leo maa ue le tanga luengo leo leo le mafua anga tonu na fuai o na whaatino e lea li i ia ngā i inga. Wa whaamaunia mai e sui komisina le whionga papa li i Mona Lisa tia keti telefonu. E nā o le lua mata au putau maliu na ripotiane i aso malo lo o le kirisimase ma le tausanga fau. Wa nā o le tasi le ngā yuinga e mawhai o na whai e Samoa. O le lamta ia leo tātou tangata e whaatino tui pui pui man tui wha o popo le COVID-19 furuiva. E tāo fio fia ai le tūlanga o le a fia le sao sao leo o wa aia nei le temile nei le soi fua malo loina. Wa toi ofi ma iei le wha ama ilo tātou o tunu. Wa iei sa moi se tūlanga ma ale ale o na olo wa mata i tuwina ia tunu i whafo. Le iei ma toi alia e le pepesi le wha ama i le COVID-19. Ai o le teimi nei, wa maawalunga fo i le a whae o tangata e malanga ma ilo tātou o tunu. Ma ele o se tūlanga e mawhai o na pui pui e pe tāo fio fia. E mo sa mo lava la tau ia pe o na mōri mawina le sui Officer City o na tanga luenga sui fua malo noina. Tanga loa Robert Thompson. Wa o whaatasi le COVID-19 fruiva i tangata i o wha mau nia wā a fia. Ma le fulu le ua pesi le tātou a tino. E wha mau maunga la ta mai le te binei le sui fua malo noina. Wa silia nei ma le ono se fulu leo whae o tangata wā a fia. Mai o lo tali tonu tanga loa e siri atu le foi numera. O nai tō tele wā fia ai le o mawhai o na ripotiane le amtanga luenga. Paule ngā i o inga mawhautuanga lo una ina le soifua maloro ina. I e tausi sia ta ia lau pui puinga. Ma ia nga i mai e whaatino tui pui pui. Mo i lantou wānga waa, ai mai se i lantou mo tui whao popo. Ai i le teimi lava nei, e le i toi wha mawina se tasi wa maliu, e iei ni sotanga ma sia mo le COVID-19 furuiva. O sa moli sia tunu le wa ato i le lima o tunu mai le Pasifika, wa whaita wina nei au e ta a alo e le ipo le tamilisanga le Pasifika e le kirikiti whaavau malo. O le tamilisanga whaavau malo le kirikiti le Pasifika, o le a whaatino rei au kilani i New Zealand e le masina le nei o Januari. O atunu o le a Hawaii e au fiai Fiti, Papua New Guinea, le Atukuki, o Vanuatu, ma le au e tasi mai New Zealand, a whaatasi ma Samoa. O le aso se funmalifitu i Januari whaatautai e le tamilisanga. O le nganga ma le autu o le nei tamilisanga le Pasifika, e whaato sinai mauna ia le taalonga kirititi mō tātou tangata, e na ia si itia e le tau mawhainga atunu o le Pasifika, e mawhai ona o atu i le isi la asanga mawalunga, e peo na iai au te tele ale lalangi. O tātou tala fōia mai sa mōmō le ne yaso, manuia lo tātou atunu, whasoi fōia. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Te whamalotu le tātou tunu le nei teimi o le awuli le ua se fulmaliva minute o le wetene li tu la se fulmalua i le tautua mo e le si ufonga o le laumui Wellington le Samoa Capital Radio le nei fo i aso tofi aso whao Januari i le nei tau sanga fau luafe lua se fulu ma le whana ufa pa watu foi whao poponga na muli muli o tātou tala mai Samoa ta penene ta Sisalem Sam ma tātou talafou i Aotearoa New Zealand nei, tāpena ina e Savelina Kasiano. Te maua se isfa poponga i laso a tae na te masani li tu lai valu i le tae au, laso farili le laso a tae au. Ia e malo, le mafuta mai le tātou tunu, le mafuta mai le palitua ia maima penina, le mafuta mai i seki ale lu au mamoe yami. Ufia aia toi fo i pā anga umalau mule i lata ia e sa o lei ia peye ma nei e fo iale a watu voi o ata ia paurona i ole tūlanga nei fia ai fua tua i tātou i nei
ia ala e mane mai whainga size 2 ma le umu i Samoa. A whataile mafuta mai lo tātou tunu, ia i nei teimi o le aso, ia le awoli la tolo whengai mga aluenga. Mai tau atu le to tele nei o tātou paanga ie mafuta mai tono whanawhai ngā aluenga, ma loro on sai, le uto ea e fwoi to tele o ngā aluenga, ia ma lo lava e sui ala no mera ma sui tau sanga fo ia ele tu wenga luenga ma fe au masani ia ele soi fuanga lanto ia o nga luenga me uma ia mo mier sele ni wan fo tau singo ainga me fa le lotu ia nga tu le tai o tatu ainga lai fa muli mai Samoa ia o lo fa i fo nga luenga ia o feso swani ai fo i nei o tatu ainga i Samoa manatu le la tatu i musika o le ia wuli ia fie mo mo to pesen nei o lo fa tu ai fo ia i shumatu tina matua ia to lima lilo le mafuta mai au kilani ia ni vaenga o le a wuli fa tala fo so ankole a tiu maia so ta mam so ne ma tu lo mafuta mai au kilani so antile karnina ata fo ia ankolo le lo mafuta mai nai mangele ma so antia ta mai le fa lo mai fo ni temi o le a wuli e o lo fa tuta to proclamia to pesen nei le na mo mana mai hallelujah worship oli le li totally mai fa wole o tanto proclame o fa fianga ia o sui fai filo i le awoli tau tomo o si fongo la mua. Ia le wei teinu lava i teimi o ngā sisengo le awoli, ia manuia ta mawhitanga malolonga, ia le watatu ia i le teimi o le awoli whaftai.
luas ful fa minuti le weten eli tula es ful malua le la tatu nga yatu ia i tatu fa fianga musika so fe filoi yo nei te mo tatu por kalame pes senga nei mai le sunga ya peni huro ia mal pes senga le se i to e sautasia ia fa tunga na nei te mi o le tatu por kalame ia wanga ia foi nei o tatu matu nga senga o la wuli fa tai la usifikuka fa tai la sa kuka mana ia na uta pena fa tai ia lofa tu foi mo uto nei te mo uto manuia na nga senga me to mafi mafa wana yo tatu matua ia manuia le rancho nei a wuli mai se foi la tolo malo lo mai pese nei mo uto Si upo matu ko fia sunga ya pen huro le mawai ya ma le sunga ya Dr. Rom i le vanga o le tatu por kalame ia wewa vai o matu pese ia o tafe sa o le tala mai ma peni na le vanga le uli ia o tafe atu rom fa ua ia vane fo ia fa fo mo le tatu tunu ia u sa ia le umu pu ale fai mai ma le umu le fai mai ia ia isa mo la to ia le fu ele umu va ia to le temi ia na fu mai le umu yo vai le ye yo lu au le fa to a fu en le temi ia mo mai moanga mai o tanto tu le mai mo mai ia vai le pu ale le fa matala tu ia me ia te vai tu ai ia fa tea tu fo tu finia ana ia masiola tu fo ainga i va fa le alili ia mo le ata fo tu ina mai tu sa na mata ta to ia
ia na tau mafa mai Samoa le pua le wale size 2 ma nei o le vela le o le pua ia il fa forma le tatu tunu ia pe o le tartar no atu ia le sata lunch fo ile le ia ia la to le fa ia la to lunch ia malolonga ma tamo ftanga la uli ia et tau o le me tau no fai nei o tatu ma tua ia o le fai o foi o tau le tau a se sengo le uli ia malol on sai fa ftaile le mafuta mai le tatu por kalami ia le lava tu le lava tu le atalia mo le fa fo mo tatu tunu ia o le mangal na to fini ana e o eva ile ia isi na ma o eva ai mo mangal na ese fo ia le mana io o sa mo le te mo la wuli ia va tu fo te mi tonu al le ia eva ile le puana na mata tu amasi o ai fo ile te maftanga ia ono le afali tu la sfulma lua le lava tu sina fa fianga ni ia le pesene o lo fa tu tanto proclame mo la tu u mai ma futa mai nei temi ia le pesene mo to o lo fa tu tanto proclame fa tail ma futa mai ia le to ma le tanto ma futanga tali tu la tasi tu lungo le tu tu si fongo lo mo mai Wellington por rua tatu se ila lo vai Samoa ia ware tatu proclame ia mo le nei fo ia o le tu la tasi ma futa mai su ia tasi salem sem a wana i misia ptatu proclame yo nei yaso pe senga nei ma na o fa lupe ia mai le punia lava DJ Stars Tatu asiasi atu manono le ata nao manono
Whawhiwhianga o nei vahanga o lea wuli, ma le puni ala waa, mana na o whaalupe, ma le DJ Stars, il nei teimu tātou polo klama sunga nai lali a o ia tu fwe, na na tau mai lan pepe, ia bisu fwe mai lan whai, ia ile le i teimu o lea wuli, ia a o le malanga na le sunga lea o le tau sanga vai, ia na e mai mo mai le tātou tunu le sunga ia whamatua inu, ia mala uiso, ia nta pena fwe lātou a swa vai, ia ile tau sanga vai tai whai na ma o e vai. Ma nei e fu i malanga le sunga i le o ia tu fu tu saka mo vai ia le mai mo mai tatu tunu i atana i lunga o tatu apio fo linga mal tatu ala to YouTube channel ni te ai fa tai il fa tua ia portina ia fenga we sila fa tai ma futa mai ia fa tai mo fa munianga via lava o fa munianga le tatu por klami le aso ia fa tatu fo ia ila tu malama sa le Larry ia sekia sa mo a ia se mana ia foi mai oi sa vai vale manono mana ia manono sa vai vale mana ia le la tatu se atu inisio o fa fiang ele o to mamao ia ona taurunga foi le tatu por klami tao ena tatu to filoai i tu le tu lai fitu tatu to filoai ia ile tu lai fitu por klami masam ni si fongo lo mua o pes pesenga nei mai DJ Dave ia he mai remix le fai fa le na mea ia pesen na le sunga ia longo longo i pule tai te wanai longo i pule tai ia le lai fa fonga nei te mortante por klame mal sunga ia DJ Dave fai fa le na mea nei te mortante por klame pese la nei wolo fa la to le fenga i manga luenga i tono fa fenga luenga pese nei fa no file moi foi ia tau ngā luenga lo fenga nei te malo ngā lue
Maloto le tātou tunu nei teimi o la uli sulu minuta tonu tāluri tulai tasi, tāli tulai tasi, tātou lulu lima, ia ma tātou whātou whāmul nei a uli. O tuana le Friendship Park I Samoa pe ona mai mo sira mai le tātou tunu, tuane o le whalo le malo I na ia imtangi ala lua. Māneia, aia tu ai fo le māneia fo I o nāna fuanga, ia ona fuanga na e māneia te anga iai, ia I Samoa pe ai malanga atu I Samoa, ia oe vai. Mana ia siasi il Friendship Park le na I tua ia o le whalo le malo ia ese fu il mane o sinana fuanga le mana ia o le malu ia o le angi mai o le savili ia I lalo I fola au na ia o e vai mana ia te mene o le awuli o te mea sa wali vali umma lota maftanga o le awuli ia mana ia le faisfa malo stino fu le faisina sa wali vali ia o e vai I luga tali ngalu ngale anga ia tu mulinu o e vai mana ia o le awuli mai o fuanga au ia ai mese ai le samina we la to le mai mo mai lungo de tanto wala to le YouTube and Facebook ia o to ia mfaina mai mo atu ia tana we vai ma nei o atana ta pu mai to sanga na vai to nei malanga le sunga le ia tu fue ia o le to mfai tu sala o te miale nei o la ia vai nga nei ia wa fu la to le malanga tu Samoa ala to mfai fu le tanto o una mai ni siata ia o tai nei mu lu we vai tu le nga to the camera Māneia. Tātou sina musika, ia le pesene o whai ngoina o Yesu e alofa I tangata uma. E alofa Yesu I tangata uma, pesela ni, ia mo o tau uma lava le mafuta mai wompa anga tātou le tio, ia pese o rofa atule ni proclame, ia ile nei vai ngole au le whaftaile mafuta mai le tātou tunu, ia e alofa Yesu ia te oe, e alofa Yesu ia te pesene mo o tau. Musika le vai ko le afiafi por le awuli ia ila ua toe se fulu ma le whaminute ia toe leo le tāleo le tu la e tasi tātou whaabawai fo leo le tātou poro kalabe e alofa Yesu ia te oe maa ia e alofa uma ia mo I tātou uma lama mai ma penina ia ma Larry le mafuta me nei teimi o le awuli whaafitai le mafuta mai tātou poro kalame ia le manatu tātou tu ina tu nisi mpesipenga nei ia e bo ia alofa Yesu ia I tātou ai sili ale alofa o ia na le
I he la po. Talofa ta sisa, talofa te luiso. Ia ua i ngalo po kalame luisi a ta sisa. Ia ili tu lai tasi. Tau tua mai Samoa. Ia i le au uri nei. Pe a tali tu lai tasi. Ma futa mai fo luiso. Ia e se fo i ale ma nei fo ma futanga mai Samoa. Ia e tau lava ia i stemo le au uri nei. Ia ua ni misir po kalame na masani. Tau tua mai Samoa. Ma le sunga a ta sisa lam Sam. I le mai ai ora tātou po kalame. Ia mai au te Roa New Zealand nei. Ia tu datus pese a le mure nei. Ia a ia se si te fia fa mangalo ai. Ia pe te fia fa tu ese ai foi. Ia pese nei a wolofa tu ai. Ia ngar pese nei o teimur fa mangalo. Mo le teimur fa tu ese. Ia ni mea ni se man fa le ton. Teimil nei. Tau nei fa tu ese ai. Le ua matar tau sanga. Ia awane i tātou toi o ma tātou ni mea na. Na tu ua mai la tau sanga. Fa mangalo fa te ana me uma. Ai mai por pese le o te fa mangalo ma fa ngalo mai Avia Brothers. Ia pese na te min nei fa no file mui la uli. Ia o te min fa tu ese lo. Mola mai moanga mai for tanto tino nai piula. Lo fa ngai piula nai mai waina yata na va tai. Mangalo malo ulo to fa angalo o ama mama panu fa atasina ya u anu salende ya lo fa so far ai lo te iro ai nei be a fai wa ele langona va sale masaninga il miliona oh my love I ofu ita ile tashoina le anga mama seinga ai wali wa le biosina tama ita ilo ainga ai etuli ya ita a osa ilo lu mana iyo ulima utifa mangalo malo ulo to fa angalo o ama mama panu fa atasina ya u salende ya lo fa so far ai lo uola o te iro ai le nei pe a fai wa ele langona naisa afinga isia u fanau ia puna pea le oli oli e o le fa ababau tu salamba po ame uma ua pe afa fa you salauta usala tuai matai ai tonu mea uma ile sila fanga le matai o te fa manalo malo ulo to fa angalo o ama mama panu
fa'atasina ya'u anu salende alofa sa fano ai lo uolai o te ino ai lenei pe afai hiwa ele langona Tasina anu salende alofa sa farai lo uola o te ino ai lenei pe afai wa e le langona o te ino ai lenei pe afai wa ele langona. Si o wha mātua o fie o la Avia Brothers, ma le pespisega na nai lei temi o le auli, o te wha mangalo, ma wha ngalo. Ia le, e wa pia bela turu peise mea o sisire ai. Ia whea o atu o le awa nore nei, e te whātu e sea ia o ia, o aani mea o nani wha le tonu ia. Le wa mata tau sanga, wha ngalo, wha mangalo me umana, whātu ese, ta mai li tina li ta maa, wha nau i mātua i whanau, ia fa pe na so i fuanga o tātu. O wane o tātu o netu sanga, pe no vai atu le ua whāso o tātu whalaunga o netu sanga. Ia tātu o, ia marithia, malodoli, happy tātu o tau sanga nei, ia o wane i tātu tu tepa i tua ma mea na whofano lua whilo su tolu ia, mani ona leanga, mani ona se, mani ona whare tonu. Ia e tātu tau pilola i tātu sa walinga le u tātu o iai, na ile o le manatu, le u tau lunga le tau tua, ia lo whatau waa, ia e nei fo ia so tofi pe ona tatu ia fa fianga ia ma tatu mafutanga o nei awuli ia ma lo fa tai le tatu tinu fa tai lava ia mole mafutanga le ia so mai lava le tai ao ia si o mai fo nei temi mole la nganga mo fa tai ma fa malo ia ile tatu tinu e le fengo fie ia le tatu mafutanga mai lava le tai ao ia e fa tai i la utou mafuta mai foi ia wana le utou ia le sport kalami no benga tsarta no atua ia ia ai lo isi so fa lo mai ia fa tai atu nei o tatu ainga matua me so tatu tunu fa vitai ia ilo tu tapo inga lia so fa mangalo so tau tua wole wa si upu si talo si ngana wole tau tamali o pampa ila fa fonga mai fa mangalo atu ia fa mangalo mai foi ia fa le tonu la foi nu le aina wai poto lava tau tai ia se lava la natu yama manu ia tele le ia uli le sunga ia tasi salam sam la tu mafuteli tu le tasi i lungo YouTube ma Facebook ai tatu te whelo i tau li tu lai fitu au tau ona neo marima tu tu whenua walu wha so i fuia au wha so songa Samuel nea wuli tatu te whelo i arso a tau so i fua mai amanuia o lau wha ai unga e pule o e na wawhionga o lea te fia teu wilo tava lo uanganga fama walalo tu sabe o tele mangalo honi o uasa totoe ia faya
asa o te tali ai no uanganga e mai au mau au auna o se polonga mo laua fionga o te tali ma le fia fia au le tangata pisi pisia e o te ai i le fu e o te inu mai le sapelu e o te nofo i le asa o te talia i no uanganga e fai au mau au auna o se polonga mo laua fionga o te talia ma le fia fia au le tangata pisi pisia o laufa ai unga e pule o e laua fionga o lea le whaingata teu te fia teu teu i lo tava loanganga whamawalalo tu sape o tele mangalo hauni o uasa totoe ia whaia